te whatala whātu I le tunu uri rei tai au fōu wha mā lor wholau. Si whonga le mua o tātou lia le aso whareile. O le aso lua o le masina o te sema le tausanga e lua awhi lua sifurumare lua. Ano mai o le tātou sāringa lotu o le ate te ia le sunga le whawhingainga, Reverend Kuatemane Ulutui, mai le kālesia whapotiputonga ke usiano Samoa I ke te mane I polirua. Usi mai o le whawhonga. Pero ia tuma fatalo fat foi malor soi fu manuia ia malu wal foi mai li ta mata o pie ia tato mua foi mea ta sa ata tu ta po ile tua tu te leilo ia o le malu to o le tua o lo no fo foi le nganga o le tua I tonu ia te utou tatu talo le alia lo fai le atua le alofa ma le alofa muti vale umalava. Ua ala fai lo nui li nei tai a fau o no lautau singa mātango fie. O mātou wala au ma talo atu I alofa mafutaina I mātou e lo nganga pa ia. E ma fai ai ona mātou tāpua ai le moni ma le wha mauni au luma. Mai ai upea le di inga I lo suafa e le au noa. No Yesu lo mātu ori I whaola. Amene. A tātou pese le di inga o le tua. E alofa tele lo mātou leo leo I le leina pa'aina ua mātou walai nei ka pei oe ua oti tata atia umai le nei ua maloloti ua toe lono po mai ua whaapeta I lau ule lo leo leo mai le lei ua tuina tu I mātou umanei e whai mau au au na e tau tua tuai I lau lava fionga lo mātou leo leo I nā fio maia tātou whaatati ai I tua so uma ma o ele leo leo ia e fatino ina o mea matou te fai ai fai ma o uringa o au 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 na nei. O fio pa ia le tua ia o nei aso aso foi o le susfia foi te waso le kakata vai fera inga tuai vai fera inga tuai numera I lona mtau pue fa o le foi upo mua pangata mai le foi upo esfuru mo le lima o le au foi te wina na I foi upo whafonga maia ia fionga pa ia le atua. Ua whetalai mai foi e li a Mose ma Arona ua whapea mai. Ia urua whaitau a whaina le whanaunga a koatou. Mai le whanaunga a levi. I o lātou a inga, I a inga o lātou ta mā.
E afua mai e ua tolu sefulu o latou tausaga atoa mai ua matutua ai. E o ie ua 5 o latou tausaga. Atoa uma o e o atu e auauna e fai e galuega i le fale e tafai o le fa'apotopotoga. O le galuega lenei e le fanauga ko atou i le fale fetafai o le fa'apotopotoga i mea sili ona paia. Ua pe a alu le togalau api ona o ane ai leo arona ma ona atalii ma aveifo le ie puipui ma latou ufiufia'i le ato la'au o le tulafonu. A tau te ave ese fo i le fulefu mai le fata faitaulaga fofola i ona lunga le ie pauli. La tau te tuu i ona lunga na mea uma o la tau fai ai ona sauninga. Sa lefu matui masuo maipu o mea uma o le fata faitaulaga. La tau te fola sia fo i ona lunga le ufi pa utakesa. Masulu ai o na amo. Pea uma foi o na ufi tia e a rona ma o na atali, o le mea pa ia ma mea uma o le mea pa ia. Wa o le tongala wapi o le alu. Muli ane o na uru ane ai lea o le whanaunga ko ato e ave ai. Ai aua nei lātou papai atu i se mea pa ia, nei lātou woti. O a venga ia o le whanaunga ko ato i le whale pita whai o le whapotonga. A manuia mai le atua, ale tātou whaitau ma whārongolongo ia nā whionga. Umau pēia te ialo na viinga, nei maso umalawa e o le whāvau lau. Amen. O le manatu o tū o le nei aso, sai mo le usi whailotu o le whakasa, o le amoina o le whale whitawhai. Amoina o le whale whitawhai. O le whātāua o nei vai aso le tusi whailotu o le whakasa, o lo whamamafa ina ai, le tāua mo le mātanga o fie, o le ola whapaia ina i le whale whitawhai, o le malu. A o whai malanga le nuu o le atua i le vau, mai ai kupito le nuu fola ina i kanana. O le whale whitawhai a le atua, pausia e ala i polo a inga ma whātonunga le atua i a Mose ma Israel. A malanga le nuu i le vau e peo na tāua i le e soto e lua spuru ma le 5. E o le e soto e wha spuru. Ona whātonunga uma ma tai ala mo le whātino ina. O to tonu o le whale whitawhai po le whale ie, o le whisi tai ua iai le ato la au o le whiangainga e whātusa iai le whātasi mai o le atua i le nuu. O le whale whitawhai foi ua whai ma malu. O le awhio anga pa ia o le atua. Whātino ai tāpua inga i le atua e ala i te talo, o tauranga osi, ma whaafo i le vi inga i le atua. Ma e pa ia ma malu ma mātanga o fie. Wa lo a wai le atua i to tonu o lona malu. E wheo ai o na tangata ma tau ave, a o whai malanga i to awha. Pa o le atua fo i na whaari ia i lātou. Le ala e taita ina ma muri ai. O le amoina o le whale whitawhai, o le isi ngā ruenga tāua lea, ma sā tau ave whaapitoa lava i lātou, sa ngafa ma rea whaamoe. Peo na tāua e tustala o numera, ua iai lava i lātou sa whirifili ma whaatonuina, e amoina le whale whitawhai, pe ao ina si itia le nuu ila na whainga malanga. Paolo whaatonuina ai, whanaunga ko ato, o lātou, la lātou matawhai o i tausi lea, e ngafa mare amoina o le whale whitawhai. Ta whapitoa le whanaunga ko ato, o i lātou e amata mai le 3 sfutau sangal mātua, i le 5 sfutau sangal mātua, o le whanaunga ko ato. Lātou te tau ave, i tiu te ia, o le amoina o le whai whitawhai, a whai malanga le nuu i toa. O kwato le ngoa le atari lona rua o le whanau to tolu o levi. E whapea e tupunga mai ai Mose ma Arona ma Miriama. O le whanaunga e tupunga mai a levi, le whanaunga i a levi, ma o lātou foi o le whanaunga,
a levi e fiso tai lo latu ngafa i le ainga o le au osta ulanga o le fato nunga o le falifita fai a mai ona ta pena le au osta ulanga i pali ie mo le sauni e sitia ona fatoa fatanga leo o le whanaunga ko ato ya moina le falifita fai ona e sa ona pa iai pe lata lata a wae pa ia ne yoti se tasi o le amoina falifita fai o se ngaruenga whaingata fai mo le fai tete wa le malu pa ia o le atua ngaruenga foi e fai loa mai ai le maualunga mo le fai ea ma le tautua ina o le atua pa ia e ala i le malu mo le tapua inga lona winga e ao ai le nuo Israelu i lona e a fai ngā malanga e tau ave mo le fai tete i le ava mo le mingao pale fita fai le malu pui puia mo saunga le mu vaenga uma o le au nanga wa lo tau ave le pa ia mo le mamalu sili ese o le atua taru mai le fatonuina le atua o ta vita au se fale mo ia na fau ai e rona tari o Solomona le malu tu mau Yerusalema na wale to yai ni fale fita fai sa si tai au o ngā tonu le soi futa pa i o le nu le malu Yerusalema nei vai tau o le soi fuanga o leo to yai ni fale fita fai e si tai sa fai malu e si tai a o le fia mai o le atua e ala ia Yesu Keriso o ia lava na feta laina telepeti ma to e fausia le malu i aso e toru e ala i lona maliu mo lona to e soi fua malu mai le aso toru o le whaotanga o le lalolangi fai ma o ngā tonu o le soi fua tāpuai o le kerisiano la le apostolo to te leilo e o le malu o tau o le atua o tātou mutafa i oi tau ave lea e pei o le whanaunga ko ato o le amoina ma tau aveina o le atua soi fua i to tonu o tātou loto mana o mi ai le ava ma le mingao e te tau ai e tau sia ai le pa ia siri ese o le malu o le atua i ai tātou umau ia te ia le vi inga e whagavau a tātou tālo le atua mama nae le atua o a inga nuu atu nuu le atua o le lalolangi pāwhitai lau taitai ngā alofa ma lau pui ngā malu i le lalolangi o mātu au di ai i le manuia le toe māsina o le nei tausanga pāwhitai ua e whātau nuu whi au mga aruenga uma ai mai se foi lo mafuta pe i lau atu nuu au iei pe i whi au mga aruenga o le nei vāi asu pāwhitai tele le atua i ngā aruenga mana alua nganga pa ia o loo fai ma fisoaswani sidi o mātu wha moenga uma ai mai se lau tausinga ia i lātou uma o loo fia maua lau fisoaswani so se manaonga pāwhitai tele i au a fiang pa ia o le tapasale i o mātu wola o le whaolatanga wa e saunia o i mātou mo le raulangi ala ia Yesu Keriso lo mātou ri whaola launa maliu mo launa toe soi fua manu malo i lau fia pea le vi inga nei o i le whaavavau ia tua alo whae e o lo mātou mau ai le whaatonunga le lei ma whaasinonga tā ua o lo mātou wola o mātou whaamau lalo atu o wau e si da fia o i mātou tangata angsala o mātou le ava mātou tau i lau fio i o mātou manatu malangona whaasau sili ma whaamau lunga wa afia foi o mātou so a tangata no lo mātou le lava o no sai ma le ai o se whaaparepare o siri musa foi a mātou o na taitai me se ma le anu i o mātou whaale tonu te li alo whae alo whamaya ia i mātou o tangata angsala whaamanga lo mai lo mātou le anga alu e mai le mana o lo wanganga mātou te watu ai Salamo o le whaamau lalo i lau fio. Ta lia le whaamanga longa e ala i ai Yesu Keriso. I abatu ai mātou le mātanga ma lau fio. Ua tai ai o mātou o langa e ala i ai Yesu Keriso. E atua le tamā le alo le angang pa ia.
Wa e si da fia mana o ngalilo i loto o tangata la vaia. Wa e si da fia o mātua tua le laurolangi bebesi taua ma fe vai a inga. Ia pea lo file mu. Pa mai bebesi le laurolangi e fa pea una tinea i lo mana faula. E mama patia i a inga o fare mai e fa fo i le malusi de tino mo le nganga. E mafu kau. Sulu pea lo mana malama e meo iei le pōngi saa. O whangia fo i la tau to ese wha ngā inga pea i a whaasalanga. So e fuata i ai le so e fua mo le ola. A manuia ngā ruenga a missionary. A manuia lo watunu i nei aso i whianga iei whi au mo ngā ruenga. Pui ala o whi malanga inga. A manuia whanau i a o onga. Whamawhana fo i ai la tau o whanua noa. A manuia se mātua tunu o Samoa i on taitai mtangata anu uma. Pui la ua whio i tai ngā malanga la ua tunu ma nei, ma sina toi o nei tausanga. A manuia la whai ngā ruenga mle ua unanga le ofisa whasala lau. Maise o la tu tiuti mata whai oi. Ne mori ina o le tala lei. Ato pea mala ua whio i so se mea. Unga o le neiva i aso taita ina i le manuia mo le file mu. Ia whaia pea lau fina ngalo ai le o mātou lot. O lo swafa i esu. Umau mai o mātou runga o manei. Le manuia mo le file mu o oe le atua lo mātou tama. E lo fasiri ese o i esu ke riso lo mātou o ri i mo le whaola. Aftanga fai pea ma lau lava ngang whaia. Nei maso umalava e o le whaavavau lava. Amene. O le nā ua whaafonga le tātou tunu o le tātou saununga loto o le tāo nei. E le ngata i leo le nivai aso atoa. Tāpena ina le sunga le whawhengainga Reverend Guatemala Ulutui. Mai le kalesia whapotoputonga ke Wisiano Samoa ke semana i porirua. Ia, e le ngata fo i leo le whainga lotu o le nivai aso. Whapea fo i tātou saununga loto le nitau sanga atoa sa alo whaiva i le sunga le whawhengainga le ngata i leo le whalitua manofu alo. Tātou fo i pese. Ia le ngata i leo le tāpo inga le kalesia le mele mamole toile ngā whawhitaitele lava. Whaia o masuia le tātou au whawhonga. Mas for tātou ofisa nei, whawhitai atua i mo ngā luenga le leo le nitau sanga. Ma alo tā pena, tai mo le ufona le tua. Talo i whaamanu i atu foi le tua. Fo i pere mau tele. Ang le lei foi le tua mano fo alo, mas foi le kalesia. Ia maruia foi le anga i atu le wha ingo le vai aso. Ia ma le wha ingo le nitau sanga. Whawhitai tele lava. O le taibi le ualuas fulu minute o te ene le fitu. Afa le fitu o le tātou proklame le ata o le tai au. Ia ai o le vi ingo le tua mai le kalesia ke te semana i bolirua e usi mai al whaafonga.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ala mori atu o whaktai. Whaktai Samoa. Watapa mai nei ata. Watapa mai nei ata. Watapa mai nei ata. Manuia le
ole pesele na ale tu malo fa saleanga sa ve masui ole motu tele se la faisa auto fa fonga mai nei ai. Ta lofa Samoa o tau finga pule a ile tau tala e sero fi fier po kalame ale au boys a tau le tai au. A mata mele afa le fitu so faso i fua a tau le tai au. Ia tato por kalame le ata o le tae ao, ne fu tato tue whino i lunga peu, e wa lua son folau ngore masina o te sema. Mele o folofa fatalo fatua, in fa mano fo li tae fok, malole. I fu ria talofa, ai malole, malo si des fok. Ya, to fatalo fat tu fu il nitae, malole, tawa tai malo fo fatoto. Ya. E se foi le mana ia pe no farongolongo tu por pesen nanta tata. Wo so ele la. Ah. Modelo. Ya, o fa me tu lunga wo so mai le la. Yes. Fa pe na fo ringo le nitae fo tato ia fo. Dato fo longo le aso na luo no te se mal nito sa. O te lore ave ma fo fongo fa tu pese Samoa ia soi. O le ale le il mo le tata. E la ina no. Ya. Ti fa rongo tu au le ftau il mo. Ia ti te tau no fai pe ala. Ia. Ai fa pe mo le loia. Ia da le sa wo to ina bollo mo tu asu runga mo fa mo. La. Ole. Ta apero. Le fa fangula ngalo mo tu ai. Lu ava la au. Ele sole, no fo nunga olewa. E fa longo tu role o sa wala al saltuari ulo o sa. Ala fele mai ala ra i polo fa. Apa mal toi del pa o fore ole i fa mo le wala ina. Sa ulo mo solo dunga ia. Ia wai e pe o sa mo e o tato fale fo ia le o vai ani fo tai. E lo tu ala mo o le polo mo. Ya. Ele pe o tato fale nei vai ani fa fo le tu ele lo tu ala mo ela nei do mo la inga te mille. Ele to so i fa malama. Ya sa ole. A sa mo la. E te o tilo. Al fale mo foi na tato ia so. Ya. Tu sa e malama al tai. Wa fu le si ia fu le si. Al tratele da fu ia fu po. O le si ia. Ta fale mo fa tu bulanga, ia le si tu. O tratele na mo ole da mo mo. O tratele na mo tai ole so ia fu. La mo ma lili ia bele. Ya wo so ale la wala ina ya. Ya ale na. Ala la ule se ya fu le se alunga. Ala mo fa pu. Ala woli ia da muli mai ni fale mo. Ole mo sa o to ya lunga mo ya posta ma le so. Aftai na wa ma tu me sa fa. Tele no fale mo ya so ya sa ale le ya. Ya. Tato fa talo fa le tunu. Moi. E tapo inga mau sunga I fa fenga. Fe o yo tala le. Ya o staulanga o lo fa mauta le malu so te fata fai taulanga. Ya e matou te fata lo fatu le tai au matango fie. Ya malol so fu manuia malol langi matafi. Ya fata lo fa fo I te mamti na matutua. O le fo wala fa I mai fa nunga le lei. Ya malol le fata toa fata lo fatu le tai au. Ya e fata lo fa fo le malol tato tunu o le fo wanga ya tu fe au manga luenga masani. Ila to fo I o lo nafa matiute ma fai vai tono mauta malawa. Ya boa foi le ingol matua me so fanau. Ya malo lava le tawa taile nei tai au matango fie. Ya lunga o tato Facebook ma le tato YouTube I tafai fio le lalangi o lo mfai o na mafuta mai ai. Ya fatalo fatu lau si fonga le lau mua lau le teo whanongolongo me se fo le matou tau tua fai pea I le lau mua I Wellington nei malo so I fua manuia talo lava. Ya pe el fatalo fale malo tato tu tai au. Ya wala fo hanga ia tu fa mga luenga masani pe le ni matango fio I Wellington. Ya sa ole le ya. Ya te lo pe yo na file sa la wili lisi la fa u. Ia. Ya paulo le vai ngale wala nga ile tu le ngata o le fa u mai no o le tau sanga. Ia o fa unga
ia e ngate leo fia company fo finga wenga Yo e. pe onisi fai nei onisi la sfai le verso lea ia amatololo ta ape tanga te finga malongo o si Britania o si Pacifica Australia o ta fa ia o no le tulanga o le vai tau o ta fa o ngama Na. malongo le utatu wa ye E pe vai nga na wa leo vai so mo leo ta la sia le tatu la sia le solo no. E uma lo vai so fo vai ne le. E uma lo vai so fo vai solo na lu na pe na vai lo le e uma lo vai nga ye to lau o pati ma fai fianga falfinga luenga uma fa unga fa na o uma fo te se mai. ia sa Na fia pa ia tu al kirisi masi. Ia ona fa pena lo le tatu sau le lulu au malua fe lo to. E se le mutau tio le vave. O pe o le fo la ngal vale le ta bilo le langi le fo la ngal ta ti. Le vave le. te no le mo te masi no november ia pe e mana tua november ia le polo langi ma finga solo ta vale na tatu fia i fo Ia. ia le tatu anga ia te sema ia fa lo tua i le vanga ia fa tu la ina i polo lang pe ia le to fa ia sta ma fa na le polo lang Ia. ele fa ia to fa le so mi tia lo ri el malulu so lo ta va Ai te lo foi. Ele faina tau fie po le ale malulu a o to nga me va pene. Ai e fa sa so nga mit. Na umalola ia leo o le fia nga na me tumtu. E fa talia leo ia me sonto no to fiti. e fai no li polo langi le pili ki to malulu ni sila pa te tai Na. e do nga mali lili mo to no ta vale na fu e fa pi fa ile se to sa va di fa sa no le Ia o tatalo no ai ma eu fo ile ma malole. E ma eu fo ile o si o tatu o tunu. sa o le Wa le tala ave le o halu nei laulaki. Ana lese noa Samoa matonga. Ele loa nei me o la kapi o faini. Le fato a tala noa le o papalangi le mana i o le anga nuu. Ia maleanga i fanua le fia fa Pasifika. O le mana i o foilia. Me taua la i ton. Pe faia ina. Pe malo tutu sa le fa. E tu sa le fa ilo nganga le fia le. La le ofisi le pa. Ai sa la me tato te le faia ile. Ia api o le tu ainga le la. E pi e le ini o la to winga fa pe. Ia pe o tatou o le Pasifika. Ia o le mali o tatou musika. Ia ma le mali o tatou wanga. Ia ma le tu fa tasi o tatou loto. E teu e kriti. E ko inga vai nga voi. Ia vai le wo o to loli wo o mo mono fo computer o to so me la wote. mo va fa ngo to so me la wote. Va fa ngota o le lo. Ele ai ngo se ia vale ale to so me. Ai se va ai la e to so tatou nei i Wellington e po rua le va fango. Ai tatou va ai tu ai ngal taima no. Ai. E fai sa o le parade va afina to e ta tia le to inga vai. Le ta o le pe masin no November masin na ele na ubatu nei. Ia tu fata sia o mai lo to Samoa tapo ia la o to Samoa. Ia au ta alo le ta. Ia mo wel fia o te lo le la tatou anga ia tu al Christmas o la nganga na fia fatasi. Ia ua fate ai tua vai nga sa fe es ia ia te lole la ta sta to pese wa tu te mi ta tu talo ta u ta pe mai ia fa nga solo to ile ta tu proclame ta valu ta tu telefo tu al si fo le la mo wo su tas minuto lo to ta le valu la pese Pacific Love Band.
Mausubiina, Maria ma Josefa, tu Apollo Aquina, Angelu mai Melani, Uelanzo Longolai, Maria le Aso, Etefana Wala, Seta Matale, Faingoya Yesu. Ole pepe le la, ole file mu. Ia malofa ftai o tatou tala o le tau mo le nei tae ao. Ia o le foi mau atu le porkrame ia lo inisi o le tatou au atunu. Lo maua mai le tautua i Samoa. Malofa atalofa atu nava ma le ainga. Tai ia mala yuso ia mafuta mai Hastings, Navia, ma le totele Australia. Ia ma le tele o vaenga o le tatou tunu. O le futele atu. Ai usi mele fafonga o le tatou tala o le tau. O le so ia wa ia le mata o le la i tele o taimi ia au fo im fa malu ia ona langi le ia tu lava le tau nei o tu lava le so lulu o le vaso fo o le stofi mles for le vaso le ia folinga mai fa malu mai nei timu o le aso le nei se fulu lu fu le malu lu se fulu lima le fu le ma fana ia fa la fo sa tupe ia le la atu le fa lulu o fo tupe ia wa fo talo tupe le ta O le swinga le o tatou tupe pe o na iei foi le nei taeo a wa foi lo futu la ine tatou bainga. Tasi tala New Zealand mawal tupe Australia ivas fuman tasi sene. Tasi tala New Zealand mawal tupe Amerika e onos fuman tasi sene. Tasi tala New Zealand mawal tupe fiti e tala toris fulu lima sene. Tasi tala New Zealand mawal tupe Samoa e tala onos fulu male lua sene. Ia fa pe foi mal tatou tala tonga. Ia e tala tolu sumaliva e tala tolu sumaliva e tala New Zealand ia al tatou tupe Samoa e tala ono sfumale lua sene ia leo mana ia lalo lunga tupe ia ua foi ia le lafoino se leni mo tau singa o matua lo famuli mai Samoa manuia le lafoino se leni nei aso faftai Io le aso foli nei, le aso lua o te sema lua afe lua se furu ma le lua. Wa ato ai foi le tele o tausanga i la tau whamanatuino o tau aso soifua i le nei aso. Ia mātou te whamanu iato o tau aso soifua, ia mauan tau me alofa stele le nei aso. Awane ingalo, le tātou i beli le nā, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz, ia ua lava le lafoi na mai o tau whamanu ianga. A le tusi le nei, Fa'ala e awina i fo iro tō mamalu malo tō pa ia wale atoanga o tau sanga lo tō soifua. E feso lo na mata upe ono, a ole mata au fai upe tolu. Ina ia manui ai oe, ma ia e nofo tolu ai i lunga ole lau ele ele. Ina ia manui ai oe, ma ia e nofo tolu ai i lunga ole lau ele ele. Ia, ole ale mele nai fai mai ina. Ina ia manui ai oe. O lo tu mau o lo fatua tua, ia Yesu Keriso ia o ia lea e manuia o mai tātou uma ia maturu ia foi ia lo malosi ia me se foi aso
o lo e soifua i runga lau ele ele nei. Ia manuia tele o tau a soifua, ale pese le tai nā tuma o tau. Manuia le Aso siri ona taua I le soifuanga Tau siri o e whamana tu e teine whapea foi tama Ele ole awa e se pai mata tere foi tama wha Mua mua mea wha alea nganga e tau alunga I fia fianga Vela nua I mea lofana ua o tō au mai Ola tātou saleina I whawhewhia I nai A ole puri ala maa ua o mai malele ai Tau ia ole pese mātou ai o tō sa mai Awane I ngalo ia oe ole aso e se male taua Tili ai le mafutanga manai matua Ele o se tu fau ina I pule o e lau fai talia Kautua ina I manuia o la fia fia tau sa fia Tala falava o smel fafonga o tala me le tupu la langi le yase o tato o ria la solua o te sema. O le sol tau sanga e tasi valu o wha na tu la i mele tangata leo Napoleone po Napoleon po na party ia e whai ma emperoa o le malo falani. Na tau lava ia o le emperoa ma tango a ia ma umale pale wha pale lava ia ma tau e lava ia o le emperoa o falani. O le sol tau sanga e tasi iwa o valu na vea ai le tama lea o pui ia o le emperoa o le malo saina na o le lua lava o tau sanga taimi lea ia a vea ia mata i tai foi ma emperoa o le malo saina ia o le emperoa muli a lea o le malo saina o le tangata lea na pale me le sol te siva o valu ia na o le lua o tau sanga o ia foi le tangata muli na ia i lalo pulenga lea ta o le Queen Dynasty o le lona se funu ma le lua i leo i lātou a vea mata i tai o le foi vaenga. O ia foi le emperor muli o saina na pale le sol tau sanga te se iwa o valu. O le aso nei tau sanga e tasi iwa fitu lua na pale mai ele patia le leipa. Ia e fai mata i tai ma a vea mwhai ngā malo Australia. I le mae a lea o le lua sifuru tau sanga talu na a vea mai tua ngai le leipa i Australia. To ama lo le tausanga te siwa fitulua. Ai tolu tausanga mulimuli ane. Whaatea esel pale mia, whaatea manan whai ngā malo.
e le kovana. O le so le tusanga e tasi iwa fitu ono na pale mai le tangata le o Fidel Castro e whai ma Palestina na malo Cuba. O le aso nei tusanga tasi iwa valuvalu o le tamaitai o Benazir Puto na vea ma pale mia mua o le tupa tamaitai. Ia por tamaitai mua o whai ma pale mia le malo Pakistan. O lona tama ia e vai tau tasi iwa fitu iwa sa whai ma pale mia. Tangata wale ina la lona tama. Ia malu e lota mai tai manofo e Ngilani toi fo i mai Pakistan tasi iwa valuono fai e lor campaign malu tasi iwa valu o le aso la nein wha apale nei o ia o le uruai tamai tai ia ua vea ma pale mia o malo Pakistan e mai se fo i se uruai tamai tai ia ua pale mia i se malo tele i tangata Musalemi o le so le tausanga e tasi iwa tasi na vea i ka nata mpolani o atunu mua e lua i laulangi wala mana ia le tuto atasi o Ukraine mai pulenga Rusia. O le tausanga lua afe ma le lima i le aso nei o le li Australia e suafa ia Van Tuong Ngayen. Lua su lima tausanga. Na sala i le oti tono Singapore ina wafa amao nia lona avatu ia o fuala au fasa ina ina lefu ia tunu. Tato tala ia to e maul fa poponga tai masani faftai lava.
O le whawhonga tau tua si whonga le na mua le teime te tai au. Ia, malo lava. Ia, le soifu manuia malo foi. Ia, le awe mai e tātou whasala launga. Ia, o te manatu ao lea ua amata o na anga ia tu foi tātou tunu o leo so vali atu anga i le vanu. Ia, e anga i lava i whaliwhai ngā ruenga ia ma ki mai li tio wale tau wha longo mai foi ni tātou tala. Fou, ia, me te foi ni tala me tupul nei aso. Ia po na po o mai nei aso ia pe o inale fai mata iala i tele o tatou ia e fuafua e tatou fe au ma tatou ngā ruenga ia ini tala fo ia o mawhai o na maua mai pe ia foi tala e wha au so fia i tangata ia e pe wha tupula ia ile fia o tangata e whai ngā ruenga ia me se fo ia o ni tala fo ia fai sau se tala e wha noa ia au fo i le mawhau tele ia e wa ile tala fia o le tala le na ia e au ngale le ili tangata malon soifua malolo ina i tofu le Ia sao. E wa pe ole whenga solo inga le na, ai meso le mana i ole tau le wo iai. Ia moi. Ole matua taua, ole taua fo ile ole mafuta teito rua, teito tolu, mtatala noa. Ia mtoi whasoa fo i peon whasoa ta whale mo ele, ta whasoa ne tai. Ai te no hei. E se fo i lang ona ole tangata, ole futato e ole i Samoa tau, le marifia se furu tau sanga i li te. E no tu fo i te vai mea sa soifua maula. Tua sui a tol vai. Awa po le ala valo fai mai e wai e whapena fo ila ngona sahi. Po le ala valo fai mai ae. Po le ale levano New Zealand po Australia o te alu watu e Samoa. O alu watu ato e fai mea na masani no fai e so. Te ilo molisena. Matua le toi au sia se malo si o tatou. Ai o no Samoa lai lava e tutusa le tauto e tutusa ngai ngoinga e fai e so uma. Ia moli. Ia au tatou mai ni e tunu. Ia nei tama i teimi a tātou te ngaru lue ai. Ia le tele o le teimi o nofo sao wha im ta oto ma tau mafa. Wha le eisisa. Se foile se ngā yoi peo Samoa e tele le teimi aru e la fortino ma ane wha fonga le atunu. Le ala ue, ai ata lato to te wa aise toi ta ma mastina o ovale ono sfutau sang o fit sfutau sang. Ai lai alu le ato. Lai matua whai mafi au ma mafa na lai. Lai whapea sorry. Wale te me fai al malo sia, o fai me le sa fai aso. Le te vai atu le. Te vai atu le, ma eu foi le malo lo se lato. Ya la he so fu mo le tatu tu. O tamana na a fa tu me tafau. Ele umi atu vina tu fio Samoa. Esa. Fa tu fa me le tu al fialo, me si o fana. Ya ua o le tulanga na o ia la tulanga no vai. Eu mai ni tu no pi. Va ai mai le tatu anga ia. Se va ni fa fonga tu lo pi le fi pi ino ya tatu. Te fai ni stala pa o mata telefone o tal valu. Ya. Es me fa fonga i tatu tala mai Samoa. Patalo fol tātou te dūl whai unga neva yaso, ia no mai o se whao poponga fo ili nei, o le tautua wha awa warasi whokuna lau mua, e ala i ana talafou. O whai loa le president o le lakpili ke Samoa, le whionga tanga loa wha whawina sua, e o mai le so e le mautu mai se whai unga, o se fuafuaga o le aumia le i Samoa, o alo matama whanau le atunu, na tauina le tau le taalonga lipo le lorolanga le lakpiliki. Se i o mai e whailoa e le tāpua inga le atunu. Ai whape na fo i le atunu u la tuwia. O lo tāri tali se teimi e whailoa i atua ia i la tau. Whai loa e tanga loa o ia vaenga uma. E fuafua lava i lunga le tupe whaasoa soa. E whaatau nu o i le fuafuanga. O lo iei fwoi le fuafuanga i nei whaatala noa le mata aupu le nei whaatasi maraka peneta. Ma whaatu langa se poru kalame se teimili lo manai. Peita ina whaeloa le whionga sui pālemia, le whionga tuala Josefo Bonifacio. O ia le sa mafuta tulpa malwhalitua le tātou awa o iei engelani lipo le lalulangi. O whaeloa le awa le toa Samoa. O lo iei le nganga ma le whaanaunanga, e whailoa i mai i le atunu. O le sole ua tulmata ia le tele o i tu malo. O le atu fatu whaile vaenga mulmuli o le tai miliona tā la. O le poloketi na fola le whainga malo i le atunu. Le na whaamatuu le vaenga mua le lua se la wafe tā la. E fausi ai ofisa o le fono whaavae. E amatai le poloketi o le miliona tā la. Ai leo i tu malo umale a whaamnua ina le so.
Se i vanga nai i tu malo o lo i nei o lato whaipule, whaatasi e la male au sio tu unga mai ainga, o le whaonga ino le lua se la wafeta la na tu ina tu mua. Whaatasi e, ma le tu ina mai o le talo le tupe, o le whaonga ino le lua se la wafeta la. O whailo mai le paanga o telefou, o lo i ele avano le ato e tu watu iniso i tu malo, e toi wha mai a mai ai a lato reporti, o le tu malo palauli numero tolu, o mauti noa o se tasilo i tu malo, o le ato li mai na le vaenga muli muli, o le miliona ta la. E to aifas fulmale lua alo tamai ta e maali na wha Manuia le Aso ana na while wha au unga, e ngā ruenga wha computer ma ngā ruenga wha officer, mai lea onga a DEC Institute i lalvaya. O le wha au unga na wha tu teia le hola le wha ka sai songi, le sam tua i wha tumulie a inga ma mātua, o i lātou na wha Manuia ne to iwa se fulmale lua, o i lātou i na wha Manuia na wha wina, e wha longa te piloma e amale certificate, e matata tau ngā ruenga wha officer ma computer, vaenga tau pisi nisi ma whesota inga, wha tūlanga i no porkalame lungo computer ma isi, o lea onga DEC Institute, wa whesosoan tele le to tele o alo ma whana wa lea tunu, e lei wha Manuia ino lo lātu tau mawhai ma isi a onga wha amtata SS lea tunu, ai maua isi isi la sanga fau, mo le sa i lio le lumana e tau se leni. Ua whailoe le whionga le minista wha atu angam whainga whaiva Samoa, le whionga la auli le wa tepala te vau Force Schmidt. Le fuafuaga matapenanga le malo Samoa, le ua fola sia atu nei luma suyo malo mai le Pasifika, e ala lea e le tā ua le whiwhaasoa i o loa i atu nuu po atu motu tua oio le Pasifika, e se mai, e le awi nātu pesa i lia maketi atu nuu te tele le langi. Ai ala toanga na le share le adu le tengine nei. Ia tau mawhai, ia whaasoa le langona mo le Pasifika atoa. E re tau te tupul me le Pasifika na mea ane nuu ia ma le island. O le atu nuu. O le fatu i le conference le whai, o le whaasoa. Share. O a me le ia tātou, en whain tātou whaasoa i le atu nuu lata mai. O a me le o ia tātou, en whain whaasoa mai whiti potonga mo tātou. O mawhauwhaunga fau ia o tupuane i le matanga luenga ma le whionga le minista, o na sa tau mawhai moe na ia lava ana o tau mawhai te tono le atu nuu. Ia, ma le wha moe muni muli. Ua tau mawhai e te tala le maketi, whaasoa al Pasifika i mo le Pasifika. Al te mine le tātou te anga ia serve New Zealand ma Australia. A olo iai le avanoa. Whaasoa i lava tātou Neighborhood Islands. Le wautou wa ai na mua tātou whaasoa Amerika Samoa, la ua alu tato fuamoa, alu tato sosisi, alu tato manufasi, alu tato wia, alu tato me ano i Amerika Samoa. O le tupe Amerika reitalane o tatou. And we must get it. E mao te le atu i New York maisi atu nuu o Amerika. A le taftafo o Samoa al tupe Amerika. O le whamoe pe o na whae loe la auli. A whai e lava ma tutoe mea tātou loa tau mawhai e whaasoa e le vāo tu motu lai te le Pasifika. A ova. An tātou orola i e whail tātou export. Le atou te vaiele o te mamau ai le Export Authority le whatulanga. Toea o seanga whatulanga loa. Le Export Authority watu la i eile mā lo e la mua i le aveina o loa i whafo. Aua nei toe tu whaua nei na tātou tangata i e o ala tau. I whaingataa. Vāwha malo alu atu le exporter private e tele i red tape se whaala lava solo i biosecurity ma quarantine. E ata i mua le malo, e kiria le malo le tele o mea na, e na watuale o loa lau exporters alifafo. Le whionga le minista o whaatu angam whainga whaiva, le whionga la auli le utea polate vau Force Schmidt. O tala fawia mo le whaai unga le vaiaso, Manuia le tua lu tātua tunuu, tātou whailoa i le vaiaso fau.
talo flava o talafo mai le si ufonga le lau momo le nei tai au o le aso lua o te se malua a whelua lua. O le bona whaataunu uinai le kone se tele ale au whaipesa le signature choir. Whaatasi mal whaile tele ale New Zealand Symphony Orchestra. Wa whaingoa ina o le mana moana. Sa whaatumuli e le maoto le Michael Fowler Center i te tono le taulanga Wellingtone. E moli mawina lea whaamoe moe mātanga o fie. O le conductor po le whaatono le orchestra o Brent Stewart, a le whaatono silo musika po le music director, o le awhai pesele signature choir, o le fionga ia whepulea i Helen Moananu tupai, o le fofonga le po, o le sunga pule malanga mahalii. O le tatalo amata na saunia e le sunga Dr. Reverend Polo Fissa Feleno Kise o le PIPC Newtown. O le whaamoe peona i le pepo whaamatalanga, na whaalia i le fionga whipulea i Helen, wa whailonga i nei se tasi o taimi momo o whaipa anga i se au whaipese Pasifika, ma se orchestra tele e whaatino ma whaatau nuu se ngaluenga tele o ni pese pesenga na o musika lava wha Pasifika. Sa tusia i le fionga whipulea ai, se pese ua tā ua o lo o whesosoani e whaamanato i lea whainga pa anga, ma sa langi na i lea pese i le kone seti le puana po mo le taimi mo mua. O le tō whaama mao whipulea i Helen, mo le Apollo Keti, ia momoli e tuaini musika Pasifika, e pito fia i ei tangata Pasifika, i o tātou lava tangata, ma ua mawhaiona tu uwhaatsia i le taanga o musika wha orchestra, ma le leo mali e ese o pespesenga wha Pasifika, ua whaua i le mana moana. O pese sa mo sa wha o ngaina, e ei le whaliu le la, wha ta seima le manu o le vaveao, pese tonga o le siuweli o e Pasifiki, ma le nepituno, pese le atukuki o le kua iti te marama, pese toke lau o le te hiva ma le tukua, o le nukutu tahama i niwe, ma le isa lei mai fiti. O le vai soneina wha ngā solo le puengo i pese pesenga i le Michael Fowler Center, sa ngā lulu e ai ma le leiti o New Zealand, e wha asala la wina fo ilunga o lātou au nanga, wha atase maata po o videos, ilunga o ala ata mawaenga ese o wha asala launga ma le tautua le leiti o New Zealand, ina ia mautinoa, e o atu ia pesenga i tangata umo le Pasifika. O le whaatono lango mo le musika ale au whaipese le signature choir, o le susunga ia Chatra tupai, ma le taitai po le manager o le au whaipese, o le susunga le ia tana tupai, sa awaini so minister o palimene, a maisei fo i kova na sili o New Zealand, e mai moina le kone seti i le pōna pō. Inisi o tala, walangalanga ina le pule nganu o porirua se lafo whaatua mai le sui o paua tahanui o Josh Trelin, ina itu ina atu le lango le whaatua sina o le Make It 16 campaign, e amata mai le ta isfulonu tau sanga le mātutua o na pālota, o le whaamoemoenga ina ia lango ina fo ia isi pule nga whaaloto i whale lea whaatua sina, pe ao o atu le whainga pālota o le tau sanga lua whelua 5, na ta ue whaapeo le fono i le tai aona nafi, a le te puna korero, sa langolango ina i e sui le pule ngā nuu e to valo, whaatase ma le pule nuu Anita Baker, le lafo whaatua Trelin, peita aina te te iai Ross Leggett, ma Mike Dungan. O se vaengo le lafo whaatua, i au fie le whai se komiti whaapale mene o ni whaatala noanga, i le mata upe ilo ini finangalo whaalio tangata lau tele. O le finangalo le sui na whaatuina le lafo, e mawhai e tupulanga ta isfulonu ma le sfulfitu tau sanga le mātutua o na tu ua a onga, ai ngā lulu e tō mau, tutongia la tau la fonga, ma ave ta vale. O lo ngā lulu e ma awai mea whai le maaftanga o tangata, ma ea awhia fo i aia inga, o lo whai e pule ngā nu, ma iai la la tau wai a tatau, e whaalia i o la tau manatu. Au tāpena pena le atunu i le nei māsina mō whai ngā mālo longa, ma le whaama mālunga le kebisi masi le nei tau sanga, ai le o whaatuatua na i fo i le matanga luenga o leo i whautuanga, mō le tau sisi o le saunga le mo i le atunu o i nei vai tau. O le itu fo i le sa whaata waina i lunga le polo kalame le si ufongo le lau moa, ma le matanga luenga o leo i le vai asonei, na sauno i le sunga i a sua wha mau lalo pētelo sangato. Inisi o vaenga tā wae au na manatua e o tātou tangata au sauni o ni atu mo nei aso wha mamaluina. E o lava i solo ta avale pe ona tula i mai i taime o ta alonga le toa Samoa. Ma o solo uma lava i so se tua ngā solo lava i mana umia. E whaanoi lava i le pe mita pe tārsanga le pe mita.
Ia, au mai lava la le pemita, o i tonu le pemita le na olo tu mai ai tu la fone, te tau na tanga ia i fo ile ia tausi tu la fone, no ia, o tu la fone no fo ila nei e ala na toi wha manatu mai. O le saonga le mua ta tau le lungo le soko, pe o le tulanga la a wha pea lava o le ena tātou sāwaria, uma lava tu la fone no ia na le tau mai, le na au mai ele wha tanga ino o le pemita tātou te solo ai, le eise a whaino le tūlanga lana. O le awa malosi ma whalau whaasaina, o nisi o whaafitau li sao o iei whautuanga ma le tu o lalo, a le li ima malo le malo. O le tele lawa whaalawalawe ma fua mai, ona o le eise tāo fiofi, ona o leo wa whaaswa ava, po o leo wa ova le whaala au whaasaina. O le ma whainta, o le to ise ma whau le lei o i ele tangata le. O nā le te tupu mai e whalawela. O nā awha aina atuai le o nā isi o tātou le ele o ele o whaimisa ele o la ele o solitu la fo. O la o e fia. O te tonu lava o nā alfa manatu lava ia ai mese lava ia alom whanau le tupu langa. Tā whaonga ia whai tā whao le leiva ai le au nei o le mea le o le whaamisa wa o le si fita auri le ia e whaasua a vāro le tangata a matalona ma whawha o ia e toa o ia e malosi e pi o le la alu so e misa ai leise ma whaanga a whapea la e te langona o ele te o tūlanga whapea ia tu ule apa malosi tu ia ila tau e lo tau mawhale apa. Mai lo fua. Wa ina tau mai ai. Ele ai te le ilo la tau mawhale apa. Wa tūlanga sa o lava. O le ilo le mtanga luenga le to afe maafe o ila tau le lunga le wala le indi lai seni. Pei o le tūlanga le na le e mo ila o ilo le aftava. Al fala bilabe. Ele o mauti noa le tūla fono po o malama i tūla fono le wala. O le mafo angal na le alai ona whaile lai sene awa o e amatai. O lolo i sene awa o le nā o ta ua tua i le malo. Wa e malamalama i tūla whono le awala. O le ave ta avale o nā, ia siaki pepa o ta avale po o le lei, o isi umaia mata upuna o iei whautuanga, a le sunga ia sua, mai le matanga luenga o leo. E to o tasi se tangata na manua ma awina atu le whalamai Wellington e petu so le valu il poana po. Ona o se whainga wha o lima, na tupu i Lambton ki e tu sai ma ripoti ase so upo leo. E luas fultolu tau sangos tau le e whaapea wa loka ina ono lea mta upo. Mai tula i lea so i le whaamasinoga wha i tau malo o Wellington e. Sa loka ina leo se tau le e whaapea na ia umia ina seanga e se le lean moli au kilani i leo au lia na nafi. Na li poti se tasi i leo se tau le e whaapea. Na whealwa e maseanga e se i tutono le mall, masawa a iani o na winga ita, na wawe o na o atu i ei leo matau fia lea tau lea. Safa atonu ina tangata na iaina i o ese malea no fuanga, pita i le ini ripoti o ni tangata na whai na ai. Ita alonga, wa maliu se tasi o tangata ilongo ni usila ita alonga a Feleti, Sir Mary Halberg, mo ua valu iwa o na tau sanga o Halberg, o se tasi o tangata pito ilonga ni usila, ita alonga tau fetuli, maulo whaama wina pea, o se taimi pito ilonga leo ni usila ita alonga a Feleti, e se fulu tau sanga o ilonga Halberg, ile lalolangi, le ana maana malo ile 5 mita ile Olimpika i Roma, ile tasiva ono se fulu. E sailonga fo ila na ngalwenga, na liliu masuia ile soifuanga o whanau, e yeima na onga whaapitoa, e ala ita alonga peona ia whaawaina le whaala potopotonga le Halberg Foundation, na soifua e i eketahuna i wairarapa le tasiva tolu, peitai o le tele lavolo na soifuanga na tuputupua e i Aukilani, le na o oina ile kolisio Avondale, sa ia whaavaina le Halberg Trust ile tasiva ono tolu, ma ia toi amataina ile whaatasinga matufanga whailonga whaaltausanga le Sportsman of the Year. O le taamurusanga lona tolu fito le tuunga wa ale America's Cup o le whaataunu wina le tu i sauti o Barcelona, piona whaamauni e le Sampini le team New Zealand, mai amataina mai le asos fulmalilua o ketopa lua whelua whaa. O le sunga le li pese Samoa la wiloi New Zealand o King Kapisi o le awhaafiafia i le malaya o le Hackley i le so pe a mai a le afa momo le ta'alonga kirikiti a tamaita i New Zealand
le white ferns I kalai stete ma o le taalonga lea o le ata a aloa I ma le awa Bangladesh. Tala whawia ma le si ufonga le langmua mo le nei vaenga o le tae ao. Alo whaftai tātou telefou ia, te maura velo whafonga I le iwa I le tae o nei o le taimi. Ia o le ua sifuru fitu menu te ua te ne le walu, malo le, so I fua, malo le tau ata. Ia, te iloa le sa maura velo na ea wai ane pōle wha moe le o le wha I li tele le au sila. Tu wha tasi ma le, au whai pesi le o le signature kwaya. Ia, si whai so mo le mau. Le la tala tatou leina le tae o nei, po I ni sina iai ana pō I le Michael Fowler Center. E tala noa mai whai se lato ripoti. Ia o te manatua le ua whaafonga le tatou tunu o le tala I le ua saui whamtatala mai e whaile te mai ta ea savelina le tūlanga o le porkalamena pō. Ia ai e le mawhai upu matala o na whamatala ia langona ana pō. Wai e te wai a fo I o le whaile le tau ieiso o tamai malama fo ile mel musika. Te le lo malama le. Ole a fo le tūlanga ila o fa ole te le o le level musika Samoa le i. Ai pe ona po to e lifi lunga fa pe le si level lunga atu. Le si la sanga Le si la sanga. Il tūlanga fo ile o le ngalu lue fa tasi mato inga fa ili tele. E wa masani tatu fa longo ile fa ili lea fa ili alu le wila leo tatu masani tatu pese. Ya sonei ia mafai o le peila o le toisi inga ilunga I lesi la sanga fou le woye oka tu fue o pese fia e la ngona ilo tangi malmalingi o loi mata le fa longo tu fo I o fo I le usuina ma le langina o foi pese e mtautia le mena ye le matango fio le tu mulfal yo tu mulfali o ye te wa yo il ni te me molela o fa taitele le o foi pese ia lom tama whanau ua ofo I nā tu o latou si ufonga latou te langi ia pese ma awa I le wha I le fo ia ofo I pese ua tauta ele nau loala I nei tonga manai o te leo tatou Samoa ia ma le tua lana ofo I pese lea ne te ta ia le tama ta ofo pulea I Helen Monan o le sa fatana noa tu e le fionga afa misanga ia le tama ta I le au tu le te ta ia le ofo I pese ao loma na o le tamu whainga le ao whaina wa onga. Ia ua le wha I li tele lea New Zealand Orchestra New Zealand. Ia o vaenga le tusa ia wha I li tele a New Zealand, Australia, Beltaria. A le lau taha le vanga mo violini. Ia o selo te tele. Ese to inga mea wha I li umala ia o I foi le no pu to tele. Ia awa I ana po. E tele to inga foi le fa ili pusa ia mo me o ese matango fie ele me fai tau dia alo fai tau no fai tau atu la wa fai tau no fai tau atu pe ono su mo le tonu le leia ono su fa ile te pese le au fai vai le tel tu fatas ia fa no atu se paleni le leia ese ele au fai pese ese ele au fai pese ele au fai e o wat fo to limas fu au fai pese ele na pese mtautia ele o se ngaru nga fai ngofi ela ole el tu fatasinga e mantua wa ese mara malamo tangate to lua fu tai ele o fu tai mi el tangata le ele fu tai mi na ia au fai ia ale fu tai mi e mona e pure ia ela na fai pes ese la le ia pitinga o ia vanelu ai atu fatasi te melangi pes sole se mtautia ia pese masane fali le la ia male file mupe o le lupe ua e ora le malu ta ino me vai o ta latu malota ma fau folio le foi e me ainga le popole lo to ma fau ia me se foi ni me fale ai sa fai ino o fa lo tu le pa i mai le musica ai se ua o ese mtautia le foi fa lo ngona fo ma o fia sa ia vai la lena ia lu mai ia venga ma fa yo ina uma fa mo tata uma e foi mai no fai lo mala fa to senga tina la inga uma se le man ia se te lo sia so ma wa ia li pini o fa mo le tarsia ia po di ia na mai vole ta tu ele ngata ile ia o le fa longo la pu e video za dai tata po fa
o vai to tau le tau fio fil au finga luenga tātou si siva mai. O popole ana le fale pe alu no fape. Ia wa e tupi malifanga i lalo foi. A te lo le tu. Lo le tu o popole fape. Tatu au nei pa u mai se silan. Tale la va mo mai le fa. Tatu yo la pese fia wa pese va no la isi. Mane. Tala tu tatu le a fa sa ia da po fa mo le. Vini ma le tolu valu lima no fa tase fa sa di pot. O ele musia va no te alu ia le u lava u ele fa tala i no ai. Wa o fia wa va ai. Ia fa fetai fo i ta mamti na matua pa angal tatu le tio. Sa ia. Te lo la to e ta te le loa o la tu suafa. Ala i loa mai tatu tu langa fa salo. O lo u va ainga nana po e ese le fia. O tu ainga fa fianga nei e ao ngā yo tatu matua. E o e mata mai moai. A wa fale nei. E le ni fale tau ngofi. Na sina fitu fu. E le ni fale tau ngofi e fai konseti. Lau loa fa pe fai konseti a to tongi sa konseti len fai ia na po. A la itito le o le limas fulu afe tongi el fale ato le. Ila mate. Ila o mate matenga le na. E fua ile to ainga umilena ia ile o roi tu na fai konseti. Ya a wa a fua fo i le te loa a fo i mea au talavou i whatasinga mātou o talavou e whakasa a so whatasi na whai i li tango fi o lunga tole o le tolu anga i lunga sa whai o le maiko whalaset sa whai i vanga i teimi sa whaonga i tausanga na whai a wha evangalia mea pena tu whatasi umai Wellington e ato el matua ma nei ala fa mo matua ma nei o fa mo po o no lo ai tanga tama. Se fale foi le uman fa fo. Mutu au le ma le ala fa. Au le ma le fa. Ya o le no fonga le sa mato ye. O la lo ile pe fo mai ile. A tu te no fo mai. A ma te no fo mai. A la lo ile no fo le. O le o te lu maton no al fa ile. A lo tu anga vale o lo tu mai le o fa pis. Se pe o va inga na po te lo foi. Ile o le foi tau fia fa matala mai nei ti dama nei ta mama tua. Ke tu langa le o fa pis na po. A le tala tu le. Yo la to foi la ngona me yo la to fa ngolo ne o fa ngolo tu. Fa liu le la i lo na tau. O le ba. Le sa Fela nua ai, ua fela nua I rona ta veile laki. Oi ta fia sa vali. Bla bla bla. Io mana, yes. Ia te. Ke no Maria lo ko impese. Ia ko lo ko impese no ko Maria lo ko mi sol. File mu pe yo le. Ko ba ke lo. Ya la pa u ma leo. Ya le pe si va ramana ia na sa ia il tato tu na fa malu atu. Se il fa linga na vatu il tato por clamer le fion le poulet fa tau pepa ia u fale. O le meu tu ai ana tau mai pepa u fale ana na fi. Ya. Si pe o mafu anga na o le fa ia na vatu ia ni si o pepa. O tu ai tau nu mai. Ia fa malu atu ina ni si o la tau na mau la va no pique pepa fa nga. Pepa u fale. Ya. Ole on man onga fole na wa ma mai fa na po fa to si mai le ya so to luan talo sia ia to va vento e faces concetti ya ola talo fai fa o to nga concetti tele fa pene e le fa ngofi ya la lo pe tasi tau sanga ya a lo tau sanga ya wala e tasi te lo e tasi tau sanga ya le to nga tau fai fo i to nga au fai pese tele nei o te lo la le si fa e le toi o fila le mai ko fa lo sent ole na wale wei lo ne tanga la tatu la wale sa ta fila tu ina yen po ya ma lo se fu ta lo fa e ko Manuia ye tua wa te lo ma ya sa uno mo ya sa o el tina fele sa lo va au lo hat le utile yo lo litio ya la tan foi peta fio lunga le ya sa no mai o mo no avno o kele maka ile o kele ia lo nga pole o le fata o ma nga mai ia ai o sia o kamale sa lo e maka oi ala sa a le ke sa ngai a sa mai o kele ko ke maka la sa pu e ile video le la ke wo kala ngo mai a le ke maka le video e sa o ia
ia le tau ngonga foi. O le manga ia o ngi whawhiwhiang. Saola. Whako wa ai fo le ia e mo i o pese kuai. Ai whako wa ai fo le ia sa o e lumale. E kua le whaili ai le o whai pese a o luma ili. Ma ngai ke ma le se mea o pikia o le sikengi ki le sa pese. Ia. Ole o wa misie o ele o no fa matala tu se o tama me mata le video ana e to tonu le fali ia o te fai atu e se fo ia fa no ole pa i mai o musika ia te oi ai mana yo le na wa o le musika nga fai nga po ala la se tala sia wa tama no fia i fa fia e fia wa foi mai kai le fia ke le alo makamaka i me o fa fia nga fa tala mo oh ia ia le lang fai mai lo ia pe ma fai ngo kango e kusi aku pese ia e pese mai ia o le o fai pese mana ia o fa ku ia o le o kango e kusi ia ola matu o lo walo le o se fulu iba ia wa o le foi ele va no te uto fa sala la unia va no au fai pese a la fie ia o la me le na pa fai o dai fia wa fo o ia o langa kausanga muli nge le kausanga nun long kolu le la sa i ka le investigate au ingale base mai ele alu solo alu e piki mai me o fa fia e fia ke le ia mana ia mana ia no fa wa lo mai bonga le video na po e bo foi ni sila ngona fo ai fa ai wale le Manuia la le luasa ia foi fa Bara ia se fo. La tase pese le vai foi. Disi o tautua e whalau loa. Ia tala to elo tato leina. Whaftai tele la vele tuno. Whawhiwhianga Christmasi. Mala whai pese le vai va. Mala mo tele se la whai. Good morning. O si whonga le lau mua.
loto te ena le ti apolo le pepe ua whana mai e tāsa loto Sarama aleluia Sauli e saume alofa e ave moia Lola na te talia Ya ofa matu moia Mai Samoa e safaya le amanuia Yesu e le pepe ua whana mai la tanga lea ua amai Paamano alo loto Ti ena le ti apolo E pepe ua whana mai e tāsa loto Yesu e le pepe ua whana mai E o la tanga lea amai Paamano alo loto Ti ena le ti apolo Le pepe ua whana mai e tāsa loto Le pepe ua whana mai e tāsa loto Le pepe ua whana mai e tāsa loto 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 Atona tusa umata tau le fia maua leo se tupe wha upopo mo aso fia le ni grisi masi. E tonu se funua whetala wha ilonga tupe mo Manuia le digital mo sei e whaia iwa yasu taitasi se i au lia le grisi masi. Wha tau sau digital top up tonu sfutala ape siriantu ma lafo iau ainga i Samoa e whaunga i le digital international app. Leo penga ta wha ilangi po se whalo la tane. Lafo ni loa sau top up mo sau avro ai teo no manumalo ai. Isa vaenga o le tonu se funua whetala. Ia inga wha apitoa. E mahe ala ni wha apitoa i lea salus ku tolu te se malua whilurua. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva, e whai e sau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia ai lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai ni se tautua e whalau loa, na tautu whafonga mai le atu pele, ia i whalau loa na tā ua lava, ia o tātou. O le tautua si whonga lau mua e lima ta ina lava i tū la whono whasa lau ngani sila, ia e le mawhai, ona soli e seisi. A whai vo e soli e mātou. Ia lava noa nai whai lau whaasea api ona whai lau atu. Manu lava le tātou ri tio. Ia ua ni soli a tū la whono whaasea. Launga, e a whia ele tau whaaleanga atu o nisi mani. Upu ele ta tau na mātou tau tala tua. Ia, nau mou lava noa whai lau whaasea. Ia le temine ua toi lusu tonu minuta na tālo leiva. Leu toi tala tātou leina. Te iloa le sa e... ia ina pona mo mawina ia le voi to tele le atu no sa ia vini mai festa to tala o ia oi le ti na ona tamana ia fa matala ia tama si le fa matala ua ia foi le la ngona foi le se mai mau pena o le no ia no po ia ono to ni e to ngi to la nga ruenga wa le si va ingana na ia no po fiu so di paka tawale ia ua matua i o inana o tau mai e a o le si foi vai ngana vai an po ele fa pena oni na tang Samoa o tele manai a wa pe o le mantua foi o pe o le su fe filoi
musika Samoa, musika Tonga, ni we, fiti, ia, peila le matango fie o foi lai si ufofonga o i latou le sa solo foi le pese, ia, ese foi le matango fie o si ufofonga o le automata ia sa vatu solo i pese ia male awali ia na o tu foi solo i pese, mana ia o foi lele wa solo latou background mai tali mai la foi pese la foi pese tele ia inicio pese ia peila le tangata mai mo ia ili na tele ia tangata ia palalangi Wellington ia o pe si mele ese foi Wellington ia malon se o bank o tele o concetti fa peata lui il fale foi le opera house a me se foi ia tele palalangi ia tele o tato ia lo foi ia so tanga o latou ma tatou ngana ma le angalu ma langa ifalu tang Pacific e pila o le vaenga na mana ia lata mata na po toninga la pese mo to mana ia toninga Samoa toninga Samoa o le manu o le tau mai o le manu o tangata Pacific ia le tulanga pe na ia le manu wino o le ofu ia ma le lanu pa e uli le manu o le ofu e mana ia tele wana e pakal ma ta vale ai o tu ngali para le fsili mai le ma ope ma tior concept fatu i fa mai fatu le ma to el concept mai no ia le rehearsal no ia fa ta inga o ma lingi o lo mata ile tala le para me no ma mai ma lo to me fa mata ma lingi o lo mata ile ma na yo o fa pele o le mai pese ala me ma lingi lo mata ia tala leila la tangi foi mo malingi o loi mata na malingi na polo i mata o no le la ngona o le ngona fia ma le ngona fanga etia o no le tu langa wa yai ia le sila fia ma le to mai o alom tam fa na o tato tunu ai mai se foi o le fa tau ai nei le fa po isi sa mo i tono le o le fa idilia le orchestra le New Zealand le ya atonte o misi sa vai ai te sile tu foi le o lo matua mo ina le to tele i le to inga matua le la le o tu le ono sfuta sang le lia mai ia fo ia matua le mena mo fa loto mo malinga lo mat ono la ngono tato mai fa fo tato pese o tato ma no se fu talo for fala talo falava talo tu Polo sunga ya wao. Ai lava mai tina. Anu ya pa sai ba na ya sai au. Yo ele malo. Pa no tu na malo si alo si fonga le molo malo si. Ia pa sai ya le ai mo was malo si le lo fo le li. Ia le tau. Na ia no por fa moi. Ia le sau yai. Sa. Le tau fa mai le o tu wa le si le na pese fo ya no poi. Pese mana fa ile la fo pese atu fa ilaro ele sila fia ele afio sunga le wa o sama fa talo fa na po yo ele te man tu tata fa talo fa la ta ngalo fo le wa sale le ya le molimba wa le sunga le wa na po na ta fa pe vo te tele fia te mata ya wa to o yo pe senga vo nga ata ilo ya ilunga le au angelu pe tu sa pe senga yo ole mana ya mai se ole fa ai ya tate vi ya fo ile au fa pese le me fa yo na la to ngadulu e mal fa ai tele ni sila yo sa ole le ese le mana ya mai se ole a fionga tai pese ya pule mo nanu tu pai o to wa aya le na po mo ya ma to te ma futa wale ma to pai pese ya a to wa aya le na po le no meo pule ya po si val tenian po yo le matua ma ne yo fa ngol time ya o ma ne ya me uma o te ofu fo ile au fai pese le ma fai na pese ngana ese ale ai ma se me ma se po pese ia moni tu sa uma le mana yo ole si meta uno fia ta mata ya po ia ole te malo le sa fo tai mi ole fa ai ia yo na la fu fonga fia ilo atua fo ilo na tino le matua fia ole te malo ia moni
Sa wal fo taimi o la alu I lunga o noka. Ia. E matua fe tau I le mana ia. E pe o taimi tu fu Ia. O le mana ia ana po a. Ia. E mo le o ta fia tua lunga ta te siva. Ya langa te o fai tio ina se. Ya pa malo wa. Ya. O le sunga le o ya sirela e. Na mo la ngona lo si fonga I tai ile to tele sa ya ile. Ile fa malo ya pule. Sa tau na mai security fa. Na malele I lunga le si fonga le fi o le sunga le wa. Ia, ta fia fale ali ni fo. Ia. Ya wa talangona mo ya e to tele ao o alo mafana ese mai le fio anga male kalesia male ya ai sa fa pitoala fa stai ya lo mafana wal mato kalesia langona fo yang pole langona mafatia na tirtirot ya lo mafana wal kalesia yo to tele ila to fa ilangi fo langa o la to matua ya pe o to fa manatu mai na po ina wo pe pese mai au fa pese fa malo pule ai malo di tale ni wa va tele tua ya te oi ya le vi ya si ai vi ya le yo ya malo na yo na po ya talo si ya to fa si don se trape ai e talo si ai le scola se tire la so e fengo fine mo ni pe pa ur fale o le tala monia e fai ngata na yo no la tau fao tanga ta pepa wale vai atu ni la matanga o kolm tau tia e fa peta ya se fai pese pacifica mo le o vai na la to ngalu e mal fa I te ni sina ya sa le yo sa tai mo le pese mo fai pese mo le amu e foi la to o ka se manda yo fa ai ya pe yo le fa fetai le na tu le sa e mo le mawina ya wale sa tato no fatasi ia pi foringa mai ole me tanga le nai lo ulangona na po ona lewa amata mea ia le au fai pese mai Wellington e ngalu lue fatasi a wale ol fa idi le sa I duma tono tato le na taina ia ele o te loa e mai I vaenga ese o New Zealand atoa e malanga mai le tangata male tangata tu fatasi le ele se fa ile no nofo na to Wellington ele ol fa ile New Zealand atoa ia o nise o mai la loa ni South Island o nise o mai lunga I pito atu au kilani ia mai si vaenga po Hawke's Bay e le tu fatasi la ia ele fai ngofie le tau ngofie wan fatu lo tala il mato ainga la loa o tanga konseti nei ang konseti palangi o le tau ngofie o le pepa ia o le honors full fits futala o le ala sa no ni ia fa fetai ia pule ai male malana vaenga ia o fai ia no tu mai fa tau ngofie ticket mo tato ia e malo fa fetai pa ua ne pe pantato ho ia le na ia fa fetai ia te o to wa pe o to tu palna o vai tua o to popole ne te wa sa na po ana te pito la te wa pa ua tu ngol vai la ngono fia no ai fa fetai tu mana ia sao ia fa fetai ma no Manuia le Aso tai lo fatu ina wale o mau nei le wale sa ia ini sa mo mau na security na il trata na vi fa fona po stata fa pewa o pisa o te tono fa ale ala sa ina o mal tava le maltina ina o fa tu o foi só o meu lo tau me fa pena e fa mumu ala sa tá na telo le o tele no sa me o alta sole o ta puna sa ma fa so men po foi me se é pa tau fio me tu mo tanga ia na le to fa tu lo vai ele o le tu la le na o le tanga ta fa me pes me le o se o fia ina pese o le foi e fa le le ngono le lango mal fa tai ile au fa ile le la lo to ia mal au fa pes wow o nai vai na no vai e foi ele tanga na fa mumu tono le a te usu atu fa mo le lisi ele fa to ele o mato pito le spito o le me mato o le la su atu security le do fo tonu le tanga al tanga foi na fu to
Se vai pelo partiso. Lo mo te sole na. Ya, pelo bela na. Ya, wale ulo menil ta, vale fa tultina. Si tau fa ya o me fa pia, si wuti to ya. Yo la fa to sengan fa. Lo ngana fa wa u por pese. Paola talan fa ye, e te reto e sa uni me va pia. Ole si tu la ngata o mai tau fa mo. Ya. Ole wo fa no time pese ya. Jadi pese ele ti le fa sa mo ya. Ese le ni nota. Ale fa nota pa langi ma fe pulea ia le u i nota. Yo, na sa le le ya la tala wa man tu ota tu sa mo ela la mel to ile tata le e tata fa sila au to ina ma fatu le pese. Ya, tu lo le ma le ta ino kita. Ya na. Ya ai o te fa ya tu la te fa tu a fa pele ya e se termina mata le video. Ya na fa longo le ma matau. Ese nota na wa o fa no tanga la pese nei la wa ese fa no tanga fa ili ese fa no taina la pese ya na mo lola ile o tu fa ta si wa ma li el fa no ya na mo lola tu langa na e fa longo e te ata ya e te tangi o na va nga o mo te o le fia ma le o tia o lo to tu sol va nga le tu ya tu le ya il fa mo mo po wa ngi ta va yo sa mo inu ese lena o tatu mai fa fo wa ta longa ia wa le ia se va ngon langi li do sa mo ta lo le wo i mo pesenga ya e mo tau tia fo o tu langa tau pe na fi lau le lisi universite o le lisi ala Wellington ni e se lisi au kilani ya lo i Otago Canterbury Waikato Messi tata mo wa au tatu fa na u poto o ina tatu mai foi nei fa tu fa sa o hol o mai papa langi mai sta tata fa nga ele vola tatu o musica ya e mta tia le la lo langi ato le wo e moni fa tifa moni le lela wa pe o le tulanga le na le o moli mawina ya o le angi o le tanga vai al temete november le fta o ma te o samo sa mo le temi tonu o time le wa le o tu ye le concertine yo o moli mawina ai ele la lo langi ma tanga to papa o ile ai la si ta mai sa mo fa fanua si ta mai tonga ma si ta mai fiti ma atunu ni ole foi le Pacific ai ese foi le sa ili malo tangata ai te sile vila lisi mele o tupu le mo te una tem o le o tatou ta i mua i mea fai le Pacific i New Zealand ko se mea fai mo sa moa muri o te loisi ni o Pacific na faafetai le atua le finau o alo mafanau sa tatou mai New Zealand sa tatou o mai lua galuega tolu galuega faigaluega le vaitau 5 sekulu ala le ua tatou o i luga le tumutumu ia le faafetai o le se vaega na le sa fogaina e le suga le MC ana po o managamari ina ua mai o le major sponsor o le konseti le ma le aufaipese lea o le major sponsor fole na le toa Samoa ma le matemaʻatoga tusi o company le na lango i ya malosi to sa mo lango ina malos o la to le foi lango ina malos ia le la fai paanga le la to fai paanga ina ia ave ia le o te lo foi o fai pesani e ia lo tel tonunga lo pe te iwa tau sanga fou ia lo pe te iwa e maua le ono ava no to nga fai pesani e fai fa fia i Britania i ai nga tupu o pa o ai ngi to nga fa i tele a se yo fa tasi na male fa i le e matautia se tato va ai se sila sanga yo ia wala miti nano fa tu mato ai ma o te no ngambo fa te no ina o mana lo fa to sen io ile ele se va to sen o te fa mama ino mata pua ya alo talo fa te no o le sila sanga o fa i le ele mutai e ia le si stepu lunga atu le sila asanga fau e toi o ye e i ua na o i tau vanga te tele ia i Britania ma Amerika i tūlanga o au fai pese ia te tele whapea orchestra ia wa pese nei ia tae tama ia se i solo ila ia tama pese fo ia le ila wali o fita ma solo mio ia por tolu na ai tae tama ia o te whaalongo tu ia lela ua o ila o fai pese ia o le na fa pea la to nga fai pese nu fo ia le me fa salafa e vai le to nga fa tunga na ate o to mai foi fa no tai fai tamai e se alta ina mai anti no ate fai fa mo mai fa pea e le to talia
Na mai oi fafori ko skit. A faila le na mai oi fafori uma fa mo alena mo uma va ya ma no fa ta i mesi. Le mo le fa fora tu ele a mai fa fora. Te fa fora mai ele va mai mo lo tu fo na fa fo ti la ele ai. Ele a mai Paul me fa tai. Ya no foro le matol pe se foi le o fa afetai o fa afetai se Italian. Ava ila le pepese uma mai le tatu o tunu. Ya e o ai nai Pacifica rai o pepese uma tatu pese na. Tu so fat we no we tangata ma le hole. Ile o to sa o le temi foi le. E fo mai lo ia la ua sa te ia ia. Ai fa toro. Ya toro ma le pese na vai le mana ia le sa. Ai pa na meno popole ia o se si vala to mai ta ia tatu fa tatu le tio o popole. Ine te o tu si la lu. Ya al fale faisi moru ya no vai atuale o mai fa foi o le tas o le sa vali o no vinga po pe tu tele masa e mo o ye o fatu wala le no mai foi mata mi si ya ai maro vai tai da to lunga to el tala mana ya na ya mo disi vala mai ya e mo lo le video ya ona mo lo no mai mo le tu fa tele la tata tu pese ta pena mai tatu te fo la tale iva tu tu si fo lo mua to fitu minuti o la tale o iva Fianga ma sunga tio fai lua wala ta mai Christmas wi tele le te mi ta ya fai va mtiu te tatu dinu tu tu si fo lo lua Atali e uina ese la ngona o tangata uma ole la lolangi ai o te pi ia ma i le tala o le fa o la tanga ole aso na malo ia ole apa na o le tama se aleluia osana utau no valo ana e fiu e aka ke fiu e siva e ke puma i malekoia ina a ole au ke risiano fa ama malu tapua ina o mafutanga ua mafana fana ua te otoia i seita se aleluia wasana mutaunu umalo ama Island Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents. Mama and Papa sharing a kiss. A bottle of a lima will never be amiss. Everyone dancing and singing. All of my people from up here to Oakland, North and the South, they're singing aloud. I wanna.
island Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents. Mama and Papa sharing a kiss. A photo of a lima will never be a miss. Everyone dancing and singing. All of my people from up here to Oakland, North and the South, they're singing aloud. Patalo fol tātou te dua whai unga nei vai yaso, ia no mai o se whao poponga fo ili nei, o le tautua wha awa wala si whongana lau mua, e ala i ana talafou. O whai loa le president o le lakpili ke Samoa, le whionga tanga loa fuafuaga sua, e o mai le so e le mautu mai se whai unga, o se fuafuaga o le au Manuia le i Samoa, o alo matama whanau le atunu, na tauina le tau le taalonga ripo le lorolanga le lakpiliki. Se i o mai e whailoa e le tāpua inga le atunu. Ai whape na fo i le atunu u la tauia, o lo tāri tali se teimi e whailoa i atua ia i la tau. Whai loa e tanga loa o ia vaenga uma, e fuafua lava i lungo le tupe whaasoa soa, e whaatau nu o i le fuafuaga. O lo iei fwoi le fuafuaga i nei e whaatala noa le mata aupu le nei whaatasi maraka peneta, ma whaatu langa se pōru kalame se teimili no manai. Peita ina whaeloa le whionga sui pālemia, le whionga tuala Josefo Bonifacio. O ia le sa mafuta tulpa malwhalitua le tātou awa o iei engelani lipo le lalulangi, o whaeloa le awa le toa Samoa, o lo iei le nganga ma le whaanaunanga, e whailoa i mai i le atunu. O le sole ua tulmata ia le tele o i tūmalo, o le atu whai le vaenga muli o le tai miliona tā la. O le poloketi na fola le whainga malo i le atunu. Le na whaamatuu le vaenga mua le lua se la wafe tā la. E fausi ai ofisa o le fono whaavae. E amatai le poloketi o le miliona tā la. Ai leo i tu malo umale a whaamnua ine le so. Se i vanga nai i tu malo o lo i neo lātou whaipule. Fantasi e la male au sio tu unga mai ainga, o le whaonga ino le lua se la wafeta la na tu ina tu mua. Fantasi e, male tu ina mai o le talo le tupe, o le whaonga ino le lua se la wafeta la. O whailo mai le pa anga o telefou, o lo o iele avano la to e tu watu iniso i tu malo, e to e wha mai a mai iei a lanto reporti, o le tu malo palauli numero tolu, o mauti noa o se tasilo i tūmalo, o le atau li maina le vaenga muli o le miliona tā la. E to aivas fulma le lua alo tamai ta e maali na whaamanui ine le aso ana nafi le whaau unga, e ngā ruenga wha computer ma ngā ruenga wha officer, mai lea onga a TSS Institute i le vaia. O le whaau unga na whaatau teia le hola le whakasai songi, le samtua i whaatumulie a inga ma mātua, o i lātou na whaamdea ina to iwa se fuluma le lua, o i lātou i na whaamdea ina mwhauina, e whaelonga te piloma, e amale certificate, e matata tau ngā luenga wha office ma computer, vaenga tau pisi nisi ma whesota inga, whaatulanga ino porkalame lungo computer ma isi, o lea onga TSS Institute, wa vesoso an tele le to tele o alo mawhana wale atunu. E lei whaamdea ino lo lātu tau mawhai ma isi a onga whaamtata SS le atunu. Ai maua i se isi la asanga fau, mora sa i lio le lumana e tau se leni. Ua whailoe le whionga le minister whaatu angam whainga whaiva Samoa, le whionga la auli le wa tepala te Valfosi Schmidt. Le fuafuaga matapenanga le malo Samoa, le ua folasia tu nei luma suio malo mai le Pasifika, e ala lea e le tā ua le whaasoa i o loa i atu nuu po o atu motu tua oio le Pasifika, e se mai e le awi nātu pesa i lia maketi atu nuu te tele o le lalangi. Ai ala tuanga na le share le adu le teimine nei, ia tau mawhai, ia whaasoa le langona mo le Pasifika atoa. E re taunto e tupul me le Pasifika e nā mea ane nuu ia ma le island i le island. Po le atunu, o le fatu i le conference le fai, o le whasoa, share. O a me le ia tātou, e mwhain tātou whasoa i le atunu lata mai. O a me le o ia tātou, e mwhain whasoa mai whiti potonga mo tātou.
O mawhauwhaunga whau ia o tupuane i le matanga luenga ma le whionga le minister, o na sa tau mawhai momo ina ia lava ana o tau mawhai te tono le antunu. Ia, ma le wha moe muni muli. Ua tau mawhai e te tala le maketi, wha soa al Pasifika i mo le Pasifika. Al te mine le tātou te anga i a serve New Zealand ma Australia. A olo i ai le avanoa. Wha soa i lava tātou Neighborhood Islands. Le wau tau wa ai na mua tātou wha soa Amerika Samoa. La ua alu tātou Fuamoa, alu tātou Sosisi, alu tātou Manufasi, alu tātou Ia, alu tātou me ano i Amerika Samoa. O le tupe Amerika reitalane o tātou. And we must get it. E mao te le atu i a New York maisi atunu o Amerika. A le taftafo o Samoa al tupe Amerika. O le whamoe moe peo na whae loe la aule. A whai e lava man tutoe mea tātou loa tau mawhai e whaasoa e le vāo tu motulai te le Pasifika. A ova. An tātou orola i e whail tātou export. Le atou te vaiele o te mamao e le Export Authority de whatulanga. Toea o seanga whatulanga loa. Le Export Authority wa tula i eile malo e la mua i le aveina o loa i fafo. Aua nei toi tu whaua nei na tātou tangata i e o ala tau. I whaingata. Vāwha malo alu atu le exporter private e tele i red tape se whaala lava solo i biosecurity ma quarantine. E ata i mua le malo. E kiria le malo le tele o mea na. E na watuale o loa lau exporters alifafo. Le whionga le minister o whaatu angam whainga whaiva. Le whionga la auli le utea polate vau force shment. O tala fawia mo le whaai unga le vaiaso, whamnuia le tuelu tātou tunu, tātou whailoa i le vaiaso fau. Tala flava o tala fō mai le si ufonga le lau momo le nei tai au o le aso lua o te se malua a whelua lua. O le pōna wha ataunu uina i le kone se tele a le au whaipesa le signature choir. Wha atasi malwha i le tele a le New Zealand Symphony Orchestra. Ua whaingoa ina o le mana moana. Sa wha atumuli e le maoto le Michael Fowler Center i te tono le taulanga Wellingtone. E moli mawina lea wha moe mātango fie. O le conductor po le whaatono le orchestra o Brent Stewart, a le whaatono silo musika po le music director. O le awhai pese le signature choir o le fionga ia whepulea i Helen Moananu tupai. O le fofonga le po o le sunga pule malanga mahalii. O le tatalo amata na saunia e le sunga Dr. Reverend Polofesa Feleno Kise o le PIPC Newtown. O le whaamoe peona i le pepo whaamatalanga. Na whaalia i le fionga whipulea i Helen. O whailonga i nei se tase o taimi momo o whaipa anga i se au whaipese Pasifika. Ma se orchestra tele e whaatino ma whaatau nuu se ngaluenga tele o ni pese pesenga na o musika lava wha Pasifika. Sa tusia i le fionga whipulea ai, se pese ua tā ua o lo o whesosoani e whaamanato i le awhainga pa anga, ma sa langi na i le pese i le kone seti le puana po mo le taimi mua. O le tau whaamamao whipulea i Helen, mo le apolo keti, ia momoli e tuaini musika Pasifika e pito fia i ei tangata Pasifika i o tātou lava tangata ma ua mawhaiona tu uwhaatsia i le taanga o musika wha orchestra ma le leo mali e ese o pespesenga wha Pasifika ua whaua i le mana moana. O pese Samoa sa whaongaina e iei le whaliu le la, whaatase ma le manu o le vaveao, pese tonga o le siuweli o e Pasifiki ma le nepituno. Pese le atukuki o le kua iti te marama, pese toke lau o le te hiva ma le tukua, o le nukutu tahama i niwe, ma le isa lei mai fiti. O le vai soneina wha ngā solo le puenga o ia pesenga i le Michael Fowler Center, sa ngā lulu e ai ma le leiti o New Zealand, e wha asala la wina fo ilunga o lātou au nanga, wha atase maata po videos, ilunga o ala ata mawainga ese o wha asala launga ma le tautua le leiti o New Zealand, ina ia mautinoa, e o atu ia pesenga i tangata umo le Pasifika. O le whaatono lango mo le musika a le au whaipese le signature choir
O le susunga ia chat ratupai, ma le taitai po le manager le au whaipese, o le susunga le ia tana tupai. Sa awaini so minista o palemene, a mai sei fo il kovana sili o New Zealand, e mai moina le koneseti i le pōna pō. Inisi o tala, walangalanga ina le pule nganu o porirua se lafo whaatua mai le sui o paua tahanui o Josh Trelin, ina itu ina atu le lango le whaatua sina o le Make It 16 campaign, e amata mai ele ta isfulonu tau sanga le mātutua o na pālota, o le whaamoemoenga ina ia lango ina fo ia isi pule nga whaaloto i whale lea whaatua sina, pe ao atu le whainga pālota o le tau sanga lua whelua 5, na ta wefa apeo le fono i le tae ona nafi, a le te puna korero, sa lango ina i e sui le pule ngā nuu e to valo, whaatase ma le pule nuu Anita Baker, le lafo whaatua Trelin, peita aina te te iei Ross Leggett ma Mike Dungan. O se vaengo le lafo whaatua, i au fiele whai se komiti whaapale mene o ni whaatala noanga, ile mata upe ilo ini finangalo whaalio tangata lau tele. O le finangalo le sui na whaatuina le lafo, e mawhai e tupulangata isfulonu ma le sfulfitu tau sanga le mātutua o na tu ua onga, ai ngā lulu e tō mau, tutongia la tau la fonga, ma ave ta vale. O lo ngā lulu e ma awai mea whai le maaftanga o tangata, ma e a fia fo i aia inga, o lo o whai e pule ngā nu, ma iei la la tau wai a tatau, e whaalia i o la tau manatu. Au tāpena pena le atunu i le nei masina mō whai ngā mālo longa, ma le wha ama malunga le kebise masi le nei tau sanga, ai le o wha atuatua na iei fo i le matanga luenga o leo i whautuanga, mō le tau sisi o le saunga le mō i le atunu o i nei vai tau. O le itu fo i le sa wha ata waina, i lunga le polo kalame le si ufongo le lau moa, ma le matanga luenga o leo i le vai aso nei, na sauno i le sunga ia sua wha amau lalo pētelo sangato, Inisi o vaenga tāua e au na manatua e o tātou tangata au sauni o ni atu mo nei aso wha mamaluina. E o lava i solo o taavale pe ona tula i mai i taime o taalonga le toa Samoa. Ma o solo uma lava i so se tua ngā solo lava i mana umbia. E whaanoi lava i le pemita pe tārsanga le pemita. Ia au mai lava la le pemita o i tonu le pemita le nā olo tu mai ai tu la fone te tau na tanga ia i fo ile ia tausi tu la fo no ia o tu la fo no fo ila nei e ala no to e fa manatu mai o le saunga le mo ta tau le lungo le so pe o le tu la a fa pe ala va le nta to sa va dia o mo la va tu la fo no ia na le ta mai le na au mai le fa tanga i no le pe o le po le pe mita ta to te solo le ese a fa ino le tu la na O le ava malosi ma whalau whaasaina, o nisi o whaafitau li sao o iei whautuanga ma le tu o lalo, a le li ima malo le malo. O le tele lawa whaalablawe ma fua mai, ona o le aise tau fiofi, ona o leo wa whaaswa ava, po o leo wa ova le whaala au whaasaina. O le ma whainta, o le to ise ma whau le lei o iei tangata le. O nā le te tupu mai e whaalablawe. O nā awha aina atuai le o nā isi o tātou le o ele o fai misa ele o la ele o solitu la fo o la o fia o tel tonu lava o le o na alfa manatu lava ia ai mesi lava ia alom fa na o tupulanga ta faunga ia fai ta fa le leva ai le o ne le o le mele o le fa misa wa o le si fa fita o le e fa swa va rol tangata matalona ma fo o ia to o ia e malos e pe o le la alu so misa ai le ma fo fa pela te langona o ele te tu langa fa pe ia tu le apa malos tu ia ila to e lo ta ma fa le apa mai lo fo wa ina ta mai ele ai te le lo la ta ma fa le apa tu langa sa o la va o le ilo le tanga luanga le to afe ma afe la to le lungo la wala le indi la sen pe o le tulanga na le e mo la o ilo la aftava al fala bla ele o mautino le tula fono po o mala malama i tula fono la wa o le mafo angal na le ala na fai la sen wa o amatai o lo sen wa o le na o ta o tua ile malo wa e mala tu la fono la wala o le ave ta vale ona
Ia siaki pepa o taavale po o lelei, o isi uma ia mata upuna o iai fautuanga a le sasunga ia sua mai le matanga luenga o leo leo. E to o tasi se tangata na manua ma awina atu le falmai Wellington e petu sole valu le poana po, ona o se whainga wha o lima, na tupu i Lambton ki e tu sai ma ripoti ase so upo leo leo e luas fultolu tau sango se tau le lea e whaapea wa loka ina ono lea mta upu mai tau la ilia so ile wha amasinonga wha i tau malo o Wellington e. Sa loka ina leo leo se tau le lea e whaapea na ia umia ina seanga e se le lean moli au kilani i leo au lia na nafi na li poti se tasi i leo leo se tau le lea e whaapea na whealwa e maseanga e se i tutono le mall, masawa aiani o na winga ita, na wawe o na o atu i leo leo matau fia lea tau lea lea. Safa atonuina tangata na iaina i o ese malea no fuanga, pita ele ini ripoti o ni tangata na whai na ai. Ita alonga, wa maliu se tasi o tangata ilonga o New Zealand ita alonga a Feleti, Sir Murray Halberg, ma ua valu iwa o na tau sanga o Halberg, o se tasi o tangata pito ilonga New Zealand, ita alonga tau fetuli, ma lo fa mawina pea, o se taimi pito ilonga leo New Zealand ita alonga a Feleti, e se fulu tau sanga o ilonga Halberg, ile lalolangi, le ana maana malo ile 5 mita ile Olimpika i Roma, ile tasiva ono se fulu. E sailonga fo ila nga albenga na liliu masui ile soifuanga o whanau, e yeima na onga wha apitoa, e ala ita alonga peo na ia whaavaina le wha potonga le Halberg Foundation, na soifua e i eke tahuna i wairo rapa le tasiva tolu, peitai o le tele lavolo na soifuanga na tuputupua e i Aukilani, le na o oina ile kolisio Avondale, sa ia whaavaina le Halberg Trust ile tasiva ono tolu, ma ia toi amataina ile whaatasinga matufanga whailonga whaaltau sanga le Sportsman of the Year. O le taamunu sanga lona tolu fito le tuunga wa le America's Cup o le whaataunu wina le leitu i sauti o Barcelona, piona whaamauni ele Sampini le team New Zealand, mai amataina mai le aso sifulma le lua o ke topa lua whelua whaa. O le sunga le li pese Samoa la wiloi New Zealand o ki nka pisi o le awhaafiafia ili malaya o le Hackley i le so pe a mai a le afa momo le talonga kirikiti tamaita i New Zealand le White Ferns i Calais tete ma o le talonga le o le ata a aloa i ma le awa Bangladesh. Tala fawia ma le si ufonga le langmua mo le nei vaenga o le tae ao.
Nei whawhiwhianga whi pese mai a tātou telefou, ia pio nei whafonga mai ai, o le tautua le nei si ufonga le la mua i Wellingtone, ia o le tātou porkalame le ata o le tae au, ili whamu moe na minuti o le whafonga le porkalame, tala la ulunga o le vai aso. E se fo ile lo vai atu i whafole, ile fo ile le tau, e peo le, e whatalofa atu ai la tau o le whatu awhai malanga mai tonu la mua Wellingtone, ia te manatu ia o nisi fo o masani tau o nisi le masani tau o ro te mileno o la to tala fa to alfa o le man ia le sudo la a le ngi savil ia fa sina tau maru la ia fa te fo le wa po ia ita to le to nga tali tasi fo le te awa tali ia e fa ntai na ai tau matele tangata ia pe o le tau le na ia no fouta e tātou tawan tu lof mawhanwhana i tono lo sa ta vale tu i lof mawhanwhana ia po lo ofofo i talawhia ngai ia foi lele wha mawhanwhana i tino pe amaro si savit me se tu ngā tali tasi la nai le ipia wha pio le malanga o tina o le ainga ia te ia le o tali tale ia nuol telefon ia me no mo tina o le ainga ia whaina e vini me pia mo lo tala lele i ui le vai me whana ua vai mer fa na ula tale volele te ava to malingi al mata te la mo atangi ia na ava ma se so lo tale ele lo le tangi waru dina le ai nai te lo me da tupu ia e di si o tato o la to yo manu mana ia ile se ile fa digisa e len fa fonga mai ia u te vai atu i le ye se Wellington ne se ile oi ele Manuia se o tato le vai aso ia na okilani le ia al failonga lea o man malo ai fai mafili palatoni okilani man malo lua se lautala New Zealand ia le se ila tijisau ia o le nona lua Charles Baraka ia o tangata le mai Papua New Guinea mo tolu se lautala sima o le nona tolu maua le Miss Eterine au mua papakura okilani maua le 5 se lautala New Zealand ia ma le tangata le sua whaia ngā luahi tupou o tonga malo le awhetana Australia. Oi. Whasolo mai le lise i lea ia o le Yeremia Karaleti ia o Australia. Ia o le Samoa malo lua se lau Australia. Australia hoi no fwai. Ia. Ia o Ronnie Kalmei ia malo o le Vanuatu 5 se lau tala Australia. Ia o ne mani ia o le fiti o timarua no fwai tolu se lau tala ia ma le awhia tala sa mo a New Zealand malo ai ia matalena whaesea o Augilani ia awhia tala New Zealand Samoa wa se ia o fie mai sinu o Pasifika le ale fōringa malita ia awhia tala lea malo le tonga le si awhia tala malo Samoa le si awhia tala malo le fiti tolu se lau tala malo le Papua New Guinea le tolu se lau tala malo Samoa lua se lau tala toi malo foi le Samoa le si lua se lau 5 se lau tala malo le Samoa mal Vanuatu o le foi le o tauanga le ia le o misi tato Wellington wa sai foi si sei na la kitato lua se so o malo tato ia o le to angala fa tau top up le a tato le Samoa ia ma tato foi nei le stalai il tunanga le ia malo foi fa state company mo so ni mai tau tuina e mese tlango ina tato le tio ia ai o le tulanga o tato por kalame nei aso ia por kalame nei aso
O le laso o ile por kalame tala lau dunga vai aso. Ia. Ia tala no to se avedine kasiano mo fiona di pule. Ia o le ta o le fia. Avos fu por kalame le se singa sa o le sunga to ina mano lo mano. Ia le sunga risati so ete ia o le futasi fa fianga. Sful mo le lua tala fo fa fianga. Ia le la to tua i matasi. Fiona Luano ia si ama Jerry. Ia o le tau tasi o porklame o tala lau lunga o le vai aso. Tala lau lunga o le vai aso. Sao te fasa o le lalolangi o aso nei. Aso nei. Ia o le tau le luona i whawhiwhianga ia o tula vai whaere fiafi. Ia o tato porklame ia tau lava le lima ia afta mai. A foi la ele o tau tua si fonga laumo. Ia o le sfaloi le ai o le aso umi o le tato litio. Ia o tau tua ma le o le pa ia ma le manu le tato tunu. Ia o tentonu o lewa. Mai a fo ia talinga sua o taiao o malu o taiao. Ia i tamamti na matua i mauta malau. Ia tasi. Ili umala ta pokalam. Ia. Fai ua tu pokalam o le ata o le taiao. Ia i se pese lea se i su atu le pese lea se i tatu ma i stapa i fa moe lea le i le aso le. Ia e fia ulofa tu le tatu pese. Mana ia. Ale se tu pese langa le o ngese fu tama. Ia. Tama tua foi isso. Foi pelo ina le la pese atu le pese. Ja. Le tu ave foi le oi fa security ia. After tele la vele tu no po kala mena atal taiao. Ia le pese le nei mole tu lo fa anga ole. Ole por kala mena atal taiao. Oi, na le fiafi le amata talong te to fitu. Ia. Na le fiafi. Ai fa fonga me pel pokala me le aso le la atola ulau to ai sile la e matasi taimi o ta alonga. Taimi o ta alonga na rei. Wale te al fitu le sta alonga na le fiafi taimi New Zealand. Wale tu sa taimi New Zealand Samoa te al fitu le si. Wale te al se furu le si. Ia por te al lua e fo le va via le. Tolu ata alonga ia sa le aso le fa so to ita al va via. Ai fa fonga me pel tau tu asi fonga la mua. Alo fatu pokala me atal taiao ile asfifia ia le tamata ia sa rona moresi masiana mana me ne aso. Manuia tele fa moe ia le pese ne ulofa tol por klame le atal taiao ia fato le taimi ai ola pel tato li tio tau lima le fiafi
le alofa ua moni ua sililea o na taua. O le na po I alofa ua uma o na hoa hoa I taua. Tu maui le tatalo ma le pa atua tua. E le tamae pa Manuia mai. Lo maaina le nei ua whai. Le nei whea ngai ngā o si ama o le tama. Ia tau tai ngai, tai mi o whai ngata. Manuia mai lo maainga le nei ua whai le nei whea ngainga o asia ma oe le tama ia tau tai mai tai mi o whai ngata ia tau tai mai tai mi o whai ngata. So oi sili sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mausali lo fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio oe ai aluita tu ye ova ilota ma tofa ina soifua Langa alif sili le sasala Itu e fa o Samoana E fa atosina o anganga Ya te o e sumalete ine tausala La ula fala wa avea Taluai o e sungale mana mea Pe a fai ua elekea Tu uai pe a sia mea e ta fea La upua tau no fore nei tau ai so se e sili le la lelei Ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli ususu Ta la la a fio oe ai aluita Tu ye ova ilotava tofa ina soifua Ta la la a fio oe ai aluita Tu ye ova ilotava tofa ina soifua Fatalo fatu fai molunga la fafonga si fonga o le la mo le tai fo ma lo la se fu mo langi ma ta si fo ma Sabrina Casiano matata no tu inisio por kala me neva ya so info fonga fo il tato litio fa sala talo fa Sabrina Ya malo so fo lo fianga masanga to fa talo fa fo ile malo la fa fonga ile nei tai au malo la so fu PM ni ta matale mana moana a ile konseti ile ana po mana ia tele lo ya o pola se la ngonda no ya o ya esala te fa longo fo ile lo tino fa longo kuli I pese Samoa ai tama il orchestra e pe al fa te inga fo ile tato ye mo ya le o vai tu ne tu fa ta se ne wa ma to o mo ma fa tu mo le fa e se fo ile ngona
Ma te tono la ngona fo ina na mo e le ngati Samoa o sanga te Pasifika umana ye tono le o le Michael Fowler na po. Ia, e mone lau sau na ngā masanga i le taimi fo isa o tātou mo le mawina i le whaata ita inga na whai. I o ta ita ia na lava le whaata ita inga e mo i au ele i le atoanga o lātou polkalame lea taimi. Ia ai wa tuula ia na po ia tali tonu. A tonu mo i lātou sa. Mwhai na awa iai e whai se wha asoa po la fo isa lātou langona. I ne i o tā whai o mātou wha amtalanga o le a lai fi wha asoa mai le atunu i se O taimi. te loa le wha asoa ia lātou lunga i mana i fo le whataltano a tiri pe polkalame a tu fue mai lātou wha fue polkalame i lunga tātou le tio nei. Ai o i lātou i ele mai mo mai whanongolo mai fo i tala i si vaengo New Zealand. A pe mai mau pe ana wha ta fo se konseti lunga po o kilani po kala state ia lango le lau mua le ia le fa moi moi sa ole ia mo le au fai pese le signature choir ia la to o lo te ia fionga ia pula i Helen Monano tupai e ma eu fo ia hene ene stanga te fo le so ona ia e focus e taula ia le musika mai ele phone bo leva ona fai ia nga luenga le fa ma popo tupulanga i tonu o Wellington ia ole au fai pese le ia ole mo watu ia tangata mai Newtown i Montoni o si mai Porua o si mai Hutt Valley ia ole wa tof si ala i tato masui te tonu i ele ngata lai tangata Samoa ale o i mutanga to si moto fiti o tonga o toke lau la le pese motu na tono le sa ole le fa fianga le fai ia ole mana ia fo ione ia lo be le fianga ia pule ai Helen ia o se tangata fo i e toanga fo i le loto ma be fo nei i le kalisia le au tau le PFPC Newtown ia lo o nga lue pe fa mau popo alum fana o tono le kalisia ia lo fo tom fa ia tala to i tua le ta leni i si alo mo fa nau Samoa, Pasifika, ia lo au mau nei tu malo Wellington i pe na mawhai ona ofi atu iai i le wha ili tele lea le New Zealand Symphony Orchestra ia ele la ititi ia olo ina le pese mai te whaalongo atu lava i le tae na o pese se alo whaalongo longo i pese pe o maasani pese o ia papalani pese isi atu no ia ese alo whaalongo i pese ia tātou Samoa pese Pasifika ia tā mai e wha ili te tele ni ia e se ale langona masa na tonua o le mena mua fo le na o ta ule le orchestrating o pese Pacific no fa pe i le pese Samoa a tā mai ne se wha ili fa pe ia whanongolongo o te loa ata mo i ni auta mata whanongo pe e sen maa nei o le pese lea o sui e fo le whanongo ngata tangata malesi mea a tonua i e sui e fo i male langono tangata pe atala no se si le orchestra o tato masani ki kala mali ki tara mali kulele pe Joana va i o maula aula tu mai ia e va ia tu e se ale po mai ne o ato o mo tu ai ngala au se le mai le mal die le mal fa maloa o te mo le no fa ia sa ele fo la ngala e free tickets ia le wo mai fa pe ia futala a tonu le fo i wa pe a free ia a le fia lo tangata wole a pe lo sputa la fa pe tatu i fa ngala na wa lo tu wa one i lo mana to i lo ngai e se me fa pe free pe fo i le tongia ona pe ai fo i le te leo le ole porkalame le iai ma le fa i le te leo le orchestra te lea a New Zealand ia ai pe ole ua tatala mai ava none mo tato Pasifika ia manai a telefone atonu e au fo lana fa fitaia ia fe pule ai mala to o foi pesi atonu le signature choir ia mala ia yo lato ia se lato fo le mea rofa malu le tinu mo kisimas ta ole le ia wa e o manela le wa te tonu o le na mata po ele va yaso nele lato recording ai ta o lunga ele faingo le concerti le na lo le la out nei fo mal musica ia fa tau nei tangata kopi pe fa pe fa tau ia me fa me alo fol kisimas mana ia me alo falena kisimas no fa ia tu promotion fa la longa ai tau se ia mo stupid au fa pesi ia ngale mo foi tele sisi ai le stupid nei tangata ia no o te fa longo atu e aso a to ana fa le recording le aso one naf
yo to wa so le lo fa no fa ele ya ni mata no le so lulu ni mata le lo ma pule fa wa fa ma fa ya singa tele nga lu nga le aso ato fa le pu nga wisi va nga wa pu ya wa pese fo le tu to no le ya mo lo la pu le la na ye mo konseti na ta wo lunga lo ya ma na ya mo le tu fa ma lo fionga pule ai Helen mo na nu tu pai ya ma le a foi pese le signature choir ma lo fo ina uso fiti to ke lau o to umalo ye fo to sao to no to fa fifianga no po ma ne te le va ai fa no longo fo musika ta to Pacifica ai ta mo le symphony orchestra a New Zealand yo te lo fo la su ye fo ile ngono o fo yo o la fo musika palang so se tai me la to fa longo se pese ro tu longo Samoa capture river pe o musika la le la wa ngale monile ya wa sa ole le mi se fa ile tele nei wa pe ole fa Samoa wa sa ile orchestra Samoa ia ai sa ta wa mata sto ni vole weta Solomona ia ai mantua ile tai fa to sto sali ai me fa ile me fa pena wa ila ititi ta to Samoa tau ia ai o fa ile tele nei te fa longo tu ia ai le ta mai ta to pese oka salo le e maua lole e fa tau lola to pukalame ia to no mana ia telepona tau me al falia ia Christmas na te lo foi la tata tele tato musica e lungo tato le tio ia pese mana ia foi sui foi fa lungo le intemi mana ia le sivanga msanga mana ia to tala no anga nafi ia mai se fo io se taimi nei fa iloile mitanga ona i matua ila la to tapo inga awana faiva fa nau ia o onga pela na il topo kana mele sona file sa to tala noi fo ima sui mele investiu Victoria e to lau le lisio ila to o mo fa no sa le ya ma to fa tsi ma pele sa ma simu ma fa linga leuta mane ia tele va e mai ma pepa e pepa vole e Israel printer o le telo ngola e pacificato fa ia familia tu fainga ngo tanga Samoa la ngai le la volte me fai mo ia Pacifica o te lo se mitanga o la to Yale University ia wa la to Elena Samoa la ta la ia va ai e una ia le tang fainga lo fa na Pacifica uma ia Elena o e was fu man tupu pe va tasi ele so vai tu le ngo le numero le na fai ile fai o la to na la tongia e va tasi ile ai mo tanga ta o mo PhD la voi fa Samoa le PhD forma io to famanino ia na o va tu e amata male lisi na ia na mato muli ale le lisi na o mole ia fo ia PhD ia forma io to famanino so o mai masters isi fa longa fo ia mala avanga na honors ia mo ta sa wo la io la to le ta mole fa longa mo o le mana ia la le va ia tu le lisi o la sa wo o Elaine Rush o stasi fo yo to mai tai fo mai sa fatan lo tato por kalame o to nai yo leva va ya to lai ta mo fa ya e le wo tu langa mo lunga fo ila to ya yo tai mo fanga lo le sa ta no ta usanga ya ile wa lo ya la to langa le fa se fa unga fo sa vali e po le po tu langa na e fa solo mai le e ila lo isi fo tanga to ale si va ingale na sui fo o le fa longo ni si le o ya o me de I faingo fi tato walum fa na tau sanga los fu tau sanga tel wai fo le to tele ni ya le pe o se me fu e to tele le wo mai nei ma e o faingo software development ya software development me fa nga tato lungo computer ya le mai e fo ya ngola to alo te va ye to ye male pe ya le alo e o stasi fo yo su yo tato board o Alistair Tavila pe ia ma lo la vole ta wivi ri o me si la to telefo io alo ni si fo ia to no le mo le ta to ia ai ma sani na vidi mai fo ta to le tio me le mo le to fa ma lo tele la va ia to u mai ta po inga fo mo alum fa na ia me si ma to lang so pe ia alum fa na te lo te mi fa se fo me si ti ala e pe de fi mo ta ma ti to la ia ma fo fa ngol ma on ia le la vo ne te mi ni ia le wa mania whanau longo mai fo I swa foto lau wat no le mitanga fo ina le ngata le tama le tene le na a onga fita usanga le na ye au ainga o matua
Ape ia ua tali mai talusanga na whai tuulu mo le tua so zoani mai alum whanau. Ia i le whaingofie, wai le whaingofie fo i mō nei whanau. Whaingata, ia i teimi a tono i nise tau whaavai ia ma tau solo mole. Ia e ole lango a inga ma mātua le toltono le manuia i fo ia whaiva o whanau o lo o ina. Ma nei o le tōtele. Toltono teimi na amata mai ei, nei pokala mea masanga pe sa le tele fa pena se lisia no va tu pe tu ja tolu i tu la ole lisi. Te mo mua na fatala no il poka la menea o seranga ngausa ye u te mai tua fa sero. Sa fo se poka la meta tata no i ngalvenga auto. Ia ma mai le lisi le sami ele ngalvenga tau santa itas. Nya mata mai. Ia le to tele ni no e la wat an mele o ye. Ia le o sa o A3 e sale A4 le ma se ni na mo mele o tusi. Au fatere le pepa le mai le lomie ia ai le ofi mai ngo o le o mo le si tu la o e fa to mo le ia ai tau le lo e te fiu au tiro wa fo le o fa la ia fonts ina ia o ni to pe fa la pepa o la vale pepa e lo lomi mai le lisi ia to mo le to fa malo tele to ia o le taimi sa i le ngal venga tanga pe an tata no fo taimi po kala me anafi o taimi nei tele yo ngal venga la va no e alua ofa e se tutongi au te whaatari se whamui pālangi o le tongi le whai e mausa o limas furu a whiu te amatai amata wha pēnā le whina o te latu whai te tau mai o e whamui ia e whaase furu tongi o le ngalwenga na e whai e limas e furu e whai o leo o lava lo malamalama ta upu na e whai e le ia mana ia tele ia le whaatari fo ila ia nei mātua ia e pātipatia ia vahenga le whai ngonei tau sanga ia wha mālua i fo inei whanau o le si vive vainga na o i lau tala nafi. O tau le o le lei mo computer programming. Fa mole fa me so mai isi ufonga la mo ya nga i slow tale ni se so so ngal wengal tato li tio. Sa ole tato le tawatia. Mana ia tele. Ia atono le o te datu pe wa fifia o toi fo ia numero tasi le ani usila i lungo le numero tasi o la langi te mai tai o lidia ko ono le fa wa mo tala no ono talonga na amata mai tanu sanga le o le golf po talonga ta polo le academy le tato le nga Samoa Wellington ia le pe e au mai matala ne ma nei ne e fa Sofia ia fa naua tato yo tono a o ai va ile taimi se full fit tau sanga o lidia ko ai siam pini laulangi to no mela tasi pe onana fa fangu ai le fia awai o le tupu o le fo fana o tene ta longa ia ai fo ile le laulangi le taimi nei ile fa mua isi a por kalame TV mo tam company ta mi sanga ia le voto tele ale au amisia asia tele asia le ta alone o le to ile ia o le fo ila o taluna awai a lidia o le o si ilunga mafai lunga to e pe o talent to va ia fo lunga TV o te mo pe o la kapile ile se mata se sinta lunga tene a ia ni la kapile fa o mal fo o to e sui pe o fa fango ilunga to inga ta lunga le tu pau te mai ta mana ia tele vai tu level la boto i mela tasia ia lidia ko vai tu nei se fulu fito sangali an meritas au vai ta mai le academy le ta tole le se fulu limas fulu on so fito lo no winga ale le fo ia ma una ile ma fo le tamu ma le tene to inga tu langa le e o ai ela no ma fa ia lidia na jampini lo langa so fito ale o te vai tu le si au lai le nei tono nei tene ia matama i tono academy o le fo i sfulu lima sfulu on so fitu a o lato handicap le ia le o sa ula lo le fitu ia lo na winga e ko si tia sa ula le zero le o ina ta lo le pe to inga le ia li dia ko ia a tono le si vai nga le se va vai po le awala so i lungo si ma lo fai mo sa mi sanga ia ma e te ia o whanau o sau se ingo Samoa le si sfutau sang o se ampini lau. Mana ia tele enal baba ia tui fo ile tamu sanga le sa fai pe umala so tona italwai af masanga e fo isa awai na ia lum whanau ia i tono le academy tato ia nei Wellington o le lava atu fo ile tamu fai ono le wo il tatala noa ono le tola o le tata no ia lidia ko o le lava atu tamu fai ngale tene le o teisa
le sata alo Shandon ole tamsang le champion of champions women competition lo inga ole so enga champagne le tupa oli tamaita so tupa tamaita it's a tono winning tone ya mana ia tele ole va tu peina tu lo tasi ese maka po se aile na malo il tanga tali na malo mai tanga tali mai otaki ole le player mai otaki le na malo ai pe ole na tu lo ia tesa mana ia tele I think ole wa ia le tene wa pe le no tala noi fo le tene fo le tono me sama tu tafa tasi ia ole pelisteno Shandel temina ia mal pelisteno le Trenton ia na mato mai mo e fa linga te se mato e lua ta yo lu mo le green ale tasi le pat lu pat uma o va pe e boring te le talo e le se variety o me ale tasi lu amanua o peste ne mana yo na ankles le no so ale la va ia tu langa ole tamisanga le e tolu se fulu ono ia putu se tafa luol malai mas fulu valu ia puol malai ia le mo le tolu sulu ia le tu lua ia wa tasi le ponte ese ia e tasi e fangue malo vo champagne fo tese i le ai mai le ai fo ia lo fo i lengo to iva fa fia malesi to lo le fa fia le to lo le swafa le ala ia le ia ma fo lo le fa i malesi beta team malesi ia ma beta team o te neti ta to Patrick la va ia e le ropo lesi tono lesi tolu tau sanga le lumana ai fa fisa wa nga champagne o la to ia le la fa ia nei le nei ma le fa malo tu taisa afa ngolo mai fo ia mesina yo ma tu a malo la va le ta wivi a le o va ia tu o le stanga te e una ia le va tu la to lu ela o se medina o taisa la ma beta le o filia e fai beta time fai masui o Wellington le tamu sangala le lua le women's national interprovincial e lo inga tau vanga fa va tu malo e mai tu malo se New Zealand ale fa i tauranga ele aso mai la so fa tau la sfuta so te sem fai unga la vasone ia we vai la o ta longa ia o ina e amatai nei lo tanga ta champagne ia ma amatai nei lo i New Zealand avele i tau vanga i fa fo mai se o le tunga na i lo te au mau no te ta longa te le a no ma fa faula i lo so no ngafm sanga i pokala mele na fai fa pe ai o le mana i o le tufa o tatu ta maiti te tono awa o le matoale lei o male ta anai te neiti nei no wingala le mai o po le sikala po fai masui o le sikala puna mai tau wa fa tas na filele o sui o o le a tatu wai fo le kapi e pe o to te lo tamaiti le ai pe po e fo e coach so kap o fo kala pu malusi e tangata le e na tutoa e lona isi kala po fa le tene tanga te o fa la vela e te numero tasina ai pe e o te lese o tau wanga fo le ai pe o tulanga na e tau tato vai ina ia fa fo le fa so i tato e na o le taimi pe ano tanu o talu e te stapo kala a faila le stu nga champagne e so champagne te mit amo ta ole ia ona tau vale o la tau ai malolo si matmata ma ai malo ma nei tele tulanga le o ia ta te fia fo inga lue mo le kof le se tau na ia lum fa no so me tupe mo ni wa tilia ile numero tasi mai o liria ko wa tile on ta fia pe e ia se te me luma va so se ngo Samoa na ia lum fa na we tono le academy o loma ana tau fo na lu kof mo le ta ta fa ia mo ta ta i tono le ia peta ma taisa ia ma to iva le tele nei alum fa na nei ia tau sia le va fa ma vai le lidia ko wa pe wa to pe tau retire ia le fta lo lima tau sang ia o mana faila nei tala o ia li ta pa to sfulon tau sang no winga to lima tau sang le to su a fa pe fitu million le tau sang le mo fitu million le mo tau sang le ia le nga to su lima 6 million le oiso ia le lo pe o to ilon tau sang muli wo te le a se tau se tu pe voli e sa ola lidia afa pe tu nga tu pe te mo tau sanga le me la tinga ine foi nga lue pe ale malo lo milita ma fa si singa sa ole le ia alo pa na wi le academy ia to anga fa ma lo si ai
Ia, msanga mata upone la ulunga fu nei vai aso. O matua i o le e le la pepele mo mia le whainga o le taotonga i le fatu. Ai pe o le mo musu e whaile taotonga e whaonga mai le toto tangata o mana whaitui pui pui. E whaonga mai na o toto e tui mai tangata i le i whaiane tui pui pui mo le taotonga o la tama. Whaingata te le ia fo tan tununga ni si utato tangata ia fo nei e kale si e fa pe fo la to tanu a meale vainga ole fo blood transfusion pe ia de te dia la to le vainga le ia a pe ia la ia fo e fo mai le malo ia e fa mo la to le sanga le mo le tamatiti londa winga e ma fai la lo tu la fono ona ave ese malta mai te va ai la lo tu la fono ia ai mai tu ese le fo le mana onga o matua o ai de umfelta mai titi le tau tala me o lai mai ta mai titi a le fina o matua ia o le lai fai nele fa masinonga le fa ngolongo tu o le lo ia vo ila le tu pe ia o lai saua ia le telo mau ese lai a mai ia pe o isi pe o le e fo dinga mai la fa long pe o le misinformation isi me le tau o mai a ita ilo langa lai mai ala to le mau le tel tu no ila to ya ese le mau to te le la sa o le fina nga vo ya le si da no vai fie pidion no tanga to lo ngi le wotui o le malo lo si ya la fa mai ale to tele vo ya na fioti ale na tu ya ma tau ya o tanga tana e tele ai si ngo o si fa ma ina mo wa ya le pe o to i fa ta si le tu ya o fie fa ta o tu ya wa ana le tu ya o popole a o el me o ye mo ele ya leo malana e tamo fa ina i fatu langa pole a tonua o te tonua e malo al tu la fono anga le vai to al te metiti le a talia ne le mana ongo la to ya elo inga ye me tu ai se longa so e mentanga ta fo i fo la to tu ena mai le pe to sa le to na mai le ton fitiei ani o me fa talanga fa mai e le o fai longa la to yena mai wa o fa o lo to ma o yena wa to le to ele la to bank supply le a le to ye e le o fai longa se la fa pe o to yo tanga to mo na fai tu ya to nga te le ni tu ya e le la to an no mai fa pe ye to le o mo na vedi tu ye o fa pe na lo ma tu ya o tu langa la ye fa fita u le a to no o timta ko fo ma ne fo pe fa si to pe ka to tano po la sela ngona fo la fa fonga I fa ali la to fina ngalo tu langa le ona fo ila e wai ia I tal tono ngo fo I fa loto na isi tangata la io na fainga tao na fain fa unga fa pe ia ai mana ia le sau no mana ia le fai fo po le se fina ngalo la tele o tangata mta upune isa oi wai le mfa na fai le pepese fo se fai unga wai ai pit tele ona ta wale tu langolo ia le onga lo na ma ile le taimine tau faile tau tonga wa afa pera e faso ene ai le mo se toto tanga te tutu sa mo le toto le pepea per tamititi ai te ila o le mfaina faso tonga vitinga ai maliu la me tupu o I matua ai tu sa tu le situ o la o le umali o tamititi o le fatanga no tonga fiti le ava no le taimine ya se tato talia ya tasine mta upope o le tele o solto la fono ne ia lia e mai se lava pe na tato mata wina mo o sofa inga o fale o loa pe volana mali o isi fata o loa le na ilvas talwailena fa o lima fo isi tasi ia mai una malewa ia matato va ia fo ile te eo na tangata I fale o loa la ite talwaile a fa ina te lo la tau pisinisi ai pe la le ai e toe langa mai ai I lunga le national le toi fa fo I malto la fono vo ile le fo isalo tala no mi stasio fa amsino mai America I le 3 strikes lo le sa o le o umana fa ia review ma fa mo monga ma suenga e ba wani e de te de se au nga o le tu la fono le o le o mo wai o tangata I toi mai fo to so tu la fono fo ia is tangata ia Malaysia va nga le va e tu la fono le mawis tu sa le wa be ese mai le ya te tau o fa masino e faila to fu fanga fa masino mai fu e de fa so tu la fono a le la fa sa la o to lo me se por te le o le ngongo o le me le na fa ye por le titi fo e fa tau fa ta si lu to lu tu o lo e le to ese fa masino pe o le vaenga na o le po e fina nga loisi
Ele o fitau i le whaonganga to i ngā tūla whono le tūsa ma le tūla whono le ave ele ia te tau i le whamasino. Ma tangata le tours. E whai e la tōpo se sala e ono loka isisi. Ia whaalawe le a whaape whaatolu o na maua te re lesi e fio lolo lesi la i titi lesi. Tau whaatasi a mai botolo. Yeah. E le fitau le kua ngā i question na e ia ave lole loka. Ia lai whai ale whinaunga na e ia leo fa mai al tala le actia ma le national ato e pale mai to e fan fai foi o te le loinga o tato malo le nei ali mau se tung o le meale o le sui al malo ia to e mai tung me le tau ia o mai foi sto e avi fafo ia na tele ia le o ngā luenga nei tanga te whai ngā luenga e to e sui le tū la fono to e wha pipi le tū la fono to e whau tū la fono o tauna wa i se me tau tal whenga o le whale vela vele na tupu le na madi wale ina whatau loa le no whapea au aina tupu whale tonu whale o loa, ale whapea nalo puli tangata. Ale a sau ale o mana whamai, alu watu lo sesia o e mana o tupe mea ape iai. Wa ailo saunga le mua o te. Wa o te taitonu, ana le alu a tuli tangata le. A tonu e whapea nei o lai i le o e visi fo tato o lai soi fua. Ia o fuafuaga ia tatou e tauana mafaufaulu loto ia i lo saunga le mua. Awa te poli tupe, ma oloa, o mea na e toi maua. A olo, ola malolo, ina malo ola soi fua laule. Ia e tau nai. Mo saunga le mu. A tonu ngā fo i mo tangata wai ei, fo ina isi tangata e whapena a. Pe o le ita fo i lea i le sa o le mele u whai le tangata le nā alua le tuli. Ia ele o man mafau fau i lea o lai e whialwa i tangata lea, po se whana, po se anga ese, i whai ngofien whaatu po le whaalawala. O le ita o le me whawe ana se edisi, te lea ia leo le whaale tonu o na tupu mai. Ai ana no foi lalo whape ia malusi oi, ia whape ia anu ma oi, au whanu e lai te, to e mofo nisi o loa, to e mofo ia lai te. Ai o le mafau tangata le whatau o loa, ona o le whatuatu o te aielwa ainga o le pisinisi ale o malanga si ainga e o tawhawhau. Wa le si mea nai whape o lai malanga le ngari o ngolwhale o loa i le vai. Whape tasi al tu atu ia mai o sa wata ngata ave ai le sena me le whai ei. Mune si me wape, ele lopo o ia le na ave ale o tu ua. Ia ai whalonga fo listala, pe ia o tamba ia le na tuli mai Australia le na. Le na whai ale, Ia, o tu inga i loinga whapene Australia, me tōnu ana o tūri tō tangata na. Saore ne ia. O mena o tau alofa le pale mia ma le malo. Le ua whaisoro te te le au whatau o loa India, Asia a tō ia le malo o le le o le wainga. O whapea, ia lina tō le malo ia mionga tangata. Ioi, mo ele. O le tangata le sau soli tō la fono ai tō le malo. E le mawhai o na yele leo e wa ia tangata whape te mi umole. Lona winga a whape maila le malo. Ia a maila se fia miliona se whai ia tofu la a ima le leo leo. Ia o le au whai la fonga i tātou whape le ai. Ia se tupe whai e. Nei sa o le tala a Jacinda leo na whai o wa e se interview na pe ia o le fia pe o tele i tala le leo ingal malo. Ha pe tala a Jacinda. E lua tausanga e le iai ma se mea le malo le national. Whaatu penga o le ofisa o le lu. O le mena le o me temi o le tau catch up. To e maua i esi au wafo e lo tau sanga le si tupe. Ia o to ainga fe aulana e tauna langa mai pe runga la to pea. Wa le pisa le national le foi o le amalea. Ai lo tau sanga na le na le ise me o fai. Le isi tupe o te mantua ia seti tanu mas tole fo. E tau sanga na matara noa i tau fo wa o ia nane iei fo le vainga o lato tupe i le ofisa o le rufa mai. Ne iei fo se mako whaapoponga lato paketi ne tausanga. Ia o le tausanga, ne iei fo se mato whaapoponga. Wa lai tala no mai tia, o fo le pe vai mai o le hai whalipoka la mea leo leo ai le si tupe. O whau au ke poli, e leo ni tupe fo i le tato i ngā runga. O le me tau e tia, ma le si fonga laumua. Ina ia whaipolka la me tala whea ngai mo tatangata. Po le e o le tupe po le ai. O le me tau dia ina ia manuia i o tatu tangata. Ia nana whai e leo pol kalambe na e whao. Le la wo mal temi, o le la utana no o tua ia leo leo. Ia e ni paketi mo le o tau sanga na le sa o Jacinda. Mo ine dei. Ai se vai i foi se tama se peselia ia ona toi
fa uma to le o tato por kala me non vai non lua Samoa le tau taua o se songa e miki wa sa vali vali mai ua fepuna pi mai o na wha ai la o aso pa ai popa amuni ali au wha atua lo se o wha alau o le singa no wha a mea wha aulu tau ua o Toi fatalo fatul fa fonga ngale tino ni tayao mai ngalo luone o tatu po kala me talo lunga fo ni va yaso mana yele vai ngale sa fo ile pepa o le tayao ana nafi e ile so enga fo ile fa ile totol tanga tama ile lo ai pe o a fianga ile ma I fo ia so fa fo se ile fatu o heart attacks le la wa fa yona na ngausi se pol kala me po se te konolosi fa apea ile nga tau whapupu o ile taimi e loa ile to inga tūlanga o ile nga se ngase lea ai tele i o tupe a lea tunu o mana soifua malolo ina o whaasao ai mana ia fo ile tala noi mo le proteini mana ia fo I se I tala no fo I tato a fo ma ia mai I fai poka la me ne I wha malama la titi ai a wha peo o sisi lea a wala me whai e ona whai ngofia ona maua ia a ungo le ngase mai la tau fo Io se me le tele, a leva e foi pe o le amata me fo New Zealand le to nga technology. Tau si o fa mau le tato me fo ye le mo nei ma fa tau tu le stile fiele mo tu per malo New Zealand. E so so ni tele. Ia a tonu mo la to ye mo mai fa tu pe tau a faina. Ia fi fa no longo to nga li tala ni wai pe o ya wa mo la to mo lumana. A leva ia to e ole team le fa le mai
Kalaistete, Dr. Martin Tan. Ia o la tōna lea whaisusu enga lea ua maua lesi me tutia fōlea. E whaonga e imo me o le suenga o le proteini i te tono o le totol tangata. Ama fofofo i o le e tongu fitinga o le kānesa le e nei a le na whatala no isu i ma le American Institute of Medical Research. Le whatala no e le milita o le kāti sau. E le isu e le wamai. Le ua maua le tongu fitinga mo la tau e maua le kānesa o le totol. Ia, mo la tau umala mo o le kānesa o le totol ia na ule whai o le na whaalongo le e le ia fo i pokalame le mwhai o na tongu fiti. Ale fo isa o le toto o le fa so enga le o le polo tini tono le toto o lona winga enga le fa tasi le fo i mai watu so isa la to si da fia le molkane sele ia na tam faile e fo a tonu anga mo stemila tamai le le ai wala si la fia ai le la so i po malo lo ina le la fio ma ne ele na le valua mino te e fai ele e lo ele so enga lea ia ma le si mea ele tomo falma ila ia taimine ia ole tūlanga fo ilea ole a wai atu ngase ta itolu fia itola itono le ile idi ia a faina ole fia leo minu temfaina ilo pave makilia e se tolio le si le ngase e vatulo e masalo mea ole fa e mua maulo muenga ai dai tati tia solo no stanga te avatula ale o el ton fitile le umiana e to e so ifa ia e fango fio la mo sia no no stanga te di pexi mena le ifa tai utelo a fa te o ton fitile fale vai vale le so ingat ale fa iato e se fe ai to inga technology fole mal fa nganga le ile va le limas fulu le fits fulu miliona se fe mai ile taimi le fa ingal bengal fa mai ma i mo nga se fa pia e tona ave tu pe ia mana i tanga tena mo nga le ton fitile ave la fa mana ia tene ia o atone se so ta ingolem ta upo ia malaisim ta upo le atone fa pole nai fo tanga ta no tang tang so fo nei vai ta io fa so fo into tele ana ia ta tu tanga ta usia le ta sanga vo ile malolo ai tu mau mai ngal wenga ia mama tan fie wa mau fo ile supa ia ai pe le mau le lo longa le safa ia e mtwale la vai tu pe mo ta singa tangata pea ina malolo matutu. Yo, ole komisinga la ye nei ole retirement. La to yere mo tangata matu ole o retire. O Jane Wrightson o se lo ia. O ye fo ile sa CEO ole New Zealand. Ole on air. New Zealand on air. La to le sa fatu pea mai. Ia, ye fo temi na fio lo ye fo i mo Jane Wrightson tau sanga umwai au ye. Le la faile la to susu enga. Ola na ye mau. E to hotelia tangata Pasifika ma holi ma le tupao tamaita ona tole le tinga ina tele ipe alim la tole lungo le onso lima tausanga e ma to ile lava la to fa so tupe ma wala to ona ni la ma tele anga luenga tauna faina tangata ia ona ole le lavo tupe fai ole le lavo to tongi sa yai e tele ese tupe sefe to telefone le ma tupulanga le ia e faini kiwi sei le anga ia o ono suli matausa ia le la oli tane ia le se tupe fo le fa popol pension le mo mai ia pe o lai faila ne ia ma saulo mala ne ia fadinga ila ni ia vai tonu ni sila a wol ta to now ina ia babe le si o le tausanga e fto amo le pensione mai le ono li mai le ono fitu au tangata to lua le nai mo atia ia le tofidea o la tona na mai lango le si ilunga le mai le ono lima le ono fit a le usau ia va ai le susu anga le va mai o le to tele o tangata ia e le tata ono tatu e va vesi ilunga i fiwa polonga tu i le si lota anga le to amol pensione ia la me fa le tu a New Zealand on o fo le national ia ma le act from the town suite ia ma fa tu anga le fa pea e a pasia e ne fai ne a mo le si los fu to sanga le mona e por los lima tau sa no ma faula ia a tu no foi tal fe ngai a wale a fa pe pasine tu la fo no a foi le los fu ma tau dia le fan no le si ja ma tu pulanga le mo ne nga lu e sa pu a ma tanga ta uma ia le fan no te mini o mai lo fa nga lu o le tu la fo no le nei e automatic ana na fai lo ki wi sai
ele pe o le mena ye pule au e pe foi so lona winga la ele se me to pole polisi le ono fito sanga wa voi o le la mai ya se fe mala tu pel te mina ti o le ono fito pa wala le mea e ma di ulista ngata la ele se le lan tu pel la fa po tu ma le ono fito sanga o le fa le tonu na le ye ya atonu le si tu langa tonu va inu si le te pe Australia e lo tel tu lungo me la tu pe Australia afa pe o le wo pensione wo anga va pensione ala te fingal ben e tire mo ele pensione po le wala mo lo tum ai malo lolo ia to mo lo le ia pe o le sa o ena is mane fo isi si o Australia o mo ia pensione ia fai fon fa so mo tato por kalam e wani polo fingal ben ai mo lo pensione ia mo pensione ai fo lai e tipi fo la le la fo ngai fa te tawa nai mo le se o ikam ai tele mo atole tu pele mo isi a pe fa pe de fingal ben ai mane se I va ispe mo se ava no tala no fo ia chain right na e fa sita no lungo tatu le tiu ya wale o yele na fa yele maule tauna va to va to on ma lo so ni tatu tangata Pasifika ma o ma le tu pa o tamaita ya mai se an sa o le nei tatu tangata nei tele ina a fiel va enga le wa le pe o le sime fa mai e alan fa pena ona tatu ni tangata pe o Pacific fa ta inga ye alo taimi malo lo mai ngal wenga tau sima va ai nei a inga ye le ina pe alo ilalo la tau tu pe mawa ma le au siel tu la mai fa to sa istanga tai istanga tai fo ya alo sa mo fa le vela inga la tuna o le matu te o no fo le e fa le inga pe o sila lo to fo in sila ya to sa vole to tau amata ya ilinga tai le ya wa e fai fo ino no nga tupe me fa pena no tato fa la bla ya ma tilen fa tele tu la no le tau toi tong mul ya ai o le ova atua wa si fo ia pasene tu lui o mo kesi ma no nga tupe ya pasene tu lui fo io tupe te wale ANC ya ai pe o le mo si ila tu pasene tu lui o mo kesi no le sasi ile avai aso talo ai ia pasene tulu I whaatolanga ina alfal tupe whaaleo. Na, no, ai atua lela si fo lunga whape ia o vai fo le si luope tolu pi leona polo fiti o pengsia. Ale sawa I lunga le OS o le vo le official cash rate le Reserve Bank. Ia. Ia, o solo lunga ma le ANC, o so mo lunga ma si fal tupe la vainga le tele la tutu. Ia, o te alofa nei ta ainga ia ta whaira to fale te mine le whai mo kisi. Si ia I lunga le tūlanga maulunga ia e whio tau tongi pa fuafua I tupe maua ia on sa mo to a tau whantatano tangata na whaila to mo kesi tau sanga le vai tau sanga le tasi iwa waru o ia oi e pā mai lunga isi tai luse full pasene e maulunga ia pasene tulu ina ia I taimina ia le tana no tātou le fitu le waru pasene ia pe toa I te le ale o whenga le ta ole nei ai pe au tanoanga fo tatou I pokalame ele me te va ai fo le a wai e le tu mau I pe ia so I fuanga e le taimi me to si e lu o si to vota pokalame nei sa tano ma va to I fautuanga mai le ko vano le Reserve Bank ia me malo le foi le fo le minister tupe fai fo la ai o so ai tala fo fa tau fale tau ta wai si lo lungo mo kisi e pasene tulu el mokisi ia fentalo la ia le o tonu ai tatu ia polisi vang se iwa vai atu nei mata upi ia tonu I fafo e polisi vo ia le Twitter le sa fai mo meo le fa matalanga le sao tai meo le e fa tal covid ia le lau pe o toi fafo ia le Twitter ia to inga polisi tai mine onto fo le popole a tanga tai le ia tanga tale o Elon Musk ia ona ole Vava ai fo ile tele yo le whaamtalanga se o la sa olo toitanga te whaale la tau manatu ona upenga o so ta inga ne e whaingo fia ona e mawa e fo le tangata ne maonga winga le te vava ai atu ai e fo le mo meo tangata whapene wai e o le lalo langi o lo ye tula fo le pule le lalo langi ma ai asa uro se si so ona faini ni ngai winga ma faingo o pisinisi a fia ele le saunga le mo le to file mo la lang e va ben au fatasi ya malo la lang e fai unga I me fa pene ai sa o si vai ngai en sa wa vai ai
ele avio tala se ia ele pe sa wi ele wa mana seku matanga te na va ia mata tu ina va nga yo ngal ben ia lo no inga o ia le la pule ne va ngo me ia pole pole le ia se si tanga te to va ia na ta fa le anga ma ai se ta to vai po fia nga ile to nga tonu le sa le manuia ala sa vai atia saina mo amata na fa top la il tele o sa te e ono la to police e se ale to fing ba ia saina le fingole fa ma le pewa tele toi fo ia tu no la langi le to langa sa ma sa ni ai le to covid ia pe o saina la o la to na amata mal fa ma o saina le mana o ai mo se si le fa ma ile mana o wai ka puni le ia po le ale te ne tavo le taulanga po le tasi le city ia o le mena o fiu nei tangata na le loka la to le la o mai lo fa po le po le si ala to umudi wai ia o le e bo tu sa male o mental le maonis ia o saina fo ia le o se malo ai so ona tu la fo ia neva pepa tu la mai lo to i faile ano ta lo fa nei tangata pe fieni fu tangata la amani diu i mene te pe o le si vai ngol telefone le na fa longa mai time and square e te mi fo na to po ile ia na mai mo tanks ala no fu tangata ta file tank ia nei wa na mali diu to te le ina ia e se fo ia pu le ngai to nga lu fa pe ia sa le ia Hawaii va tia Hawaii la to mo mu Mauna loa. Mauna loa. Ni mawa e foi va ia tu na. E va ai nei le mole afi ai so solo va pe apia. Una forma fa fortato la langi mal planeta o pe o. O le pawal me le saunga le mo na itangata le mo ia mamao e sele mele ia ile maua mo le ia. Pane foi wa ine tangata Hawaii e foi fa so mal tato por kala. Mai foi pa isi vai sana di poti vidi mai tato. O whenga ringo tai au le atal tai au ma. Mai se ni dana ia foi moni mau i tūlanga o lo ia ai tau si e reise si o whawhaina i foi ia foi wha lewa lai wha natura. Ia o vai ngā nā le wha solo mai ia le temi nei. Ia me se foi suing o le tau o msanga i nei vai tau. Ia o lopo vai ngā umai o le suing o le tau. Ne ma mu i wato e malanga i lu. Ole nei. Ia msanga ai le i te ua wha mai al tapo kalame nei fui tai au. Ai si wha manianga le fifa ia toa ai le i mai al tapo kalame. Ia, ane ia. Ia le toi po se lilo o le aso le atu wha atsia le sa kalame tol wha ipoiponga. Se alo i wha sino i laua fionga af masanga. Ia vea ia ue whai masui o mātou umalawa le tātou whai ngā luenga le si ufonga le lau mua. Wha pia fo ile au wha fonga. Wha leo atua i o mātou mo o ngā lofa mwha manianga. Ia Sarona Moresi, ia ma Sam Mahuinga, ilo la Sofia i le so. Tau ina wha manuia le atua i pāti patinga ma tāpenanga umolo o lua Sofia Sarona ma Sam. Wha manuia fo ile tāpua inga o lua mātua. Wha pia o lua a inga uma ma wo. Ina ia wha atauna uina ma le manuia fuafuaga uma. Ia o wha manianga ia mai le si o fonga le lau mua. I Wellington e nei, whaftai. Whaftai ia mo whamundianga, rolo whamundianga nei tau moi o tawhi o tōta. O le mea nana uwhai atu i te iwo, wa e whaai o mai le tanuanga a le isi vaenga muli le. Ai whaftai fo mo whamundianga, a tonu fo i o talwhia ngai o Sarona le teimino o amata i whautsau. O mai mo le alo i fo i whaaso tau o loa, o Nicole. O la wana na amata le po kala me le tupulanga. Ia na whaile lo tala, i te fo tau whaafonga mai au whaafonga le tatu. Nā fo whae la alo i whai mali pokalan, o le tala na whai. E whai ngō fie ma whāna wai whai ngō fie na whai e tonu ma whaatonunga me whai. Ia manisi mea a whai neni alo teini, a mese ale tu i teini ai e mamaole mea o atuai. Ia e whai tāna ta wai, ia po alu sa o le whale po whele me lalo, i te fo upu ia i a. Pe o le mafua ngana na whaonga ia, ne alo fo iu. O whaaso o teimina ia ma na whai pokalan. Ia dei, na o teimi fo iu, tau in whai ai ngō lātou. Ia no mai dei e tausi le tangata mātua. Whai mese au ngā i tātou le tio, ia wai e lo ia lana, ia fo i mtata. Ia ngā fo tana no i teimi i pokala me i. Ia te tawana toi fo i mai whaisi tala. So sani mo ia ila, e me se whao Sofia i tupalanga tala vo i fo i mtata mo mtaputau lo ia. Ai paulia ia tala sia ia manuia lava tau le mangol. Wha moe nei aso. Whaftai ia atonu whanongongo mai fo i la tau
ai whaatai te lea savalina whaatai fo mo le tapu kalame ia wa le to tasi le wa lu fai ungol ni fo imasi no tau sanga e le po kalame muli nei le ai le o tami e sign off ta o e tai tai wa le vo le tau sa uni sil tato o whenga renga e o malanga tu Samoa no wingo tato o ele la va ia tu nei ai o la to Samoa se fo mai fo ia na fa de se fo fo a mo fa fa le tunu i o tato po kalame nam fo tu fat se fo i nei aso e fo inisio vai nga isa matata no ia misi la ia avo i tato celebration o hanu fa na ole o fa Manuia ina fo Manuia University pe antana no tu tau sanga vai afa pe o ia se tu langa o fo so walo ya o po wa fifilia o le head girl po le head boy po le prefect ia ona vai nga nai mane fo fa lo mai ona matuta no tu ele ia fa lo fo lungo tato pat patia fa tasina fo tu langa maulunga wo ia alum fa no ia po vai nga ia i ya alum fa no ya o on ai Manuia tele la vole tapo inga tato tino me se fo ia sunga fa fenga inga wala vol fa inga lo tu tato tai o te tasi ia mali signature choir i Manuia tele o to mo to fo i nga luenga fa musika pe ona muli mawina ia mo atiri se ava no tata no mo mai fo i tata no tu lungo tato li tio ste mo mo ia Manuia tele fa inga neva ia so la ngai fo sa pati o sisi ia mano na va so tan no termine ia to fa so fua Aleluia.
nau whaafonga le tunu ulu tātou polokalami o tala lau rungo le vai aso, whaafitai atu i fo i lau whaafonga le neitu lao, leu awhale se fulu, o le whaafonga ma le tautua le si ufonga le lau mua, o le teimi nei o le tātou polokalami whaale nganga o le hasi singa, tāpina ina le sunga i le toi ina malo lo pensione, Reverend Elder Risati Son Ete, ia le nei o le usi maia le whaafonga. O te whatalofa whalolo atu ni malu maulunga o lau whaafonga Samoa ni huitai au pa ia. O tau pa ia ma o tau Sama whaingata whaale talari lei te inane fwoi malu whaaleanga nu mai maunga te tele. Se ia oi fwoi maunga iti whaapele malu lau tele o lau whaafonga ta alofa lava. Wa malor soi fua maua ma le langi maina. Whaalo alo fwoi whaatalo whaatuai. Ina i o tātou tamamiti nā mātutua. Mai se foi o tātou matua tausi. Te nane le mamalu o whata otolia e whata whangase ngase. Nisi foi o fitia iau pongi sao whanoanoanga. E ona o pelenga o mawhitanga motosia ele maliu maleoti. Tā lofa wha malole on sai. Whawhitai loutou whata o toa mo loutou taliti ngā. Tātou tā ofi maupea. I le mawhita mai o le anganga pa ia o le atua e wha maise, wha mawhanawhana, wha malolo, tausi ma leo leo. Ia ao le lofa tu noalo tu so i fuam so mato wola. Al si ufonga le neu le lau mua i Wellingtone, malana polkalame masani o safari le teitasi. Mai le sfulu toru sfulu malitasi le tai au. O le asi singa i ngase ngase. O le antanto utampo yatu i le atua. O fitalai Yesu, aua le ato tuwale o tau loto, aua foi tau te mātatau. E maua o tau e le pōpua ngai le lalolangi, ai au tau loto te tele, ua o manu mālo i le lalolangi. Si o tātou te talo. Le tuoto le tasi pa iae, le te mā le alo, ma le nganga pa ia. O le wā fio i mea uma o iai lau whanau, o lo e loto loto fo i tu aso uma o lo mātou wola. Ai mai se pe atof tofoina lo matou whātua tua o no pōpō ngāo le ola nei. Wha malingi mai au wha manuyanga wha le nganga, au matou tāpuai mai whātu i lau fio. O matou vi i lo swafa mamalu o no lo lava lofa ma lo wha maoni mo i matou, ma lau whanau a toi le larolangi. Matou te whawhitai mo o manuia e tele, mo lo matou wola whale tino i asu taitas. Ai wai wha malilien, wai wha malien foi o matou manaonga mo mea lilei, i o matou loto i le aso ma le aso mo le manuia. Whawhitai tele i lau alofa mo anga waa wai wha i lau whanau, ai meisi o tā leni ma tomai au ngā, wai wha mea lofa i nai matou ma lau whanau. Ina i mawhai o na tautua i nai stangata i mea lilei ma mea au ngā o mawhai o na whai. Matou whawhitai mo le poto ma le ata mai whawho ma. Ua whiso swani le tongu fitinga o ngase. Ai meisi o le saunia o vaila au ese. O anga waa mata fele ma tā ese. Mo le manuia lau tele o tangata i sose vaenga o le soifua. I le tino o le mawhau ai meisi lava le anganga. O matou whawhitai mo lo nganga whamalosi mai.
Ia o mātou tu aso e vai ai. O lo wanganga wha tupu wha moe moe, I teimi e tāua wifo ai lo mātou wha moe moe ola, tāua au na mate lo mātou wha moe moe. Ai maise o lo lava nganga wha mawhan whana I tu aso wha nonoanga. Whaftai mo mawhtanga mawhan whana ma le wāwala lata, I tu tonu o mātou ainga, mai lato uma o e wapele I o mātou o langa, tonu a inga ma tu tonu o ngā luenga po whalea onga, ai maise o le mawhtanga I lo a inga o lau e kalesia, I le larolangi o mātou nono whai. O le vi inga sili ona o lo walofa whaola, e ala I lo walo pele o Yesu Keriso, na liutinu tangata I le ulua I Kirisimasi, mo le whamangaloina o I mātou, ma le whaola ina o le larolangi. Mātou, mo moli atuaila mātou whawhtai tele. Mātou mauti noai foi lo mātou wolafou, ma le ola e whawavau talatu le oti, ma le tūnga mau. Ia tū mau lo suafa le vi inga mo nei mea uma, ma le tele o au mea lofa I le ma whama talatalaina. Ia I lau fio le whama nū ma le whane tanga e whawavau lava. Amen. Tātou vivi I le atua le pese.
Ole feitawina o le tuspaia, tusi al perfetto Isaia, o lona mata upe fasful tolu, o te feitawina o no lua i foi upe 5. Se fafo mai e fiong pa ia le tua. A le nei o lo fa peon fitalai mai o le lii, o le na faya oi a ko poe, ma na faya oi Israelue, au o le fefe a wau o fata wina oi, o wala wina oi lo lava ingoa, e faya oi mo'u, a e sopo yantu le vai, o te yante oe, a e sopo yantu vai tafe, e le lo fia ai oe, a e savali tu tonu le afi, e le mu ai oe, e le susunu ina foi oe, i le mumu le afi. A wa o le li lo utua, o le pa ia o Israelu lo faaola, wa o tua i kupito e fai mou tongiola, o ai tiope ma sope suia i oe. A wana fa pele pele ina oe e au, o fama maluina i oe, a wafo ina o lofa i ate oe, o le mele o te avatu i tangata suia i oe, ma nuu e suia i lo wola. Au o le fefe, a wau te i ate oe, o te au mai alau whanau mai sa sae, o te wha poto ina foi o tau mai sa sifo. Wha manuia tele mai le tua i lo tātou whaitau, o lo tātou whalongolongo i ana fionga pa ia, e ia te ielo na vi inga e whavau. Amene. Au o le fefe, a wau o whata wina oe, o wala wina oe i lo lava ingoa. A e sopo yatu le vai, o te yante oe. A e sopo yatu vai tafe le lo fiai oe. A e savali tutonu o le afi, e le mua i oe, e le susunu ina foi oe le mumu le afi. O le nofu polonga ma le ola whaau nu ua inu ese o le nu o le atua i Papironia i se vai tau pito i pongi sa le ilo na talavasol pito. O se teimi sa matua lulu i nailo lato wola whaal whantu o tua. Tofo i nailo lato talitonu i le atua. Na osi whangainga ma o lato tamao apera amo i sa ako ma ia kopo. E ui ona sa whainga tau na lato talia ina. E leo se whai metu la fwa i o le atua. O mafu ai lo lato ta whianga. A o i lato lava, i lo lato soli whangainga, ma le letu au lafo i le whina ngalopa ia o le atua. Ma ana tu la fono, o le pongaile na, o lo lato whata whiaina inu ese pe iona sai ai. Ai wila vai lea, taluai ona o le atua malona i lava na atura pa ia, na i sauni ai a wala mo lo lato lave ina, e pe iona sai mua i whaia a o nofu polonga le nuu i kupito, le ana wala winai mose, na te tai le whaasalo toina o le nuu mai ai kupito. O le fo i o toe whape nao na whaia i le atua i le tawhianga i Papironia, e ala i aku resa le sili, ina i toe whafo i sia le tawhianga le nuu o le atua i lona nuu. E meile matua, au o le fefe, a wau o whata wina oe, o wala wina oe i lou lava ingoa. A e sopo i antu le vai, o te i ante oe. A e sopo i antu vai tafe, i le lo fia ai oe. A e savali tutono le afi e le mu ai oe, e le susunu ina foi oe le mu le afi. O le malelenga le a le atua, o lana malelenga whatupu, le malelenga whatamali, o le malelenga o le alofa tu noa, ma le alofa whapale pale o le atua. Le malelenga o iei le pule, ma le mana, na te whatino ina ai lona whina ngalopa ia. Se saunoanga o tumu i le whamoe moe ola, o se whaola tō tonga i tu aso le ai se whamoe moe, ma le ola le mautonu. Teimi o le popole, teimi o le atua tuvale, ma le whatangatanga oti. Saunoa le atua, malele le atua, aua le fefe. A wau o whata wina oe, o wala wina oe i lou lava ingoa. Wa taua i nei le mafuanga ma le pongai, ti nei ai ma avese i nei le fefe. A wawa vea i lantou matangata wha pele ina o le atua. Walo fangia i le atua, e latou i le atua. Wa uma na whata wina i latou i le atua. Wa vala wina i ma wha ingoa i latou i le atua la vaia. Wa mau ai lo latou whasino manga po lo latou identity i le atua. Wa taulau o le folflanga le atua,
I le soifua pa ia o Iesu Keriso e pei o la Paulo. A wau whatawina o tau i le tau, o le nei, i o tau vivi atu i le atua i o tau tino ma o tau nganga, o mea ia a le atua. O le whalinga fo ina i loa Ioane i le moto pa tamo, i le pese le au pa ia o lo whapeane, o te taulawa oe, ina ia e tango i le tusita aima te tala i ona wha mau whailonga. A wana whasia oe, wa e whata wina fo i tangata i lau lava toto mo le atua, mai tu a inga uma, mga ngana ese, ma nuu a toa matu nuu. I oe, wa whata wina i tātou i le tau tele, ma le tau ngata, o le soi fua pa ia lea, ma le mamalo tātou wali whaola, wa tongi o le nai i tātou. Wa vea i tātou, ma whanau tō tino le atua, e ala i le whantua tua. O le whatalenga whaala i au o le atua, mo i lanto uma o whata wina i le tau, o le au whatua tua lea, whai mai. A e sopo i atu le vai, o te i atu oe. A e sopo i atu vai tafe, e lelo o fiai oe. A e savali tutonu o le afi, e le muai oe. E le susunu ina foi oe ni mumu o le afi. O le folfolanga tu sao lea le atua, mo ona tangata whatua tua, i au ngā tupulanga uma e au fiai oe mao, ma i tātou uma. O le vai loloto, ma le vai tafe ma losi, o le afi fo i malona mumu, o whātusa ina i ai mea whainga tā ma mea ti ngā, o lui tau ma whawhi tauli, tofo ina ili tangata whātua tua, i lana savalinga whaaleo langa i le lalolangi. O le a talia laina i vai loloto, e le au sia e se malosi, ma vai tafe te tele e whaala lava i le ala, e whainga tāo na sopo ia e au noa ma le atua, o le ala matia ai whainga malanga uma. E le ngata i lea, o le a asa o tofu te whonga, e au ina la sia, o le ano noa i o whainga tā, ma lui tau i le ala e savalia e tangata uma, e o lava i le au whātua tua. O nei mea whainga tā ma tōtunga, o se tūlanga le ma alofia, a wai le taunga mali e pēr teimi uma, e le solo le pēr fo i le o langa, e le tau sa i lia foi, ni wha maoninga o le mea moni, a wā walasi tala wha maumawina, i le ngata i le tuspa ia i le whenga inga tuai ma le whenga inga fo, a le tala wha solopito a tōle e ka le sia, iau ngā tupulanga uma, o lo moli maunai ma le moni ma le wha maoni o le atua i ana folfulanga. Lau i lo le tala i tau le lea tala vou sa uta, sa iai le nata whianga i Papulania, sa taraka me sako ma apitaniko, le ana la foina le o ngā umu a asa, ina walato le ifo le tupu auro, o nei fete na i malolato talitonunga i le ali i le atua o Israelu. Walau si le fia le mea o fofungia nei loai, e le i manu afi se tasio i lantou. Ai na whata ia la lantou ai, ina ua i loa ai ma seisi tangata i le o ngā umu, e toa wha i ai, ua pei o ia o se alo le tua. A e savali tu tono le afi, e le mua i oe, e le susunu ina fo i oe le mumu le afi. Le au pe le, o le ata whatusa le nā o tātou mawhatianga i le tino nei, ai maisi o tātou loto mawhau whau maganga. Pe ao ina lutia i tātou i ngase, o wha mai pipisi, o mawhtanga motu sia le maliu ma le oti, o le loifa fonga malingi ma whanoanoanga, o le popole ma le whememe ai, ma le mau tonu o no whalewe lawe whafosei, ma le vāo mea ese, o luita wina ai pei tātou le soi fuanga i nei ona pō, i o tātou wola i le tino ma mawhau whau, o loto foi manganga, o lale apostolo Peteru, ia tu ina atu i le atua ia mea uma tau te pole ai, a wā o lo manatu mai o ia i ante o tau. O stasio saunoanga tau mawaya Yesu i on soo, o whai atu nei mea i ante o tau, ina iau tau mau aile manuia i ante au. E mau au tau le puapua ngai le lalolangi, e iau tau loto tele, o manu maloi le lalolangi. Tātou iai nei le tau o le ate veni, wha manatu ai le fio mai o le masia le tama mea mea i pete le ema,
Le tua na liu tino tangata o le Emanuelu, o le tua wa ia te i tātou I taimi umalava le au noa. A wawa o mauti noa e pei o la Paulo, e le mawhai le oti po o le ola, po o angelu po o li, po e malolosi po mei ne iona po mea atali, le mawalunga le loloto po se tasi mea na whaia, e le mawhai ia mea, o na whaatea e seina mai tātou, I le alofo le tua, o loo ia Kiriso Iesu lo tātou uli, ia te ia le vi inga nei, e o I le whaavawala. Amen. Io tātou stāna. Le tuai. Aftai mo au folanga wha mauri si au, mo I mātou. Au mātou whai malanga I le ola nei. Mai zelo mātou mauti nolo au ai mai. Tau tō luai mātou I tu aso toftofo I nai mātou I poponga. Ma meti ngā umma. So soai mai le ali ie, e mātou tu mauma le whanga I tia. I lau fio le puna o lo mātou malos. Le tu ai le fo mai o tino loto manganga. Lo I lau fio le lofa ma le mana e wha malo lo ai mai uma I lau pule. Se ye wha manuia ma wha malo lo ia I lanto uma. Wha tau to lia I wha tafa ngase. Fo I atu le wha tu tua le loto tele ma le on sai. E tau ave ai o lanto maftianga. Wha mana ina I lau fio ngā luenga ma tau mwhainga fo mai. E wala tu ai lo walofa wha malo lo. Tu inatu wha pito I o luma le ali I lo whai. La matou te talo no pupu ngā. Matou te ai o yatu le ali I ma matou tangi atu. Ina ia wha alia lo walofa. Wha alia lo mana la veai. Ia vave ai ona tafi e sea le wha mai mai lau whanua o le atunu. Wha ma mana ina le atu ai. Vai la au o wha o ngā ina. E ala ai lau wha malo longa I le atunu. Le atua wha mawhana whananga uma li lingi wha aua ifo o lo manuia. O lo file muma le mawhana whana o lo nganga. E to o matu inai lo ifafonga uma o whana o noanga. Talo mo nai o matu te mamti nā matu tua. A o iai le tau o fiafi o le soifuanga whalitino. I lato maua le loto tele. Ma le ono sai ma le whato toa. Tau ave e whainga tā le soifua whaloloa. Wa manuia I lanto uma o iai mana onga whaipitoa tino o mawhau whaumanganga. Ina ia whasa olo toina o lanto tangata I tutono e ala I lof so sani. Tālo mo to tele o langa o whapolonga ina pēle ti apolo e ala I ava malosi. Whala au ona maisi masani whatupu mala I nei ona po. Ina ia lave ina I la tau I lo mana. Ma tau te tui nātu foile lalo langi ve vesi. Ona o taua o mala o le nātula ma whale ve lave te tupu whafo sei. A mionga le tāpu lea. O le tō tele o tangata o manu nua ma mali li uai. O e o mate la ina le fia ai ma le fia inu. E mate tiva ma le letangu lima. O e o whaau ua ma sul whai le fia ola. Lele I se I sao ni ala o lo walofa I lau whanau manu mawhatia I le lalolangi. E o tuai lo so swani. Tu mau au whamanu yanga le nei o fisa whasala lau. Maana ngā luenga le nei uma. A meisi lona tawati nai. Mua au mamuri au lau fio le mātou malanga o le nei masina. Ma lo mātou wanga I atu I le kiusi masi ma le tausanga fōu. O lau loa vālofa I teitei nai mātou. O nisia o mātou te talo. O tu inatu I le whātua tua ma le loto whāwhitai. E ala lava le suafa pele o Iesu Kiriso. O lo mātou o le ima lo mātou whaola. Amene. Nā tātou pese I le tua le veinga. Ele
tu whaftai lau sunga tu fue. O le whafoina o le tātou porkalame nei foi tai ao. E Manuia le whaiunga le vai aso i le alofa malanga le o le tātou mtai. Tātou whaiu le titalo. Tu maumai e o mātou lunga. Ma lunga lau whanau pua ngā tia umai le lalolangi. Le alofa tu no tele o lau fio le atua o lo mātou tamā. Le alofa sili ese o Yesu Keriso o lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Ia maua pe i mātou le mawhitanga mawhanawhana ma lo lava nganga pa ia nei se iao i le whawawau e whawawau lava. Amene ma amene.
Ia, toi whatalo whatu fo le mamalu ma le pa ia le tātu o tunu le nei fo i tū la o le tai au, o le a fo i o tātu o mai le i tū la e sifurma le tasi. Whaminute ua te ai nei le i tū la e sifurma le tasi le tautua al si ufonga o le laumua, i le tasi o ono te sima le tasi wha mo lunga le tātu Facebook a mese fo i le YouTube, le Samoa Capital Radio. Ia e taina ne foi le tātou app, o loo whaasala lau o tupele luas furma le whai tū la, e whaata lofa tuai le nei tū la o le tai au. Ia le nao mai atu nisi o tātou porukalame, pe ona iei foi le porukalame le asia singa, fi taitunga iei le sunga i le tama, fai fi auto ina, ma lo ia le sati sone ete, ia pe ona iei foi le wha malosi, ia e manatu, ua avea lavale am whaasilinga malosi, ia i tamam tina mātua me se foi la tōro whea ngai ia ma iti ngā o la tō tino leo langa nei ia ai pa ia tuai ia se wha manuia me se foi ia o se wha mawhanawhananga mo i la tō uma ia manuia tele le ia lava singo le nei aso ia me se foi le wha malo ma le wha whtai to ina malolo ia ono le tūlanga i peo na iai foi le ngā ruenga mātango whia le nei aso ia ma se whaman wia fo il tātu o tunu o tātu walo atu i le whai unga fo i le nei vai aso ai me se fo i le amatanga o le masina o te sema le tātu fo launga ia man wia le nei aso ia ai me se fo i le tātu o tunu o le tāpua inga ia la whawhiawhi atu ia tātu whawhiawhianga su i whewhiloi ia ona tātu la sia fo i le tu la sifurma le lua ia ua lava fo i le tue winato tātu talafou ai me se fo i o tala mai Samoa ia le ngata i lea, ia o whawhiawhianga, pesenga sui whewhiloi, a wā lava le whianga i o le tātu o tunu o ma tau mawhtanga o le awauli. Ia o le tūlai tasi, ia o na se e mai fwoi leo, o le whianga i ala wano ati lawa, ia ma le sunga i a tasi tolo waa, ia whawhoi atu tātu o Port Kalame o le larolangi o aso nei. Ia, sa whawhonga mai tātu o pesenga nei, ia le pese le nei mai a misiluki tua, ma le pese he rota, le tupu tau whaaleanga. Tulea ile purumulo au purulipano
ali o Yesu le fa'aola o i tātou pepese leo tele wa whanau mai o le pepe o Yesu lava leo o pele o le alofa e wina ese awane ingalo to atuli ia matatalo o la mea alofa sili atulea i le pulumulo au le pulu lipano pepese leo tele wa whanau mai o le pepe o Yesu lava leo o pele o le alofa e wina ese awane ingalo to atuli ia matatalo o la mea alofa sili atulea i le pulumulo au le pulu lipano Tado pese na mai a misi luki su o male tado pese na le pese leo tele a o tato se e atu tato te mis fulu minute o te aile tu las fu maltasi. Ia fatalo fa ia to umolo mafuta mai lunga o tato Facebook male YouTube. Ia le mfainto lo winatu o to tele ia ai manatu ia o lo o solo ngale le fo ife au mga ruenga alo fe ngai fo i ma o to ina fo ia tunu tele o to lala ma fio ai ia matou te whaatalo whaatu nei le lau moa i Porirua, le lau moa Wellington i le tātou li tio whaalongolongo. Ia malol tawa tai malo fo i le alfa i mai manatu o na whato a tai au, ia na fo i tuo le lalolangi, ia nisi fo i tuo le lalolangi o le na lava i pongisa, ia matou te whaatalo whaatu nei fo i tu la o le tai au i Wellington nei i New Zealand. O le nei fo i tai au, ma le nei fo i aso, ia tūlanga fo i olo o vaia pea le mātango fio le tau, ia walfe ngasoloa i o le tātu o tunu, ia fuafua le lei, le tūlanga i pe o na iei fuafuanga le nei aso, mana tua lau ta vale aua so na whaasau ina lau ta vale le nei teimi, ia ona olo pisi fo i tātou whainga o whaatau e meso ngasolo inga le tātu o tunu, ia i tūlanga o whaataunga e mese fo i ia o nisi o whaimalangatu, o whaunga le whanau, o nisi fo i olo o atu, ia i tūlanga e peona iele fuafuanga i tūli atu le malai waalele whai ngā malanga o mea o se tofu lawa le tangata malana e anga iai ia ai fuafua le lei ia lo sahi lunga le tawale afi au whaine ingalo o tū la fono umana whata o tō e whamanatu o tupea ia awalo tātou iai le nei vai tau o le tau a mata o te sema ia o le vai tau o fiafianga o le vai tau fo i o mafutanga a inga fiafianga whalwhai ngā ruenga o le atau whaiwi ngā ruenga ia te oe lava le whaautauta ia male poto e fuafuai ia tūlanga uma ina i ule lei fuafuanga uma a inga e meste fo ia maua tātou a inga se ke risimasi mani aso so malolo fia male manuia e au noa mani mea tutupu whafua se ilu tātou ola ili vale whatatau o tātou a wei fo i mtula fono e peo na fonga si e le sunga le li malo le maloa na nafi ia ia ile latou latou le promotion le la tau te tau mawhai e wha lau i loa le newa i taimi. Don't kiss the yes. Lona winga whai mai le tala aua e te tau mate ina le ioi. O le pokalame la nā ma le wha lau i loa nā le ofisa o matanga luenga o leo o lo tau wha i loa le newa i taimi. Ma fua mai la ia i le tūlanga fo i lea o fiafianga pāti ia o lo fefi lo iai le i tūpā o rii ma le i tūpā vai ia ia te mi foi le fasua avai lo le tu pa vai fasua ava tu male ali ia ona mau lo le to inga militino le na o pa ia tu tino lesi ia tango atu tau au mili atu le ulu ia fa pena ia a o ina o lo ta oto ai le tu langa o mo meo sauanga foi le ile ta unga fa peltania fa Samoa ia upuna fa peltania o mo meo sauanga ia ona muli ia elia ona te ila ia leo o mai fa swava ia walu le si ave oi ile famasinonga fa pea o a faina lo tamari anga ona ua tangotu le ile lo patua o tangotu lo uru ai le fatangaina tu la fono la na le le fofuanga le faina ile mtanga longa leo don't kiss the yes I want ia taumateina o taumateina o ele le yoi ai o tuinga tulanga fapena awana pai fu ele stangata ai te le yese fatananga ia te oi ina ia awana solia tu la fono wa soli tu la fono ia on se tia ele o malo soifua au tato ia sofia ai man tu foi
ia e te tūno le whamasinonga ia ua whaina fo ilo ngoa iau whemalanga i ngā tulisi e tunu ma le tau leia oe iau ngā luenga ma meo whapena lava le tūlanga tau tātou pola pui pui ai ia mo le leio tātou ile anga iatu li lumanai. O lo was fuma le 5 minute ua te ai nei le tu la e se fuma le tasi. Ia fa so atu pe tātou musika e se foi la ngona ia o musika ma pespesenga fa Christmas la meto e tau fi ai ua te tau ana amata ona tātou pepese ma vivi ia ma sula mas sufi le ngale le male lo fole tua e ala le pepe Christmas le o le a fa manatuina lo na fio mai. O leva na fio mai. A le lava tātou te whamanatuina ua peo se vai tau fia le au Kirsiano ia e la tau te whamanatuina ai le o mai o le whaolatanga ia mo le tangata ua matua i tumu le angasala. Ia ai le ngalo ia le whawhiawhianga na pō ia le tātou au whaipese leo le signatures a choir e peo na ia le lātou whawhiawhianga ia ma le New Zealand Orchestra na pō matango fie mea uma te tonu ia o la ngona pe la tona ia na po ia le matango fie ma le o la ngona ia na o ia le nei por kalame na po tarsia to mo ni sia tato con seti fa pe i le lumna i tato te o ta fa mo fie fie e di tau pini ma le tato pensele na o le Christmas na mauai foi a lo fa to foi mo la tau o fea ngai fe au manga luenga i tono fa le fenga luenga Manuia le Aso. This
Eri tau pini po le tamau iti, ma le tātou pese le nā, ma le tamai tei tonga, ma le pese le kerisimasi na mafuai, e momoli atu ai fo i alofa anga mo lātou uma o lo o i tutono o whale whai ngā ruenga mārore ngā lui, e manatu, ia e vea fo i le pai atu nei pese pesenga, e moa le whasiringa mālosi, ia a o tātou fo lau atu le amatanga o te sema, lua afe lua sifuruma le lua, mārore tau atai, mārore tau pati. E manatu ia o lo solonga le lei umalava fuafuaga le nei aso ia faatalo fatu fo i latou o lo fai malanga i lunga o le awala le nei taimi anga ia tu i aukilani ma le anga i mai fo i aukilani i Wellington nei ai mai se fo i o le pitonu i tu i Sasai Hawke's Bay ma le anga ia tu le tu i Sisifo i New Plymouth ia mai latou fo i o lo fai malanga mai lunga o le vaa le taimi le nei maanga i mai le motu i saute o lo fai malanga mai e mai se fo i latou o lo fai malanga atu ni motu i saute i le nei taimi mātou te au lofa atu mo o tou manuia o tou fai ngā malanga ia manuia fo i a fuafuanga ma lava singa o lo fea ngai ai i le nei aso i lunga fai malanga inga tātou pesa le nei mai i le eva band fai mai ho sana aleluia i le pepe o le Christmasi e telu to ara e telu ma le tātou pese o le Christmasi fia. O sana fia e Christmasi ua tātou awhia ua whanau mai o Yesu e ala upu mori o le filemu o ia foi o le tongi o la motangata e whaababa Manuia le Kirisimasi Samoa ma le lalolagi Ofa atu la uola atoa Ma mea la famole alii E tui ai lo une fatu Be a ova le fale o manu le aloe ale atu amori ua saifua mai i le fale poli alalanga ma pepese ia le tama o ia le siri ese ua ia foa ina periso ina ia mawai le ola ua mantana Tanga ole polonga Manuia le Kirisimasi Samoa ma le lalolagi Ofa atu lo uola atoa Ma mea lo famole ali Fale o mar le aloe o le atu amori ua saifua mai i le fale poli
mai e ala se tasi Italia Yesu le de kirisi masi Boa ilona hola E fai ma me alo fai ana fiona Ma ia au na tia te io oi neunga Manuia le kirisi masi Samoa male la lolani Ofo atula uola atua Ame alofa mole ali Ketui ai lo unei fatu E a uma ai Me fani o manu Le aloi ole atua mori Ua saifua mai le fare pori Manuia le kirisi masi Samoa male la lolagi Ofo atulo uola atua Mame alofa mole ali Ketui ai lo unei fatu Me a ona ai Ile fani o manu Le aloe ole atua moni Ua saifua mai le fare pori Le aloe ole atua moni Ua saifua mai le fare pori E telu to ara e telu maleva eva mal tatou peselena ya po fe e le pepe le Krismasi ya e wo lo fatu mo inato umalava na lo fai malanga ile nei taimi fenga solo inga ale tatou watunu ya fata lo fatu fo ita mamtina matua le lato tapo inga mau talo ya me se foi le lava e pole le foi le pole falama ula le siula wale tapo inga le fingasolo inga le tatu tunu me se foi le tapo inga na ifanau o lo oanga yatu ya latu wa onga ma latu tape nanga muli muli le neta usanga le foi o fafonga o to laula watu le lisi le tatu tunu o tatu walo mafanau ya o fa manu ye ina le neta usanga lo va ye foi lunga le social media lunga foi o tatu Facebook ya le tele foi o ata ma fa manu yanga o certificates o ipu trophies ma mea uma whapena o whamanuia ina i le whanau ia i lea onga ma lea onga mai lava le preschool, le primary school, secondary school se ia o atu lava i tato university ia whamanuia atu le tato porkalame ia ti o tau uma ia ua patipatia o tau whamanuianga ia ma lo lava le tapua i matua ta mam tina matua o lo i maota malawa ia o i la tau o lo tapo ia pelo tau alu whaiva e mamori atu le matou whaafitai a mese foi ia o le ala foi leo le manuia o le tautua a le siufafonga o le laumua ona o la o tau tatalo. Ia le pese nei o lofa atu mo o tau ta maa tina matua e tono maota malawa e manatu le na foi le ata penane le au ngā sese ia se vai ainga o le awauli ia awa foi ia le whamalostino ia mese foi o naita maa manai tina o lo i tonu o maota o lo tausiai o ia i la tau i so se pito nu o Wellington nei po fea lava o mo mai tatou whaasalaunga ia malo e manatu ia o lo avea lava a ao o i la tau wofo i natu lo la tau o lofa maleanga lelei e tausiai o tau de whairuina male tausinga o tau fuala au ma la au matui ia o lo mapu iei ia o tau maiti ngāo ngaonga
o le tino i le nei olanga. Ia a tātou wha moe pea i le nganga ia ma le wha manuia mai, ma le wha mawhanawhananga, a le pepo le Christmasi e maua i tātou le wha maloronga wa o ia lava o le fō mai na fio mai mo e mamai. Ia le pesele nei mai le a taulanga, ma le one sina, ma le tātou pesele na Christmasi a walofa tuai mo oto uma, ta mamtina matua. Josefa Maria, walaile Manuia, oya ole Messia, o namatua Josefa Maria, oya ole Messia, na fa'aila mai eleana. Ole afanang mai le fa'aola tanga o ia ole tu tanata umalamba o ia ole filemu le pepe la ititi ole Oya ole filemu, ofa aina nei oia ole Yesu, ya ole ola, ole sa olo toma, oia ole ola, ole sa olo toma. Afanang mai e fa'aola tanga o ia ole tu tanata umalava o ia ole filemu le pepe la ititi ole ole filemu tua fa'aina nei oia ole Yesu ia ole ola ole sa olo toma oia ole ola ole sa olo toma
Tara pesele na mai a taulanga tangaloa fa pe foi a leone on sina male au boys ia male tanto pesele na o fa manianga manatu foi ia o leo lava o tato ia le vai tau le Krismasi wa tau lava ia ona nga ia tu tato pespesenga o le Krismasi le nei teimi e ma na ia foi ia se fai foi se swinga ma sa ia tato musika a o tato ia fe au manga luenga o le nei o taso malua ona nga ia tu leo tato proclame wato e winato tato tala fo Savalina Casiano fa pe foi ma tato tala mai Samoa ile susunga ia ta sesa lem sem ia o te fatalo fatu fo ia ila tau o le whainga luenga i lunga o awala te tele o la tau o lo whainga luenga i lunga o awala te tele i le tau whaale le inga o tatou awala ai me se fo ila tau o lo whainga luenga i le kamuta o le au faufale e te nane fo o le au palama ia ma le au plasta ma le au vaenga fo i lea ia o lo o whainga luenga i le fo i le whaale le inga o maota malawa i to tonu o le talawhatai Wellington e la tau o whainga luenga ma mafa e te tonu ia ua manai lava le mafa na whana le nei vai tau ia o whitau le lemu tau ngā luenga o lo whaia i whafo a wā o le tau maruru ia o le matua i maruru lava ai lema whai lava o na fo ia ele tau ngā lulue o le tau tuaina o le tātou o tunu ia e whataro whatu i lunga le tātou Facebook le sunga ia Kefi Lai Brown o lo mafuta mai ia whapea foi le sunga ia Poor Marys o lo mafuta mai tātou pitanu tele i Ukilani ia whapea foi ia se wala sa wainaya lo fatu foi ia Aaron Sila ia emese foi o le sunga ia Antelea Liva ia whapea foi ia Devili Miller o lo mafuta mai lunga le tātou Facebook ma le tātou YouTube whatalo fatu ia te utou ia emese to tele i la tau ele o mau ato o tau suafa ia ele mwhai na ngalo o tau i o mātou lo whaanga a vea mātou pespesenga sui whewhiloi ia mamomoli atoi se whiau ia mani o mātou momo o ngā lofa mo o tau ia ono o le whauru whale o le tātou tautua i o tau maota malawa ia emese o vaenga o lo mwhai ono o tau so mai moa mai ai ta fai fia le langi manatua tu foi se tase o pa anga le tatou le tio o le va ia tu lunga o meli ia pe o le asia si mai Hawaii ia asia si mai i tonu o le tatou o tunu nei Aotearoa ia whatalo fatua ia Iwan Pua Falaula ia manatu ia wa vea foi le asia si mai i tonu le atunu nei o Aotearoa po New Zealand maus fasilinga malosi ina ua feiloa i maainga ia mo foi le malosi toi foi atu ia ile atunu o lo tou a fifio ai ia wale tausingo ainga tausingo e kalesia ma le tausingo o tatou nuu ia ua maua pea le malosi ma le soifua malolo ina le lei ina ua asia si mai tatou pitonu nei ma le tatou tonu o New Zealand ia manuia ia le iai ta faunga ia me se foi o le asia si mai ono tūlanga i whalavlavi tau le ainga o lo iai tono New Zealand ia o tatou pese le nei tai natu mo o tou umalawa le au whinga luenga le ena o tō laulawina atu ia vea lava o tou ia ngā luenga e peye fo ile e tau se tatou ainga ia e whaiastinga ina ia ai langa le whai mai le tala a ele ngā lue ia e tele ai fo e pesa o natala ia tatou pese le nei ia tai natu mo o tou le nei tu la ole tai au o le pese mai i le tatou a onga kolisi o leon ne mai whai mai Krismasi i South Africa. Whatalo whatu foi a Erika ma oe o leo wa mafuta mai le nei teimi i ale pese le nei mo otou.
Tātou pesele nā mai le kolisi a Leone High School mai tutuila Amerika Samoa. Ele talo alo foi sisi le fa Afrika tātou tama mai Amerika Samoa po le motu i sasae ia peo na fa fonga mai le pese. Ele o se pese na usue. Foi le se foi pese Afrika. O le foi pese o le na langi na tu Leone High School mai Amerika Samoa. Ia whaatalo whātu i tātou pāanga umalava lo mwhai o na whaatasi mai i lungo le tātou leiti o le tasi o ono tesi male tasi whāmo ai mai se fo i tātou pāanga o lo whangaina mai lungo le tātou app. Whaatalo whātu fo i le mamalu le tātou o tunu o i lātou fo i o tamali ia o tina ma lātou uma tamaitai o lo ofo i nāt fo i lo lātou soifua a wale tautua ina le mamalu le tātou o tunu o whengasolo ai e ara i lunga o pasi e me se fo i le tautua i lunga o taxis lunga fo i o tāwale lau pāsese fair level company ia e tainane fo i ia tātou shato se whatalo whātu ia i le whtalenga ia le teu whapea fo i le fionga ia nanai ia whapea o lua mau mai tātou whasalaunga le nei teimi ia whai maalia lua tāwale e manato lua tāwale o lo le teimi nei o la talata Christmasi ia ono wha popolo leo le umi o lua tāwale ia maa tili ala ia lea peo le umi o pasi fonga whale lua tāwale ono le wheawe ingo le mamalu whengasoloa i le tātou tunu ia ona whai maalia lea o le sao lua tāwale ai leo le alu le atoa mporoka le tiu tātou pese le nei tā ina tumo o tau whea lavalo maua mai tātou whasalalaunga pese pesenga lavo le Christmasi e momole atoe lo whaanga si whafonga le laumua ia o le tama nato brother o yo le nifoloa ma le pese whai mai ia o pese sui whiwhiloi o le Christmasi ia matama mai nifoloa mai le alatou i sivo. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw him, you would even say it closed. All of the other reindeers used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph play in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you got my sled tonight? Then all the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw him, you would even say it closed. All of the other reindeers used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph play in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sled tonight? Then all the reindeers loved him as he shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. City sidewalk, busy sidewalk, dressing holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile, and on every street corner you will hear silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them singing, soon it will be Christmas Day. Strings of streetlights, even stoplights, flicker bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids punch. This is Santa's big scene, and above all this,
bustle you will hear. Silver bells, silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them singing. Soon it will be Christmas Day. Soon it will be Christmas Day. Soon it will be Christmas Day. Tamale ni foloa mal tatou peselena ole Christmas mix pe ona ia le foi fena nui te mai fale lima te mai ni foloa mai sala fai ia tamale o tele aliva o te fai tata si nei taimi le fo matana lu ia mai el sunga ya tasi nei oli ia ele yo mai tasi lunga le tatou li tio fa sala lau ia e fata lo fato mo lato uma fe lava o ia ile nei taimi ia ile motu saute. Ia laifoni ma le vaenga e whatalo whātua me se foi ona e tātou uso lo mawhai ona malanga mai i le tūlanga o ngā ruenga whawai teimi ia e walo whātu i Blenheim Nelson o whea lava o lo tō whai ngā ruenga i tutonu o tō ngā la au e me se foi o tutonu o company o Whaleia e me se foi o Whale Whasimanu ia i la tō malanga mai Samoa ia e whaamanu i atu le neitula le oli. Mai se foi el pitonu i Hawke's Bay o lo mawhai o na mo mai tātou whasala launga ia e whata lofa atu ia te o tau o whai malanga mai e manatu ia o awanoa le leile nei o tau asiasi mai ai ia ua foi se sa iri ngā manuia mo le tausinga o tātou ainga o mātua e mai se foi el to lua ma le whanau o lo whatari mai Samoa e manatu o le ale maua se awanoa e whai malanga atu ai ia o no le tūlanga o tau pe mita o lo o tau iai ina ia tuli pea ma tā ngau le ufi el tamaitai ia isi nāmata manuia wa o tau au teimi nei whai loa whanga umalo le malo ia fai tolu tau sanga pingi mal tolu tau sanga fta malangai ia e tu watu o matua mautu mai lo fale malo mauta ia e tai nane matanga o fiol ta vale na wa fai malanga mai ai ia tamaiti mai fi nao sa fotu mal pese fai mai ia ole Natural Brothers o ai e se ala le fia ia ta uo mal vaenga mai Australia e walo fatu mo o to uma ele nei taimi a me se foi le sunga pol tamale o pesta a mani ia le tamawhengtai nei polua lo fatu o le tātou pesele nei. Taunu uat jumu tanga
Taro peselena mai ile tama ale Nato Brothers male peselena le tama na valoia. Ya ole wa sauni fo tatu telefo ina ua toe fo no minute o Natalia o le tulas fumale lua ya wa fo ile toe fa popongo telefo mai ya savalin kasiano me fo ia ta Salem Sam tatu tala mai Samoa. Tatu peselenei la e so ia avauli male tatu pese fai mai ua longo mai le tala longo atu le tala le tama o peni le ota lo o faa fonga mai le teimi le nei tu le faa tinga oe ili tina ia male fai alo faa tu ia lia ia mese foi ia le napitunu o lo tau ngaru rue mai mese foi o le au whainga luenga ia o lo tau ta fawhawa ili nei teimi ia o le pese le nei ia ta ina foi ia mo le sunga ia palatiso mo le au whainga luenga mese foi ia o le sunga ia take over mo le au whainga luenga le tama soani ia ma le vaenga le tama o tiole ia ma le lato o whainga luenga lo mawhaina mafuta mai le nei teimi le tado pese le nei ia e ta ina tu mo tau soli a vauli ma le pese o longo atu le tala. Ia o e
tutu le aluti o le file ai sa firma ai tulo na mamali ai sa firma ai tulo na mamali Hallelujah Osana Laro peselena mai a solia vauli ma pesenga sui fefiloio le nei vauli ina ua tātonu le se furu malelua ia awina atu loa tātou talafau e pei ona iei le nei fo i taia o male nei au usi mai ele whafafoka Te whaatala whātul whaapoponga o talafau ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. O le iei se fuafuanga mana i e tua iei tangata Pasifika o e o tausa ili ni whale e saunga le mō ma tāla whengai mo le nofo le ua titala ina aloa iei se polokalame mo le taimi mo mwe New Zealand o whale ua whawina whaapitoa e tāla whengai ma mana onga o tangata Pasifika. O le polokalame o whaingoaina whale mo ainga Pacific Housing Strategy and Action Plan lua whetolu se fulu ma sa titalaina i le asonga fuala vai sonei. Ele fionga le minista mo tangata Pasifika au pito su a William Sio i au kilani e saute. O lea ta iala e tali ai ilu i tau e tele mo fale o lo whianga iei malamafutanga o tangata Pasifika i Aotearoa. Ma ua au mai e whaataseni whaafotu ngā manatu fōu, mani vaenga ua iei i le taiminei e whaatatau i whale, e whaalele iei a manua mō tangata Pasifika, ia umia i lava i lātou o lātou lava whale. O atina e whauia ua whaia, ia onga tasi mamana onga o ainga Pasifika to tele. O le whaalapotupotonga o le Penina Trust, ua amatau na lātou whauina ni whale se lima i lalo lea polokalame, e mawhai o na ofie i ainga Pasifika to tele, ma o ia whale whau o lo whauina i papakura, wa ta ua le pulisile o le whaalapotupotonga, e mo mia lava le whaupopo whale e whauina, mo ia mana onga whaapitoa ona o tangata i tutono ainga Pasifika ta itasi e to a tele. Petu sa o le afa le lua le wawea ona leila na o so whaie ni au ngā hoi, se whale o loa e whaatawai whana i kala i stete o le Khan City, o ngā uinga i e wha o ngā ina i taawale i ta lepe i whale o loa po Ram Raids. O se taawale ngā oi o le Master Demio na wha o ngā ina i leo swa inga, mana tia iei ele au ngā hoi. E to whani tangata na sosola i se taawale o le Subaru Forester, o le te o le lima lwawea o lavana leila, na usofa i fo i se whale o loa i Marshland Road. E to tolu ni tangata na sosola i stama i taawale lanu uliuli, e pe ona ta ua leo leo, ele o mai loa le taimine i pe i se fiso o ta inga, o ia ngā yo inga i lua, ma o lo wha ngā solo ia i su inga. E to luani tangata sa mali liwa na o se whaalawlawe tau taawale le State Highway 5 i mātu o le vene le poana po. E to otasi se tangata na awil whalemai, ona o ni manuanga tō ngā ma le isi to tolu, e le oonga o ngā tele ni manuanga, e luani taawale na whetaui, a ole i taina le se fulu le poana po i kopu taroa, na tāpuni ai le ala tele peitai o le uatoe tatala. O le pōna whaataunu uina i le kone se tele ale au whaipesa le Signature Choir, whaatasi malwha i le tele ale New Zealand Symphony Orchestra, ua whaingoa ina o le mana moana, sa whaatumuli ai le maoto le Michael Fowler Centre i te tono le taulanga Wellingtone, e moli mawina le whaamoe mātango fie, o le conductor po le whaatono le orchestra o Brent Stewart, a le whaatono silo musika po le music director, o le awhai pese le Signature Choir o le fionga ia whepulea i Helen Moana no Tupai, o le fofonga le po o le sunga pule malanga mahali.
O le tatalo amata na saunia e le sasunga Dr. Reverend Polofisa Feleno Kise o le PIPC Newtown. O le whaamoemoe peona iei le pepa o whaamatalanga na whaalia i le fionga whipulea i Helen wa whailonga i nei se tase o taimi momo o whaipaanga i se au whaipese Pasifika ma se orchestra tele e whaatino ma whaatau nuu se ngaluenga tele o ni pese pesenga na o musika lava wha Pasifika. Sa tusia i le fionga whipulea ai, se pese ua tā ua o lo o whesosoani e whaamanato i le awhainga paanga ma sa langi na i le pese i le kone seti le puana po mo le taimi mua. O le tau whaamamao whipulea i Helen, mo le apolo keti, ia momoli e tuaini musika Pasifika e pito fia i ei tangata Pasifika i o tātou lava tangata ma ua mawhaiona tu uwhaatsia i le taanga o musika wha orchestra ma le leo mali e ese o pespesenga wha Pasifika ua whaua i le mana moana. O pese Samoa sa whaongaina e iei le whaliu le la whaatase ma le manu o le vaveao, pese tonga o le siuweli o e Pasifiki ma le nepituno, pese le atukuki o le kua iti te marama, pese toke lau o le te hiva ma le tukua, o le nukutu tahama i niwe, ma le isa lei mai fiti. O le vai soneina wha ngā solo le puenga o ia pesenga i le Michael Fowler Center, sa ngā lulue ai ma le leite o New Zealand, e wha asala la wina fo ilunga o lātou au nanga, wha atase maata po videos, ilunga o ala ata mawaenga ese o wha asala launga ma le tautua le leite o New Zealand, ina ia mautinoa, e o atu ia pesenga i tangata umo le Pasifika. O le whaatono lango mo le musika ale au whaipese le signature choir, o le susunga ia Chatra Tupai, ma le taitai po le manager o le au whaipese, o le susunga le ia Tana Tupai, sa awaini so minister o palimene, a maisei fo il kovana sili o New Zealand, e mai moina le kone seti i le pōna pō. Au tāpena pena le atunu i le nei masina mo whainga mālolonga, ma le whaamamalunga le kebise masi le nei tausanga, ai le o whaatuatua na iei fo ile matanga luenga o leo i whautuanga, mo le tausisi o le saunga le mo i le atunu o i nei vai tau. O le itu fo ile sa whaata waina i lunga le polo kalame le si ufonga le lau moa, ma le matanga luenga o leo i le vai asonei, na sauno i le sunga ia sua whaamau lalo petelo sangato, Inisio vaenga tā wae au na manatua o tātou tangata au sauni o ni atu mo nei aso whaamamaluina. E o lava i solo ta avale, pe ona tula i mai i taime o ta alonga le toa Samoa. Ma o solo uma lava i so si tua ngā solo lava i mana umia. E whaanoi lava i le pemita, tārsanga le pemita. Ia au mai lava la le pemita, o i tonu le pemita le nā olo tu mai ai tu la fone, te tau na tanga ia i fo ile ia tausi tu la fo no ia o tu la fo no fo ila nei ala no to fa manatu mai o le saunga le mo ta tau le lungo le so pe o le tu la a fa pe ala va le ta to sa va dia mo la tu la fo no ia na le ta mai le na au mai le fa tanga ino le pe o le po le pe mita ta to te solo le sia fa ino le tu la na O le ava malosi ma whalau whaasaina, o nisi o whaafitau li sao o iei whautuanga ma le tuolalo, a le li ima malo le malo. O le tele lawa whaalawelawe ma fua mai, ona o le aise tau fiofi, ona o leo wa whaaswa ava, po o leo wa ova le whaalau whaasaina. O le ma whainta, o le to ise ma whau le lei o iei tangata le. O nā le te tupu mai e whaalawelawe. O nā awha aina tuaile o nā isi o tātou le o ele o fai misa ele o la ele o solitu la fo o la o fia o tel tonu lava o le o na alfa manatu lava ia ai mesi lava ia alom fa na o tupulanga ia ta faonga ia fai ta fa o le leiva ai le o ne le o le mele o le fa misa wa o le si fa fita o le e fa swa va ro tangata matalona ma fo o ia to o ia e malos pe o le la alu so misa ai le se ma fo fa pela te langona o ele te tu langa fa pe ia tu le apa malos tu ia ila to lo ta ma fa le apa mai lo fo wa ina ta mai ele ai te le lo la ta ma fa le apa tu langa sa o la va o le ilo le tanga luanga le to afe ma afe la to le lungo la wala le indi la sen
Pei o le tūlanga na le, e mo i la wai loa le aftawa le. Al fala vilawe. E le o mauti noa e le tūla fono, po o mala malama i tūla fono le awal. O le mafo angal na le alai, o na whaili lai sene awa o e amatai. O lolo i sene awa o le na o ta o tua i le malo. Wa e mala malama i tūla fono le awal. O le ave ta avale o na, ia siaki pepa o ta avale po o le lei, o isi umaia mata upuna o iei fautuanga, ale sunga ia sua, mai le matanga luenga o leo leo. I tala i ta alonga, ina ipola langi le itu paoli i ta alonga soka, leo lo tali malo ai kata, wale au siamani i au mole pa manofo, e ui e whaafana siampini la langi, ai ua tūlanga mo moia pani i le kulupu e ina ua whaia i naise pania lua i le tasi. Ma mutai ma seavano siamani e sawa ilunga mai lea kulupu, o le ata alo ia pani ma Croatia i le pa manofo a o Morocco ma se pania. Wale mawhaiona ta alo leli i whaamoimoe na o melani ma tawao mo vai lua mo mo ta mrisangol teikto ofito la langi lea e amataina i lea fiafiana nei na whaalia le polesilo le lakapi Samoa whaleo mawaenga Vincent whaipulea ai wa whaamalo lo ma tawao mo ia ta mrisanga e lua ina ia mausa temi whaapopo mo tonga fitinga mai ona manuanga i le teikto ofito lea safa iei Hong Kong olo iei fo i se manuanga Paul Stanley e mo umia ina fo i le lava o le taimi e malo lo ai. Wasui tūlanga atu iei tūna tuitama ma pēli si tau pō wa sauni le taito ofito Samoa mo le taamilusanga i tupai i le aso ma tai au. O Samoa lo pulu whaatasi mai Japani ka nā ta whaapea i mai USA. E lua ta alonga alamanu Samoa i le afiafiana nei ta aloi mai Japani. I le luas fulvalu minu te ele fito i le afiafi, ta alo makanata i le luas fulu minu te ele se fulu i le pō. Ai ta alo ma USA i le ono minu te ele tolu i le vaveau le asoto o nai taimini o sila. O le au atoa le manu Samoa o vaafau ese a pelo maliko, vao vasa a fasua, Paul Eti Slater, Neuweli Lei Tofia, Motu Opetai, Owen Niue, Paul Scanlon, Steve Onosai, Waina Sione, Levi Milford, taunu uniu le vaea whaafo i whalaniko tūna tuitama ma pelo si tau pō. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. Patalo fol tātou te dūl whai ungo le neva yaso, ia no mai o se whao poponga fo ili nei, o le tautua wha awa wala si whonga le lau mua, e ala i ana talafou. O whai loa le president o le lakpili ke Samoa, le whionga tanga loa wha whawina sua, e o mai le so e le mautu mai se whai unga, o se fuafuaga o le Manuia le i Samoa, o alo matama whanau le tunu, na tauina le tau le taalonga ripo le lorolanga le lakpiliki. Se i o mai e whailoa i le tāpua inga le atunu. Ai whape na fo i le atunu u la tuwia. O lo tāri tali se teimi e whailoa i atua ia i la tau. Whai loe tanga loa o ia vaenga uma. E fuafua lava i lungo le tupe whaasoa soa. E whaatau nu o i le fuafuanga. O lo iei fwoi le fuafuanga i nei whaatala noa le mata aupu le nei whaatasi maraka peneta. Ma whaatu langa se poru kalame se teimili no manai. Peita ina whaeloe le whionga sui pālemia, le whionga tuala Josefo Bonifacio. O ia le sa mafuta tulpa malwhalitua il tātou awa o iei engelani lipo le lalulangi. O whaeloe le awa le toa Samoa. O lo iei le nganga ma le whaanaunanga, e whailoa i mai i le atunu. O le sole ua tulmata ia el tele o i tūmalo. O le atu whatuwhai le vaenga mulmuli o le tai miliona tā la. O le poloketi na fola le whainga malo le atunu. Le na whaamatuu le vaenga mua le lua se la wafe tā la. E fausi ai ofisa o le fono whaavai. E amatai le poloketi o le miliona tā la. Ai leo i tūmalo umale a whaamnua ine le so. Se i vanga nai i tūmalo o lo i nei o lātou whaipule. Fantasi e la male au sio tu unga mai ainga. O le whaonga ino le lua se la wafe tā la na tu ina tu mua. Fantasi e, ma le tu ina mai o le talo le tupe,
o le whaongai no le lua se la wafeta la. O whailo mai le paanga o telefou. O lo i eile vano le atu e tu watu iniso i tu malo. E toi wha mai a mai iei a lanto reporti. O le tu malo palauli numero tolu. O mauti noa o se tasilo i tu malo. O le atu li mai na le vaenga muli muli. O le miliona ta la. E to aifas fulmale lua alo tamai tae maali na whaamanuia i le aso ana nafi le wha au unga. E ngā ruenga wha computer ma ngā ruenga wha officer. Mai lea onga a TSS Institute i lalvaya. O le wha unga na whātu teia le hola le whaka sai songi. Le samtua i wha tumulie a inga ma mātua. O i lātou na wha amdia ina to iwa se fulma le lua. O i lātou i na wha amdia ina mwha wina. E wha longa le tipiloma e ama le certificate. E matata tau ngā ruenga wha officer ma computer. Vaenga tau pisi nisi ma whesota inga. Whātūlanga i no porkalame lungo computer ma isi. O lea onga TSS Institute. Wa whesosoan tele le to tele o alo ma whana wa lea tunu. E lei whaamdia ino lo lātu tau mawhai ma isi a onga whaamtata SS e lea tunu. Ai maua i se isi la asanga fau. Morisa i lio le lumana i tau se leni. Ua whailoe le whionga le minister whaatu angam whainga whaiva Samoa. Le whionga la auli le wa tepala te vau Force Schmidt. Le fuafuaga matapenanga le malo Samoa. Le ua fola sia tu nei luma suyo malo mai le Pasifika. E ala lea, e le tā ua le whiwhaasoa i o loa i atu nuu po o atu motu tua oio le Pasifika. E se mai, e le awi nātu pesa i lia maketi atu nuu te tele le langi. Ai la toanga na le share le adu le temine nei. Ia tau mawhai, ia whaasoa le langona mo le Pasifika atoa. E re tau te tupul me le Pasifika e nā mea ane nuu ia ma le island. Po le atu nuu. O le fatu i le conference le fai, o le whasoa, share. O a me le ia tātou, e whain tātou whasoa i le atu nuu lata mai. O a me i le o ia tātou, e whain whasoa mai fiti potonga mo tātou. O mawhauwhaunga fau ia o tupuane i le mtanga luenga ma le whionga le minister. O na sa tau mawhai moe na ia lava ana o tau mawhai te tono le atu nuu. Ia, ma le wha moe muli. Ua tau mawhai e te tala le maketi. Whasoa al Pasifika i mo le Pasifika. Al taimi nei le tātou te anga i a serve New Zealand Australia. A olo i ai le wanoa. Whasoa i lava tātou Neighborhood Islands. Le wau tau wa ai na mua tātou whasoa Amerika Samoa. La ua alu tātou Fuamoa, alu tātou Sosisi, alu tātou Manufasi, alu tātou Ia, alu tātou me ano i Amerika Samoa. O le tupe Amerika reitalane o tātou. And we must get it. E mamao te le atu i a New York mai si atunu o Amerika. A le taftafo o Samoa al tupe Amerika. O le whamoe pe o na whae loe la auli. A whai e lava ma tutoe mea tātou loa tau mawhai e whaasoa e le vāo tu motu lai te le Pasifika. A ova. O tātou orola i e whail tātou export. Le atou te vai le o te mamao e le Export Authority le whatulanga. Toea o seanga whatulanga loa. Le Export Authority wa tula i ele malo e la mua i le aveina o loa i whafo. Aua nei toi tu whaua nei na tātou tangata i e o ala tau. I whaingata. Vāwha malo alu atu le exporter private e tele i red tape se whaala lava solo i biosecurity ma quarantine. E ata i mua le malo. E kiria le malo le tele o mea na. E na watuale o loa le exporters ali whafo. Le whionga le minister o whaatu angam whainga whaiva. Le whionga la auli le utea polate vau Force Schmidt. O tala whauia mo le whaai unga le vaiaso. Whamnuia le tua le tātua tunuu. Tātou whailoa e le vaiaso fau.
dance around the Christmas tree. Grab your partner and move around to the beat of the island sound. Sing it S.O.P. Yeah, that's me. Make it clear, make it free. It's Christmas time for you and me and all the family. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Bells are ringing around the town. Let's have another round. Santa Claus is coming your way, ruder than that was led. Let me hear that sound of drums. Merry Christmas all around. The island is the place to be for you and the family. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Welcome to the festive season in the island. Another year gone, time for family loving. Let's get together, grab yourself some liquor, and let's party till the morning. Come party people over here, my party people over there. They wanna see you put them digits in the air. My party people, let's get together and celebrate another Christmas I cheer. said Christmas, Christmas, Christmas in the island. I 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 said Christmas, Christmas, Christmas in the island. Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si fufonga o le launua. Malo le whawhonga mai le tātou tanu ea o le pesa nama le sunga Richard Parker, Christmas in the Island. I o whatau i le fwoi ma nei fwoi vai taimi o le tausanga. I o le la te le ma nama ngā luenga mai a fwoi ngā luenga o le nei fwoi tausanga lua fe lua sifurma lua. Ia o le tātou o fwoi lea tātou i o e whai kirisi masi Samoa. Ia o tō mai mua mai lo ofu le ofu. Ia ofu ai e o ngā i tawha o le tau mawhanawhana. Ia e mai se i la tau i o le ao fwoi e whaari ali la tau tau lima i Samoa. Ia ma la tau a eto ia tā i la tau tau au. Ia e mai se hei ia o pāpovi ia tā isi pito tau au. Ia o la tau lima, ia o la tau malu, ia o la tau songa imiti. Ia le la oi Samoa e. Po le mana ia e o tā whau ai ma whaari ali le tau lima, ma le pea, ma le wapena. Ia ma futa i ma ai ngai Samoa. Ia e peila upo le pese. Ia Christmas in the Island. Ia lon winga. Ia Krisimasi. Krisimasi. Ia ia tumoto le Pasifika. Ia Samoa. Ia o Tonga. Ia maisi tumoto le Pasifika. Ia ole ua lua sifutonu minuto te ene ile tu la sifurman lua le sifonga neo la mue Wellington. Ia ma le tātou pol kalame. Ia o whaafiafianga su ififiloi nei taimi o le auli. Ia a o ia ngai fu le tunu. Ia i tau maftanga o malolonga. Ia ma taringa sua o le uli mai se nei matua o le o mafuta mai ma whaalongo mai tono a inga ia o tono whale o tangata mātua ia ma tono mau tangase ngase ia whamalo fo i ma whaatala whatu ia te oe nasa inga lue mai le tau na leila le ua te ale afa le aso le ua luas furu minute luas furu tono minute te enele tu la sifuru man lua to tele fo ila tau na mafuta mai tono whale whainga luenga nei taimi ia ma whaalongo mai ia ma whaisina whamalo stino ia na i taringa sua ma tau sami lau lunch ia ma mafuta mai tātou whaafiafianga sui filoi
Ia o le si fonga neo la mue Wellington ia le fo se mai le foa ia sui fo ile tautua le uso le ta on manai la le sunga tu fiso ia fa pe fo ile ftanga sile la ai simona se montafa ia le sa tu mafuta mai le ta on le la ia le fo ila ua se mai le foa ia fa wina le tatu tu le nei uli ia alu watu nei le te o lua tasi lua tolu fa lima Fato atatu ta ape ana le tula lima. Ya ai ole tato programa nei foi auli. Ya fa fia fianga. Ya sui filo yatu. Ya wa fo ile taringa sua, ya malolonga tato tunu uli nei taimi ole auli. Ya mafuta mai pe tato fa fia fianga sui filo ma nei le tau. Ma nei le tau lo mo nei Wellington se sulu matango fia la. Ya o fitau ile fo ima fuafuaga i tato Wellington. Ya wa fo ya fe au tau faile nei aso. Mai la tau fo ia o lo wharango mai tono ainga o le asoa nei o le mo le vau. A wha pea pea o le ta ua fo le tele o tātou programe ma isi vahenga mātou talitala noa atoi. A wha pea na ua fo lele ua vai atu i tā whaonga si au whanau lumo lo whale. Ia matua lo whale ua fiu e sua si au whanau le le lo la lo vau. Ia ua tauna mo le vau. Te tauna mo le vau. Pea wha pea na e te fiu e sua si au atali ima si au a fine fo lele le taimi o tā whaonga i whafole whale. A te whala o Sole. Tunga, fele tamalea. Ate vai atu na o vao lai minoi noi mai. Au foi le lo atu se fana, ulo no winga. Wa tau na mo le vao. Be va pe ona le lo ai se fana ula lo vao. Ya ma fa nga ye ilma ne ole uli. Suru matango fiela lo mo ne Wellington. Ya mo le au fa ngota. Ya fa pe ona te nga fa so fa vale ne ya uli. Ma ne le tau le ofe. Ya le au fa pa ua, le au fa maso. So sto inga a faiva o ngal te mine eta ilo ili tai mine ai o le taula vai la mo ne Wellington mai se le vai ngolo ili tato ofisa fasala lau I nei porirua o ka se matango fi o le tau ia awa fo ia fuafuaga manga luenga ia ma ila tolo mafuta mai le taimi Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo auli si fuafuaga o le laumua. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
Le siu fang mari le sunga ya sive vai ngamaresi ya mani ana fatunga fauna o sau fo le tua le taimi nei ya o fa manianga ya o le Krismasi ya mani tau sanga fo ya o lo fatu ai mo la tau malama le ole asa uniuni ya wa fo i maftanga le Krismasi ya inga fatal fatu le usa ya antele aliva ya po fese a inga o tau folele o fale tofu ya ile nei ya uli ya malo la male mai mo mai va bevo ile sunga tu sani miti a tu sani risati yo va ya tu fo ile nga tongi fa ngore nei va ya so ya la tu mal malo li sati o masio natali mon me folele o le ma na yo le alu la nga tongi ai lu atu ma fa unga ai lu atu la ya ile la mo tu langa tama male taine ya po sana price for ile lai maua se mata upu le ano mai tu ana pa na fi sole
le ma nei fu tau fai nei fa nau wa ole wa fa nga solo ia mo lau nga tongi ma fa unga ia a mis foi kolisi ia on nafile na va tuel pokala me foi le investir lau ina tu foi ia alor tatu tu le wa fa wina la to tau mo fai nga i investir le tau sanga te le lisi le na fa longo mai ta fe la pe fa pe o te fa o ia nafia o te le lo pole asto fa longo sto foi le di tau langona e tau fa longo men nafile wala o tuelo ngo ia la wa tu la pole master pole doctor ya na ta fe pe ana fa pe o le la wa tuelo ngo nafile le lisi le la fa o isole te lo le si o to te i wa la u to si le fia fo ya le tanga tele ya ai fa malo la vai nai fa nau le o fa wina la to tau ma fai le ngata i so university no New Zealand nei ya so se atu no lo langi o lava se alo sa mo o fa wina lo na tau ma fai ile nei tau sanga lua fe lua se fun ma lua ya na na fa malo atu ta tu tu mo le por kalame ani si fonga la mo malo le finau malo ta pua fa malo fo ina ma tu le talo ma modi ta sanga ile tele taimi maso uma ia o anga i fo ina fa nau ia i le tau fa le mafo fau ia pe yo o onga le ala o tele na fa wina ia le tele fa nau fo ile ni tau sanga ia modi fo ile fa malo ina ma tu wa le si me le o lo le tama mal tene o la ya lu le onga ia ile aso male aso o taimi uma mai se lava na ma tu leo lo no fale ma fa longo mai ta to le tio ma ta po ia fo ia nga luenga ma o nga nei fa no mele tele nei lo nei fa na tele o taimi e fo le ta te lotu a inga fa lo ma tua fa mai la fa na lotu nei tono po tu la fa na lotu la fa le talo ia ta va tu taimi ia po te es fu lua ia ona o la talo sia ia nga luenga ia e mai se fo i tau fa ia fa na ia o nga le la o fo le wa Manuia le tau fai a whanau. Ia ile nei tau sanga. Ia mea le whanau awane i ngalo o loo ta talo pea nai mātua. Ia i le aso ma le aso. Ma le tau sanga atoa. A o tau ala whai o fo ia o onga. Wha le maa fau. Mea na ia a whai o naisa a whau wina lau tau mawhai. Ma manuia lau tau mawhai nei tau sanga. Ia mana tua le ta talo nai mātua. Ta talo leo alo. Ta talo pea i tono whale. Ia ile taimi ma le taimi ia wa o to ia o wa o kolisi ia le ua nga solo fo ia fa unga ia ma price giving a kolisi ia mai tau atu tele fo ia nai fa nau fo iwa fa ma nai fo iwa fa i mata i ulo isi a onga ia ona ua o atu tala ona o le lo sunga tu sani mitire no va tu ia mo me o tamiti fo ia so ai ma so ai tina so ai tina le ta mai male le tio foi a fe mele upul tus pa ia o le tama poto e fia el tama al tama vale fa no el tina ia e pi foi le pi ya tio pi fa le sa o ia foi le ai wa o le wing o le upul na sala fa no el tina wa pi el tina taimi uma mamoli piki mamoli lunch mamoli piki alu i fono matua pe ona tina mua i vai nga fa pe ya nga fa nau ya melea na fa nau o fa wina ona tu tau fai ni tau sanga malole tau fai malolo fo ile fa e inga ya le wa to 2 minutos ona tale o le tasi o le proclame o le lalo langi oso nei ya le wa ta pena mai fo ile fe nga la wano ati lawa ya e le tu la tasi ya le ala fa o tu fa fia ko pese ya ai malo lava ya le mafuta mai le tatu wa tunu nei taimi o le tatu tua Mai pole musika
Jack it up. Simasi le aso sa fa tali tali fa tali ele la lolangi e na ole happy happy oh so ve alo fani awa ole aso ua fana ole tupu ole la lolangi ai nga ua fa atasitasi ole alo fa ua tino e tasi ia ma ole fe alo fani ma le loto e fe lango lango mai alo mai la ia se tafi fia ia ke visimasi Siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai. Fe o fe la nula nua io si kai li ele fana witi. Te uma feila fielo uma fiela que me simasi. Oh daddy you were happy when I no pay us palangi. Say fa
siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, wah, hey, wah, hey, mili, watcha, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai, lue mai. Musika o Malo Longa ma tau mawhitanga o leo au li si fuafuaga o le laumua. Soy fua mai ai e Mesia na valo ia
Eklesia na valo ia. tau le foi me fa ngol vai aso ia po fiana le lu te vai si le alo vai lo ai ngai seu fa na umalo to lua ele se mela tu poi fu se vesi pe va pe te va oi se to lua se umana mea ia me se foi se fa nau io mana ia le va ta tu fale al melo le alo vai on faro le si ainga ma po le alo vai oi fa fianga ia ma fa tu pol ves ia te le ame tu poi ale sa le fale volele wa fora la ia le fong yo na le foi oi mele tau na lui ai si dia lo weva oi I lo ainga ma si au fa nau ya ona Manuia le fa ngol vayaso le o to minuto tasi ya va tu fa fianga le ia lo fa to mo la to yo to ya tu nga luenga le uli ya awa fo il fa mai no nga luenga le fo I vayaso man le fo yaso ya fa mal lu atu ila to weva la umel tato leina ya se umata taratu tato leina stemi ele umilta to maftanga tato ta pe ile lima le fia na nei ale la tato pese le ta pena mai le tato poklame ya ole la langi o so nei le o ta pena mai le fia ngala wano ati lawa sunga ya ta ilo pule ya fa mnyanga la fo yo krisimasi ya male tau sanga fo Yesu le matai Utility Christmas tree Mo Samoa Manuia le Aso Yeah
nga umamai wo Rappel poito ang mo'y masani Yeah Ofela mo e ang mawai Ao e langonay na mai Yeah Siyama uwan ay pese At ang mulo patuay Yeah Oh Cheers my sole Cheers my sugar Nuna like Kirishima Shimo Ocho Uma Cheers my sole Cheers my sugar Nuna like Kirishima Shimo Ocho Uma Wafanama Ai Yesu le matai Yeah Yeah Wafanama Ai Yesu le matai Cheers my sole, cheers my sugar. Nuna le Kirishima Shimo Ocho Uma. Cheers my sole, cheers my sugar. Nuna le Kirishima Shimo Ocho Uma. Don't love all the fish on le veshe fa mole mole. I sungu mai masina papa tu allo oli mai ai masais tu. Tika mai lola le pese se pe e mai ma pepe se langi fa manuia le soi pu mai con le pepe. Taki taki pachi pachi. Taki taki isi mami le. Wa o ia ile polia o we fai siofo. Pupula mai le fetu ai alu aku le makonsolo. O ola wa makua o lo kausonga o fu koso se mamoli me alofa Amerika ele makuroko. Kalo fai ile kupu o valo anga o kangu. Fanga mai ile falo mangu samolo o ngu. E hu ile whakawaa o mangalo ka kusala ele o le pia ele o le waingala. Paolo wala I whaongai. Cheers my sole, cheers my sugar. Nuna le Kirishima Shimo Ocho Uma. Cheers my sole, cheers my sugar. Nuna le Kirishima Shimo Ocho Uma. Don't love all the fish on le veshe fa mole mole. I sungu mai masina papa tu allo oli mai ai masais tu. Tika mai lola le pese se pe e mai ma pepe se langi fa manuia le soi pu mai con le pepe. Taki taki pachi pachi. Taki taki isi mami le. Cheers my sole, cheers my sugar. Nuna le Kirishima Shimo Ocho Uma. Cheers my sole, cheers my sugar. Nuna le Kirishima Shimo Ocho Uma. Cheers my sole, cheers my sugar. Nuna le Kirishima Shimo Ocho Uma.
Ia, mumola fo i ona mātou whaatalofa, ma whaafeilo e atu i le o malo lau whaafonga, i le nei vaenga o le aso, ma lo le langi i mo ma le sui fua lau le lei. Sfa o ponga le nei o le tātou pol kalame pe ona ma sani ai le tutua le si fonga le lumua o le lalolangi o aso nei, na i mea hoi o lo o te tupu, he le ngata ia tātou i New Zealand nei, e ai o isi fo i vaenga o le kelope malo tātou lalolangi. Ia ai mo hoi o na whaailo atu i le tāpua inga le tātou tunu i le nei tu lao le aso, o le sunga ia tāsi tu i torovaa, o lo o fisosani mai i le tu inatu o le tātou whaasa launga le nei, i le nei vaenga o le sforeile le nei mua o le masino te sema lua awhe luas furu lua, o le melea ia, o te fifia fo i e whaatalo fatu, ma whaafeilo i atu, lau sunga tasi, ma lo lava le langi mama le soifua Manuia le nei aso, tā lava. Tā lofa lava la fionga la wano, ia soifua Manuia fo i le nei aso, ma ne fo i tau lau mua nei tone, ia oi, ma losi whaftai. Ia, moni le lei lava. O lo o ua amata o na whiololo mai winga o le tau e uia hoi na tere teimi sa tātou whenga iai ma timunga ia o matangi hoi ia pei o leo o tau mai tau atu. Ia tāru sia o le a ave i whapea ia tūlanga whiololo ia i le la ia maise o tūlanga o le mawhana whana leo o lua aso o te sema ia e pei a onasi le fia o le mai tau le nei e au dia lonte se marono inga o tātou tū vai atu i le tau mawhana whana po le sama e pei o na whaatūlanga i nai ia mai tau i le nei tū o le lalolangi. Ia ai o le tātou pol kalame i le nei hoi vai aso ia mo hoi nai tala mai New Zealand nei ia o na mātou se at hoi la le inisi vai ngol kelope ia oa ia le tu inatu nisi o me o lo o te tupuai ia awalau tāpo inga ma le silfia i le nei whaapoponga o le lalolangi o aso nei. Ai usi mai pēr le whaafonga. E le nei la whaapoponga o le tātou tala mo le nei vai aso. O le vai aso taruai. Sa whailo ai alo ia se manatu ia po se langona fo i o le pāti po le vaenga whaupu whai a Maori le Maori Party i le tonu o le Parliament New Zealand. Ta wai lo lātou le lango ina lea o lea a fia ai o le malo New Zealand i le taua a Lucia ma Ukraine e pei ona whaanga solo i pea i le taimi nei. O se saunoanga mai se tasi o taitai o lea pāti po lea vaenga wha upu whai le te pāti Māori o le liwhaipule o Rawiri Waititi na ia whaali ai e wholinga mai o New Zealand. Ua pei o se whaanga whao se i tuloua le United States ina ua vave o na tali atu e awala i visoa soani mo Ukraine ma le la taua maia o Rusia. Ia veitai la o le nei whaapunga le li foi pule o Waititi sa i longa o na whai tio ina malosi e le tua ngai o le Parlimene ia ai whapea i fo i maisi vaenga whaupu whai i le tonu o le Maota. Na whaalia le taitai o le Partia le Act o David Seymour o ia i tu ainga o la fonga, a le tasi le nei o taitai o le pāti le a Maori, o ni tu ua inga mani mā salo salonga e le ai se whaavai. O la fonga nei o Waititi sa whaia ina ua whaai loa mai e le malo New Zealand, le toe whaau pōpo ina atu lea o na whesoa soani whaapitoa mo le atunu o Ukraine, i le la taua i le wā ma le malo o Lucia.
Nā tā wai e li whai pule nei o le pātia Māori. Sa le te tau wao nā a fia fua New Zealand le nei taua. Awa o lona manatu e le o se mata upu ia pe o se pisi nisi e a fia ai fua New Zealand. E manatu le li o Waititi. Ua mafua na a fia ia New Zealand le taua. Ona o polokiki a Amerika fa pe ai malo o le NATO ato ai maisi atu nu u te tele. Peita ai, sa ai longa fo i ona whai tio ina ia wha upunga le pātia Māori, e tangata Ukraine ia ua na nofo mau nei i do tonu o New Zealand. E manatu i lātou ia, o le taua a Ukraine, ia po le taua o lo whai nei i do tonu o Ukraine, o le upu a whiai New Zealand, ona o winga fia pule ua whaalia i los fo inga le malolu sia, lea ua so lia ai tu la fono wha le vao malo, e o mai te le lava i ona a fianga i le tūlanga masani o whatau inga, ma le whela o inga o loa wha le vao malo. Peitai la na te ena malosi e le tamaitai pāle mia i a Jacinda Ardern, i a la fonga le pātile nei a Māori, i a moise le li whaipule le nei o Rawiri Waititi, sa whaaria manino le palemia, e le o se whaanga whaua le United States i a New Zealand, e pei ona ta ua le li whaipule, mai na i e whaamawhaina o le taua i Ukraine na mafua ona o ngā yoinga soli tūla fono ale malo o Lucia. Na whaaria i fo i Jacinda Ardern o le taua i Ukraine na mafua i le soli tūla fono o Lucia ina ua lata wosa fo ia fua ele malau whanua o le malo o Ukraine ma tau mawhai lātou te fia pūlea wha malosi. Sa wha pe fo i o na wha mamawhaina ele min stau le mai whafua New Zealand o na naia mahuta e wha pe o New Zealand e le o se whaanga whao po o se mea ta alo a Amerika. Na ia ta ufo i o le tūlanga alo i o le malo New Zealand le mata upule nei o lo o so solo lava i tūlanga wha le vao malo e lango ina ai le malo Ukraine ona o winga fia pule ma le soli tula fono o le malo o Lucia. Na ia wha mawhaina fo i e taua tele i le malo New Zealand o se atu nuu le titi ona lango ina ma fesoa soani atu i le atu nuu o Ukraine ma ona tangata e ui ina e whaitau fia afe kilomita le vā o atu nuu e lua. Whailo mai foi e le suiso upu o le pati a le National o le liwhai pule o Thierry Brownlee e whapea e le sao mai le whitaui i a la fonga nei a le sui taitai o le pati i a Māori te tono o le Parlemene. Ta ua e Brownlee o New Zealand e tūto o tasila na whainga whawai mo le vāma tunu i whafo. Mai o le ngā lulua whaatasi ai o New Zealand, mai isi tunu u e tu tusa o lātou manatu malangona, ini mata upu wha le vāo mā lo e tūlai mai, e le whaapea ai ua whaalata i nai, pe ua whaai tu au New Zealand i seisi mā lo. Na ia ta ofo i o lo o mamafa ya New Zealand, le soi fua manuia o tangata Ukraine, ia ua matua hawhaina ma ua lamatia, ona o winga fia pule o se atu nuu kom nisi malosi ai maise o Lucia. O fisosoani al malo New Zealand mo le taua le nei i Ukraine, e au fia ai le se fulutasi tesi ma le tolu 5 miliona dala, ua uma ona tu inatu i le whaaputu ngā tupe whaapitoa a malo le NATO, mo fisosoani i mea tau ma upenga, ai fitu ma le alfa miliona dala, ua tu inatu i le malo Peritania, mo isi mea tau e mo mia mo Ukraine, ma le wha tesi ma le tasi miliona dala, e veso sani i le fita Ukraine, i meo veso ta inga tele vavave, e whao ngai nai satelite, ma veso ta inga wha teko no losi. E iai fo inisi o mea tau mai New Zealand nei ua uma on au inatu i Ukraine, e veso swanyai i le lato fita. Mai o mai la i le teimi nei,
ua atoa le fitu tesi ma le iwa tolu miliona tā la o fesoasoani ua whaamatu inatu e le malo New Zealand mō tangata o Ukraine ua awhaina ona ole nei taua. E le ngata ia fesoasoani tu sao mō Ukraine ai telefoi ia sa matapu ua whaia le malo New Zealand e whaasanga i tai o Lucia atoa ai mana o loa maisi tūlanga taule tamau ainga ona o le te lava i le taua ma le fia langolangoina o le atunuu ma le malo o tangata o Ukraine. Ia ae usi mai pea le whaafonga. E a o tātou iei pēa i le tūlangi o loo whaiai le taua i Europa. O se lipoti sa tā pena ina e le vaenga whaasara lau o le CNN i le aso luas fuma le whao Novema o le masina lea na whaato a mawai atu nei. Na tā ua mai ai ia se tūlanga le mautonu o le to tele o tangata o Lucia a o wha wawai pēa le o sa whainga Lucia i te tonu o Ukraine. Nā tā ua i le lipoti, o masina nei o Novema whaapea ai ma te sema, o ni masina e masani o na le ato o toa ai, ia le fia o tangata i te tonu o le ai o Moscow, le lau mua o Lucia, o le vai tau sangale nei e pupu ai aso, ma tele ina pō i sā, to e timunga ma maru lu pe a whewa i whafo. Ai betai o le timu soo, e avea matulanga i le mātango fia ai ma le manaia ma le fia tangata i le vai tau o le tau maru lu i le vaenga o le kelope. Ai o le nei tausanga, ua tele ina tā puni i nisi o whale loa i mangala au tū o le laumua o Lucia i Moscow, ona o a whaina mafua mai i sā matapu a tunu i sifo e whaasanga i a Lucia, ona o lana o swainga o Ukraine, ma le taua o loo whaiei pēa i le nei taimi. E o mai i le taimi nei, o loo whaingo ina pēa Lucia le taua le Ukraine, o se ngai o inga whaafita, o le military operation i le whaapunga whaapele tā nia, ai le o se oso whainga po o se taua, e a fiai fita Lucia i le wā ma fita a Ukraine. Nā ta ua nisi o tangata sa whesiringia ai e le CNN i lana lipoti le nei whapea. E ui ina maita wina o loo tele lava ina le lei, ma tele ia o loa SS i tonu o whale loa i le ai o Moscow. Ai ua i loa ngō fia lava le whaasolo ina taule maua, o loa mai atunu i sifo, ai ele ngata ilea, ua whape hoi na taunga tā o loa, mai ua atili ai o na māwalunga le tau o loa mō le tele o tangata o le atunu. O nisi o loa ma tāu mawha ua mai tawina le whaasolo i na taule maua i te tonu o whale o loa i Lucia i le taimi nei. Ia e au fi ai whanguinu hoi nei o le Coca-Cola, ia ai maise o meo masani fo nei o toilet paper, ia whaapea manisi o lava fia ia i le tūpulanga. E manatu nisi o le awata mai i mea tau i le tamau ainga, o le a whaasolo lava i na tele mawhatianga tau i le tamau ainga, o le a whea ngai nei ma tangata o Lucia, ona o sā matapua malo i sifo, mai o le a avea ma mafuanga, o le fia o tangata i le ngai o inga whaafita Lucia i le tonu o Ukraine.
Ai mai se, o le telo taimi ua solo muli ai le vainga au Lucia mai te tonu o Ukraine i nuu e mapita nuu sao la tau whaoa i le amatanga o le taua. Nā whaino mai e le li ofisa su e si nia e sua whaia Sergei Chernakov i le onga i ngoa o le Gaida Institute for Economic Policy i le ai o Moscow e whapea. E tau tele tangata ua le fia o na whaafi tauli nei tauli tamau ainga a to ai ma le manuia o tau mwhainga le fita Lucia i lana ngā yo inga whaafita le nei i te tonu o Ukraine. Nā whaalia le nei li i se tau noanga ma le CNN o lea na whaamoe e le tau na manu malo i a fita Lucia i le tau o mo Ukraine. Wa lewa fo i ona fola tai o le fita a Lucia pe na o se tolu ani aso e mo mia i ona lato pu lea o le ai o Kiev le lau mua lea o Ukraine. Ia pe tai pe ia ona silfia o ia folanga e matua mamawa ma le me moni ua liri mai. Ona e le i mawhai, mai o mai nei, ua le mawhai lava le vainga awa Lucia ona lato whaato i laloina le fita a Ukraine ma wha o ai le lau mua o le tunuu. O se tautalanga whaapitoa whalawa i tele le li Palestine o Lucia, Vladimir Putin, na whaia i laso luas fulfao Februari, laso lea na amata ailos fa inga o Ukraine. Sa ia whapea ai, o le ngai o inga whaafita a Lucia i le tonu o Ukraine, e na o fita whaapitoa ua uma o na o tau ina le lei, ta ua le whaapeltania o meo professional soldiers e whaau ngai nai. Ia aipi tai o mai i le masina o se tema, ua wala a wina wha malosi ia se vaenga o tūpulanga tala vau le tunu o ina ia lipo ti atu mō tiu te wha fita. O se tasi o fuafuaga, wailonga ona le fia iai ma te iai tangata o Lucia. Ona o le wha malosi o tangata e le o mana nao e fia awai i taua ina ia o atu e whaima fita. Ona ua tele ina maliu vasia le vaenga au ma fita Lucia i ta wha o loo tau ai le nei taua i laufanua o Ukraine. O se ripoti mai i le Kremlin pe o le ofisa tu tono le malo Lucia i Moscow na ta ua mai e whapea e silia i le tonu se lau afe le a wha i tangata Lucia na wha malo sia o na wha aofi i le tonu o le vaenga au po o le fita a le malo i le masina o se tema ma le amatanga o Novema. Ai whaitau fia se lau afe fo i isi tau le lea tala vau o Lucia ua mauti noa ua sola e se mai mano latu o tunuu maanga i atu i nuu e au fiai i a Kazakhstan whaapea ma Georgia ona e mumusu e awai i le taua le nei ma Ukraine. Na whadia mai foi i le ripoti a le CNN e to tele tangata o Lucia ua leo fia i le sanga whaia peo le nei taua. Ona o lea ua atangia mai e lei loa ni aso e ono umai. Ia pe ola foi i le taua. Mai o le sanga wha umi peo le taua. O le afa pena foi o na sanga whea ngai ei pēr tangata uma ma mawhatianga, ma whaafita auli e pei o na amata nei o na waia ma alieli mai i te tonu o Lucia. O lea ua toe whaoa ai e fita le malo Ukraine ia le aitele e ngō Kherson i saute o le tunu o se vaenga o ele o Ukraine na ave wha malosi e le fita Lucia ia se tema, ma whapea na whaiai ma le folfolanga le Palestine o Putin, e whapea waloa ia ele nā taimi, le avea wia ele malau whanua, e pū lea ele malo Lucia, e o i le whaawawau. Ia ai pea ono silofia, ia ele eise me whapea o tupu, o lea o tele ina solo muli le vaenga aua Lucia,
e ona o le malosi o le te atu o le fitafita ma vaenga au a le malo i Ukraine. E le ngata la i fiso sani mai New Zealand e pei ona ta ua il tātou Paul Kalame i le tala mua o le nei whaopuponga. Ia ai tele fo i fiso sani mai isi malo, mai se atunu o le NATO, mai isi atunu uma o le lalolangi o lo tu inatu ia Ukraine e fiso soni ai i le latau o le nei ma le malo o Lucia. Ia ai usipea le whafonga. Si fonga ma lie o le tamata e Christina spaia i le nei foi vaenga o le tātou whaasa le launga o lea toe tolu anai vai aso toe lufu tolu aso ia ona tātou au dia la leo le kisimasi ia ma lo lava le malanga ho i manuia ia tātou tāu sio le a mori tulo tu soifua ia mo le tātou wola i le kisimasi o le nei tu sanga ia mai se fo i le tau sanga fau o mua. Ai i le toe wha aua wina atu o le tātou Paul Kalame i le lalolangi o aso nei. O le toe fo i ane o le li o Donald Trump i mata upu tau upu whai o mā lo e pei ona ia wha ai lo ma iai whala wa i tele le vai aso talu wai i alona wha moe moe e toi fia tau wā i le tofi Palestine o le United States. Ua haria ni mai ai i le sanga fe vai ai pea o Amerika ma ona tangata. E to tele tangata o le tunu ua lātou wasiri ngia nei le mana o leo Donald Trump e mai ua tu wasiri ai pe whaamata
o le a tili ai o na loloto ia le tūlanga o ese senga i manatu ma langona o tangata o le atunuu. E to tele ho isi ua le o mautonu ia mai ua atu o tu vale i le ono tūla i mai o seisi taua i le vā o tangata a Melika lava la tau ia pe o le itu ai ngā vevesi tele ho i le nei ta ua le ngana Peretania o le Civil War. O ia itu ai ngā taua e pe ono silofia e toe whetā wa i lava tangata o seo tunu o tasi ma fua ona oni ese senga i mafufonga ma tele tununga i pulenga ma le whaaso aina o tamau ainga ma isi lava tūlanga a fia aile so i fuanga masani o tangata. O loo sile fia fo ia le mamaru o lau whaafonga i le tala whaaso pito a Melika ia le tūlanga ma tautia o le taua i le vāo se tete i mātū ma saute i le taimi na le fia ai tangata i pulenga whaakolone a Peltania ma isi malo mai whafo sa iai i le tonu o Amerika i nao no pō. Ai atonu mo le nei whaapoponga o le tātou Paul Kalamele nei o le fesilia tūla i mai pe whaamata e ono mawhai o na toe tupu mai ia seitu ainga o tau o tele whaape nei i le tonu lava o le United States o Amerika e toe whetau wa i lava o na ia tangata. Iai le manatu ili nei vai aso atonu e ao ngā whoilo tātou talatala noa iai nisi o mea o loo alia di mai ma o loo tupu i le tonu o le United States mai o loo whaamau mawina i le tonu o le nei atunu tele fua iai manatu malangona o le tangata lavaia e tusa o le tātou fesili ua whātula i mai nei. Pe whamata e ono toe alia li mai i a seisi Civil War i te tonu o le United States o Amerika. O le vaenga mua e te tau o na silofia o Amerika e tele atu la whai o whana o loo iai, whana fo inei a o penga mālonsi, na i lo le whaitau a whai o ona tangata. O na winga e tele atu la whai o whana, na i lo tangata o le tunu. E pei ona whai lo mai i se sua suenga sa whaafoe le newspaper tele e ngō o le Washington Post. O le nei sua suenga sa ili ai tangata e iai i ala tau whana i tonu o Amerika. Ia mai o loo manino mai ai o Amerika lawa ia e tele atu whana o loo iai nai lo lea whai o ona tangata. Mai pei ona sila fia o le tasili nei mata upu o tele ina ese ai manatu malangona o tangata o le tinu. Mai o matua tele le mau whaalave lave matautia o whapea o na ari mai ai ia mai o malili wai tangata e tu tele ona o le whaongaina o au penga malosi po whana. O stasi ale nei o aia da tau o tangata a Melika e matua whainga tā lava o na whaia iai ia se fuafuaga ia po se whainga e whaamuta ia pe ave e sea ai. Ma fua lea ona o le talitonunga o le totele o le iai o saufana tō tino o se mea ua tāla whengai mai matua da tau lava o na iai. E le ngata mo lou lava pui puinga ma lou saonga le mu. Ae mo le whaatino inai o vaenga e pe o tālonga e iai e au fiai tūlinga ia po o tūlinga o manu ai vao ia ma whana whananga e pe o na masani ai le tō tele o le tunu. A wha o popo atu iai ma le tūlanga vailua ina o ta ngata o Amerika ona o mata upu tau i upu whai o malo. E pei ona mai tau wina talua nei, ina ua whaale au ngā ina, ia se whaai unga le whaamsinonga māua lunga. I le mata upu fo ile nei, whaai ngoina i le wā o rau ma Wade, a tonu, e le tio fo i se sipe a whai, o le manatu lea ua iai le to tele o tangata, i le ono to e tupu mai o se taua,
i le vā o tangata Amerika lava la tau. E tele le mau vevesi ua maita wina i le tonu o Amerika, talu nei ona whaale au ngā ina ia le whaai unga tau ta ua le wha masinonga mao lunga, ta upu le whaai ngoina o le vāo Roma Wade, ona o se tasi ale nei o mata upu e ma mafa pēr fo i ai whela fo lau fo inga, ma le whaalinga o manatu o tangata o le tunu u, ona ia awhi ai le aia te tau a ti nā matamai tai, i le vahenga fo i le nei, e ta ua le abortion i le whaapeltania, e msalo le tatu whaaliunga o le aia te tau a ti nā matamai tai, e whaapa ua i o lato mai tanga, te tulou. Ai mo le silo fia, o le mataupule nei, na mafua ona o se tangi e se tina e suafa ia Norma McCovey ia po o Jane Rowe e pe ona sa laulo ai le taimi o le whaamasnonga i le tausanga e awhiwa se lau ono iwa. O le tangi e whaasanga i le lo ia silia le stete po le state of Texas o le li e suafa ia Henry Wade. O le tinale nei sa manao ina ia whaapa ulo na maitanga ai sa le mawhai, ona e whaasā i le tūla whono le stete le nei o Texas. Mai o le autua lana tangi, e whapea e le tūsai ma le whaamai o le United States o Amerika, ia le tūla whono le nei o Texas, ia mai o le tūlanga na iai, na talia e le whaamasnonga whaaitu ma loa Texas i mātū, ia le tālusanga a Jane Rowe, ai pita ai na toi apili e le state of Texas le whaai ungale nei i le whaamasnonga māwalunga a Amerika. E mai o le dosanga lai a whiwa sa lau fitu tolu, lea na whatoa mawai le whaai unga, ua whaamtalaina o stasi o whaai unga o pito tauta ua, a le whaamasnonga māwalunga le United States. E whaatanga ina aiti nā, matama i tai, e mawhai o na whaapa ua lātou maitanga, ia pe whaatino e lātou le whainga lea o le abortion. Na amata mai ai le nā taimi, le ve sia pea o manatu malangona o tangata i le nei mata upu i le tonu o le United States o Amerika. Ona i le ngata i le tū tau i le tū la whono. Ai, a fia tele ai fo i langona ma talita nunga wha le lotu o tangata. Ma le mata upu e winga i le aia de tau, ma le soifua lau le lei o tangata taito tasi. E le toi fo i atu la i le tātou mata upu ma le tātou fesili e pei ona whaatula i mai le amtanga. Pe whaamata e mawhai ona toi tula i mai se isi tau o tele i le vā o Amerika ma ona ia lava tangata. E mawhai ona whaapea ona i tau sanga o mawai atu nei, sa mamawa i lava le ono tula i mai o se fesili whaape nei i le tonu o le United States. Ai o le nei taimi, o se fesili e fōlinga ua taa tele i so o se vai panoa o le tunuu. O se susu e ngalata mai nei sa whaafoe e le newspaper e ngoa o le Business Insider, lea sa lo mia ia o ke topa o le lua afe lua se fulu, sa ata ngia ai, e to tele tangata Amerika e tui tonu, o lea ua amata i le taimile nei, ona adi di mai, matula i mai ia se taua wha lilo lilo, i le vāo tangata Amerika lava la tau, o le whaupunga wha Beritania, o le mea, o le Cold Civil War. E to tele fo i tangata Amerika e tuli tonu, e iai taimi e whetau iai, matala whengai, o na whaia ma whaalia ni winga de te, ma ni winga sāwā e whaasanga i le mālo. O se suenga tu whaatasi, sa whaia i le newspaper, le Washington Post, ma le University of Maryland, i le whaai unga le tausanga na te nei, lua awhe, lua futasi, na i loa ai, o le tasi vai tolu o tangata Amerika, e i oe, o ni ngai o inga whaatupu wevesi, ma ni whainga te e whaasanga i le mālo, e ia taimi tāla whea ngai e le tau wai o na whai.
O le nei tu ai ngā tali tanunga, e mafuli i ai tangata tu to tasi, a toa ma tangata la tau te langolangoina le pāti a le Republicans. O se suinga mawae pe a whaatusa i le tūlanga sā iai, i le vai tau a whiwa se lau, iwa se fulu ma whaasolo mai ai, lea na o le tasi mai le toa se fulu o tangata a Melika, sa iai langona ma talitanunga whaapenei, e tu sai o le ripoti le nei a le Washington Post. Ia au si mai pea lau whaafonga. E le toe whaawa wina la o le tātou tala. O lo tātou i pea i me du tupu i Amerika. O leisi tūlanga ua maita wina. O tangata Amerika ia sa pālota ma lātou langolangoina le li o Donald Trump mo le tofi presidente le United States. Ua iaira lātou manao e whaapea ua te tau ona whaase ese mai ia o lātou stete, ia po o stete ia o lo ono nofwai, mai te tonu o le uni teles o whaatasi, ia po o le United States o Amerika e pei ona lau sila fiai. O le taunu ungo se sa ili linga sa whaia le University of Virginia, i le tausanga na te nei, lua afe, lua fultasi, na manino mai ai, o le to tele lava o tangata taito o tasi sa pālota, ina ia toe tula i mai Donald Trump i le taita inga o le malo a Amerika, o lo lātou manao, ina ia solo muri ese mai o lātou stete o lo ono nofwai nei, mai te tonu o le uni le nei, o le United States o Amerika. E mawhai ona whaapea se manatu o se isi a tonu, po o winga ma talitonunga ma sania nei wha a Trump, ia malatou o lo o muri tu i a te ia ma na porokiki. Ai beitai, e le o lea le tūlanga e pei ona mai ta wina i wha mau maunga. O le suenga lava le nei e tasi a le University of Virginia, sa atangia mai ai, o le whāsifu ma le tasi pasene o le au pālota o Amerika, ia sa o lātou langolangoina le li Palestine o lo tu lai mai nei o Joe Biden, e iaila lātou le te tonunga, wo o mai le taimi e le tau wai o na vae luaina ia Amerika. O le upu moni lama, o le United States o Amerika, ua tu lai mai nei o se atunuu, ua vae luaina. Ma e fo linga mai o lātou ia e au pito i sili o na mawhatia, mawhaina, pe a whai o le atoe ali ni mai se taua i le vā o tangata o le atunu lava lātou po o se Civil War. O lātou fo ia o lo au pito popole nei mātu ngalu i le ono ali ni mai o se mea whapea. O le masina o te sema o le tausanga na te nei, lua afe lua sfultasi, sa whailoa mai ai e le whaalapo tonga o meo sa ili linga masua suenga i mata aupu wha aupu whai o malo i le Kennedy School i le University of Harvard, sa lātou sa ili linga sa whaia, e whapea o le awha o le au pālota o Amerika i lalo ifo le tautus furu tau sanga le mātua, e tali tonu, ua te le lava le whaale tonu, ma ua le o toe le lei i a whainga malo wha a demokrasi i le tonu o le United States i le taimi nei. O le whaapunga whaaperetania o lo whaongaina i le whaamtalanga whapea, the United States democracy was failing or in trouble. E le ngata i lea, ai o le 25% o lātou sa whesilingia i lea lava sa ililinga, e iai lo lātou telitonunga, e iai ia se stete tasi pe lua o Amerika,
o le a whaamaamulu ma whaamawai ese mai ma le uni o loo iai nei o le United States of America i nai tausanga ia o luma nai nei. E ono tū lai mai fo'i ia se whaafesili, pē whaamata o ani fōlinga o seisi taua whaalauto i whale to e tupu mai i tono o le United States ia po Amerika. Ai o le mea mauti noa, a whai e toi ali di mai seisi Civil War a Amerika, o le amatua te le lava le ese senga, ma le vevesi mua i le tausanga a fe valu se lauonus fulu ma tausanga naso so o mai ai. O le aia te tau se tete taitasi o Amerika e whai aia la tau lawa tu la fono o stasi ale nei tu langa tau o tele e tu lai mai so i te tonu o le whaamasnonga maurunga le tinu. E pei ona tātou mori mawina i le whaai unga talui nei lea ua wha lea o ngai nai, ma ua so loia ia te tau o tina ma ta mai tai e wha pa uai o lātou mai tanga po o le abortion e pei ona iai, e pei ona sa iai le tele o tausanga ua mawai. Ai pei ona au tā ua o le so loia ma le wha lea o ngai na o le whaai unga le nei le wha amsinonga i le tausanga e awhi se lau fitu tolu i le mata upu le wā Roe ma Wade ua maita winai le matua ese o manatu malangona o mea e whaataua e se tete te tasi o le United States i le whainga e pūlea ma whaafoe aia la tau mata upu ai maise a e awhi ai i a mea nei e ta ua o abortion mō le tūpā o tina mata mai tai. O le tūlanga vai lua ina fo yo i tūlangi o le United States wa le o toe tau tasi e whapea o le wā o mātū mo saute e pei o na sa iai na mua, ai ua fōlinga mai o mamawhatu i le wā o tangata e na nofo i le tonu o ai ma taulanga ia ma tangata e na nofo i nuu i tua o le tinu. O nana winga i le tonu o se status tasi e matua tele mano anoa ai tūlanga e ese ai manatu malangona o tangata ona o mata upu tau upu whai o malo. O se whataita inga o le stete lea ingoa o Maine, o se tasi o stete e iai le tautununga o se stete lano moana, e ona o le totele o na tangata e alalai i ona ai manuu tū mata whanga, e la tau te langalogoina le li pele stene leo lo tu nei le foe o Joe Biden ma le partia le Demokrasi. E aipe tai o le tele o ai manu tu tonu o le nei stete o e la tau te langalogoina i Donald Trump ma le parti a le Republicans. O le tūlanga lava le tasi wadi di mai ma ua mai ta wina i le tele o se tete o Amerika i le taimi nei. Ua fōlinga mai ai o le United States, ua le o se atunuu e vai ina i se tete 50, ai fōlinga o se mālo ma se atunuu, ua vai ina i vaenga wha o pufai mālo e lua, o le partia le Republicans, ma le partia le Democrats. O le maua le whaatonu o mea tau pūlenga i le aonga ingo o le Brookings Institution, o le li sofa ia Darrell West, na ia taua ia whapea, o lea ua amata i le taimi le nei, ia se taua i le tonu o loto i whale o Amerika. Whaingoa ina le nei a li i le nei taua, o se taua o tua oi, border war. Ona, ua tau mwhai lava le stete ia e pāsia na tu la fono, e mauti no ai e matua ese ma le tutusa, ma tu la fono a isi fo i se tete o le atunuu. E le ngata i le li il nei o Darrell West, ai whape fo i manatu malangona o leisi whai a onga o mea tau il tamau a inga, o le onga le nei o le Brookings Institute, e soa whai a William Gale. E tutusa o la ua tele tenunga, e le na o ni taua i le vao ni se tete, e ono amatalia ai seisi taua whaaloto i whale po o seisi Civil War i le tonu o Amerika. Ai mawhai o na amataina ni whetaua inga whape nei i le vao tua oi,
E mafua ona ole e senga o lātou manatu mata ofi, ini mata upu e tūlai mai i le taimi ma le taimi. O le tustu singa a li inei e to lua o West Magate, o lo la ua wha mawhai nai e whapea, o le tūlanga ma ale o le si o manga o upu whai o malo i le taimi nei le tonu o Amerika, o whaingata ai o na tala noa ma whetū whaai manatu malangona, ini mata upu tā ua e ali di mai o se tūlanga e vave mauai ia le loto ito tangata e whaasanga i le balo, ma mafuai le anganga naunau, ina ia manu malo le lātou whinau, i so o se mata upu e mana nao iai, i mea tau upu whai o malo. A o ina whaingata ma tūlanga wha le tonu, ia le tūlanga o ni mata upu, ona manao leo tangata e whaia so o se awala, mauti no ai e tau nuu, le mea o loo whaana nau iai. O loo fia fo i tu singa nei a West Magate, ia tūlanga e awhia ai, ia le maulunga o le wha penga ina leo tangata i whana, ia po a penga malosi de tonu o Amerika. O loo tawai o Amerika, e matua maua e lava leo wha i o whana, a tō mawaenga o tangata wha penga ina, o loo iai le taimile nei. O wha maunga al wha apu tonga o le tālonga whana Amerika, le National Shooting Sports Federation, ua iloa ai, e tu sai wha se lau tolu se furu ma le wha miliona la wha i o whana e umia tangata lo tele i te tonu o le United States. O se fua wha te tau iai, pe tu sa le e tasi li tangata, ai tasi tesi tolu le a whai o ana whana. Ia pe o nuinga, tui titi ata i lua whana tangata uma o le tunuu. Mai le nei a whainga e tu sai o tu singa, ma wha maunga pe o na whai lo mai, e tu sa o le se furu male iwa, tesi male valu miliona o whana ma o penga, o le tu ainga fo ile nei ta ua o le semi-automatic, e mai o se tūlanga ma tau tia tele i le mau lunga o la whainga o tangata o lo umia ia i tu ainga o a penga malolosi i tu tonu o le tunu u a toa. O se tustu singa mai le tamata e sua wha ia Barbara Walter, o se wha ia onga o mata upu masua suenga tau upu whai o malo i le University of California i San Diego, i le natusi ua whai ngoina How Civil Wars Start, ia po olo na winga pe a whaali liu il tātou ngangana, o le whainga e amata di aini taua whaaloto i whale, o lo o ia wha mawhainai, o le tausanga i lua afe se furu ono, lea na amata mai iaio na maita wina le tūlanga solo i tua o whainga malosa o loto i to tonu o Amerika. Ele ngata i lea, ai na whailo mai fo il neita mai tai, o Amerika sa masani o na iaile talitonunga, o se whainga malosa o loto ato o toa, e whapei o atunu e iai Norway, o Switzerland, whape fo i ma Iceland. Ai o le taimile nei, o lea ua iai le wha upunga o Amerika, o se atunu e le sa o loto ato o toa na pulenga. Lea ua wha atusa i atunu o iai Ecuador, Somalia, whapea ma Haiti. O le taimi nei la, e matua whainga tā lava o na whaia se manatu, pe o le a le tonu ia le mea o le atula i mai le tonu o Amerika i nai masina, manai tau sanga o lumana i nei. Ai o mea ua tātou mōli mawina e pei o na tupu i le aso ono o Januari o le tau sanga na te nei luafe luas fultasi, le ana oso fo iai ia le lau mua i Washington e tangata lau tele o le tunuu, e te tawai o na tātou mautinoa, e le aia se mea e whaingata i mea tau upu whai o le malo a Amerika. A whaapopola iai mai se tunuu o matua ese o la tau talitonunga whaapol kiki, ma mawa ai le tele o la tau whana maa upenga, o na whai leo na whapea, o so se mea lava, e ma whai o na tupu, ma ari mai ai.
Ae atonu o se vevesi mauti noa o lo ua mai ta wina e nei vai teimi I ubu fai o le malo tele o le United States o Amerika. O se taua whaalauto I fale lea po o se Civil War I le tonu o le parti ia po o le vaenga wha ubu fai a le Republican Party. O le aso sfuma le whao Novema, lea na wha ilo ma iai whalaua I tele e le tama ta I senatoa o le sui o le senate mai I le state o Georgia, so wha ia Marjorie Taylor Greene, ia na ia wha ilo whalaua I tele e le tau na iai se mea wha pē tupu I le lātou pāti, ma fuolea o na ua le tau nuu, o na suia a toa I le lanu mumu ia maota e lua o le fono whaitu la fono o le United States e pei o na sa nau iai le Republicans I le taimi o whai ngā pālota wha o ngā tonu a Amerika I le masina o Novema. Ia ai usi mai pēr le wha fonga. Ia tasi o le tātou polkalame na ua tā penaina mō le nei fo I vai aso. Tasi si mta upusia a fiai tātou e pei ona saru whaafonga fo iai whaasara launga I le nei aso. Ia o mta upulava a fiai ia me o la au whaasaina le amisia le mele o le marijuana e pei ona lipotia mai maua I se os wha inga leo leo le aswa nafi. Ia ni la au e ono afe 5 se lau. Le au whai o meo la au ia o le la au whaasaina le nei o le cannabis po o le marijuana pe o na lau sila fiai I le oswa ingal ni sa whai le tu malo o Northland ia mai ua whaalia whapea o le tau fuafuaina o ia la au whaasaina e o I le sefulu miliona tala ia pe o le mea matautia I le mai tau atu ia I le lipoti o se vaenga o sa iringa masusu e ngā leo I nei mata upu o lea ua tau fiai ia mea tō tino matupe a I la tau o loo masalo mia ai ia mai ua fuafuaina le tau mea tō tino nei au fiai ta vale o whanua mawhale ia o tino I tupe ia o maisi lava a seta la tau nei e o I le 15 miliona ta la le tau a whai ia mai e peki se tūlanga matautia ma le mawai ia mai se fo I le nei vai tau tele le mau whawhi tau li au le lava e mai tau atu e le o tu ia lava ia le tūlai mai pēr mai se ale whao ngā ina o nei tu a inga o fuala au whaasaina e pei o se ai tālu sia e le o to tele tātou o a fiai ia ai pei o le tātou polkalame na o tāpe na ina mo le nei vai aso se wang nai isi se meo e fia sau no mo ieitas Ya, leila wano, e mnatu ia ua mai fo tātou poklame, muna tu whaftai tele lau whionga le tāpena mai ai al tātou poklame le neva yaso. Ya, tu e whilo e fo le vea sa fau, pe a le rofa le li e fo atu malosi mane. O le soi fo lau lei, whaftai. E malo whapena ona whai ona o le tātou teimi, whaamali atu I le au whafonga ma le tātou tunu I le nei vaenga o le aso, o le a whaapau mo I le nei whaapoponga o le a tātou polkalame le nei o le lololangi o aso nei, se I au lia fo I teimi nei I le vai aso umumua. Ia tau ina manuia la alo atu le whai unga le nei vai aso, ma atu wha tau wha so I fua atu le mamaru o le au wha fonga.
Sale, check. Ave o timangio. Ea, cheka ko walu. Ele wo ko maka su ele le fa lo mai su ori. Ya, o na whawhora tenu le tātou programe o le laulangi o sonei, ya, pe o na tāpene na whionga a lauano ati lawa. Ya, o leo tātonu lava le tūlai lua, ya, toi mori atu le whaamalo, ma le whaftai le tātou tenu, ya, o na o le mafuta mai pe tātou programe o le nei a uli. Ya, ele manatu, ya, o loo ngā lua fo inisi le tātou tenu, ya, mwhaafonga mai mo mai tono whalewhai ngā lua ngai rungo o tātou upenga tawha ilangi, e pe o le tātou Facebook, ma le YouTube, ya, me se rungo le app luas fulfai tūla, ya, o lo mafuta mai ai, mwhaafonga mai inisi le tātou tenu iso o se vai ngā laulangi. Ya, mo ila tōlo o whaalongo mai tono a inga, ma mafuta mai ai le tātou wala leo le tasi, ono tesi ma le tasi whaamo, ma lo le tāpuai, ma lo le onsai, ma lo fo le tatalo. Ya, whaua pēr tātou mafutanga le nei a uli, ya, o le la watu ia whawhiwhianga sui filoi, mi tātou wehe watu aila foi. Ya, se ipa ia le tūla o le afo le lua, ya, ona toe whasalawina le pokalame o le Universite o Victoria, na o le tolu sifulu minute le umi, afo le lua, toe whasalawina le o le tātou pokalame, na le sa whaafonga ia i laulawina o le lisi, o ila tauna whaamanuaina ia i le netausanga ia i whaunga le Universite o Victoria, ia toe whaafonga le afo le lua ia i le au nei, ia se ipa ia le tūlai tolu, ia o na tātou eva tuai fo i lea le tātou tautua, se ia pa ia la foi le tūlai lima i le afiafia nā nei, malolo, le ale whatanuina le pokalame atu pulanga taravau alono winga, ia le la tātou mafuta atu pea se ia pa ia le tūlai lima i le afiafia nā nei, ia e umila tātou mafutanga, taim fui whais tātou talatanoanga, whaini tātou poka maalie, mani tātou talamaalie, ia wa toi ngā taim whapene o le aso, ia wa iwa fo ia le aso i le au ngā lue, me lea, ia ai fo ina vaenga tātou talatanoa ai, tātou talatari e ai, ia mai fo ina vaenga tāua e tātou talatanoa ai, nei taimi o le auli poka lamene si whonga lau mua, leo wa tasi minute wa te aine le tūlai lua si whonga lau mua Wellingtone, ia e se tātou watu e sa ili po whea le whana wai e su, mai le sunga siwe vaenga wales, Su ele le fa lo mai su ori. Lo ko fo. Walu, ai ko be go. Cheka pega mi mea, sale. O pape. Well, I need
Gua vai dai Ole onga le wali Yesu. Afa pe ole pisa le afa pe ole pisa le taimi ole na o Yesu an fa pe o hasola. Le taimi tonu ale na ole afa pe an fa pe ole ma ko ida wali le na o Yesu. Sole. Ya nali e mo wai. E mo mai he rotari le pisa sole. Malo ya ona ifa fia ole o tata wanga ya tu fo I le fa ingon neta sanga ma so fia ya mai le sunga sive vai nga wale si ole pese ya fa ingoina ya ole sa ilingo Yesu le pepe ya po fa longo ei la waso mai po fa so turinga mo vo ye la waso mai la wala mai ya malo an fa mo le tinu ora minuta tene le tu lua ya mai po fele te mafuta mai o fele te mafuta mai le tatu tu ye lungo Facebook le vai tu te me se foi le YouTube fele te mafuta mai le taimi ya ma fi fa talo fa mai foi fa talo fa mai ya o lo ai o la te mai mo mai ya ma fa longo mai ya ona tata ne vo nei pese ya wa foi ya lo fa fo mai mai ya fa talo fa tu ya finga we sila o sina leo ya o tama leanga leo o antere aliva ya malto hotel ya o sunga fa amelea anisi e tamo oe mafuta mai au kilani ya o e lava te mai mo mai fa fo mai ya le tatu tu ya fa fia ngana fo e moli atu ya mo o tolo o mafuta mai ya ma e fia pe ya ile tatu tu fa o pe le sifonga le la mo I Wellington
alofa ua tasi. Ele alopo, ilo ufa amoe moe, na ole oti, e mawai ai ni tama moe oi. Na ole oti, e mawai ai ni tama moe. Siufo Maria le sunga ya tau fifa o Sofia ya atapa au masamo le oi na yafu Maria la taua ya na ifa fia fiango ne au de su fifilo ya taua fo le fa fo ma mo le tato tunu ya fa malo atu fa talfatu le sunga ya lafu fo sa itu fa after tele lava le sunga lafu ya lo fa fo i mo le sunga ma inga Maria fo i nga luenga lo fenga yai ya ma fo fanga inai ili tau fo istete Australia isini Australia ya mo tau ya tau fa talo fa fo le su ya tu sani risati ya le te fa mo nga luenga ya me ata fa ma pia yo ni me le fenga luenga la vai me ale pure le puno va va le fa ya tu le me ya a foi le ya ele se me la le vivier le pure vai me ale pure la tenga yo me fa longo mai mo mel tato por clame ya ele se me fa ina na vaenga vai me le pure na olo tu au foi le ye phone je o taringa mai fa longo mai moe ya ele se fale moe oranga lue malo le mafutu melta tu ya pesen nei ya e taina tu mo ila to ya wa mafutu melta tu proclame nei taimi ina ua se furu minuto te nei le tu lai lua o le tautua le si fonga le lau mua i Wellington ya o lo faila fo ima matu ya tato pese ya la tu ya videos fo i lunga tato Facebook ma tato YouTube ya e te mai mo mai la to ia lo mai mo i lunga Facebook ma YouTube ya pena ona ile pese le ya fia ya Christmas fia mai le sunga ya na mal kolani ma Daniel Petelo yo le pese Christmas.
Ya ona fafianga ya o pesang fo na fa na fa na to ile Krismasi le o tatu anga ya tu ya ile fa ungo ne sanga se fu 1 minuto te ne le tu la lua fa tal fatu ya finga we sila ya malsunga Ellen Solomona tal waila la o fetau ya le umor pese le ana tatu ya ai o mailo ilunga ya Ellen Solomona ya ma finga we sila o le mele ya finga we sila Solomona ya maleusa Ellen ma finga we sila ya tu mailunga la fai lua panga pese le ona pese va ve to va to tato fa fia ngani temio le uli wa fai fa siva tato au fa fonga mal au mai mama ya fenga ve isila ma Ellenson mona tu ona lunga fa ngal pese le ona le u fetau ya lua mai fatas i ai umalo mo tato pese fa fia ngani temio le uli ina o to es for 1 minute to es for se furiva minute o te nei le tu la lua ya ale la fa siva ya fenga we isila ma Ellenson mona fa la panga ya ona pese su filo ya tu nei time ya tamalna va ve tawi ma o rua Ellen ma fenga yai so iluma se Ellen so o le mele siva mai fenga ya i o le ai siva ma tu va fo
Ia wa ila ia le pangale o le mele na tupu le pangale a elen ma whinga uiai. Tu sana amata o fulele o filata ia vele o siva o fiusteine o si o fiusitina ia whinga uiai e to su ela na panga o elen. A le meo tupu. O la siva sta mo elen fulele la siva va pe ma fulele. O te esta mo elen fa o le vala au mai o le sion fa tua. Ei elen, o le ale mea o ene faina. Sau. La e to e ana ilunga silo o sitina ya finga we silo wala isana panga. Ale o so fa lava mai le wali o for sa itu ma le tamale a tamata to le ante le alifa. Na mai ana ia siva se i au te i fa ya to se siva i o mai siva fa ta sima ma finga we sila. Na o Ellen Solomona. Ia ma fianga ia ile na vatu ile foi le se siva le fai mesera panga le pesera. Ia o tu so mai le wali ya wari o lafu forsa itu ma tamale o antele aliva. Fa le panga sta mo Ellen. Ia le mena le utup. Wa luas for 5 minutos te ai le tu la e lua le tautua le si fonga le mua le nei oli. Ja, o tātou se o le mea tātou fia ma tātou tal no fia ma fai fia ngā luenga ma fai au le mea la avivesi ai fua. Ya le mea Ellen, Solomona. Toi foi mai fai lua panga lea pea uma. O le ana o mai le wali i o le fai e sola ai o mai le wali i o ante le aliva ma le tamale o waifo. Le mai sin alafu le wo mai la wali e fa panga sta mo Ellen Solomona le me vai le si me la le na tu por pisa i me siva o sa fu o si siva panga le le la wo mai o dua forza i tu ma ante le arriva se o le me a o mai le siva o mai panga ai le o le mai fa panga ia le la wa te va sta mo Ellen Solomona. E na ua luas fulor minuto te nei lei tu lai lua tatou mafuta pe afa lo le lua ia por le te rai te afa lua ia ona fa fonga le to vina to poloka la me o le University of Victoria na le tolos fulor minuto ta lo le tolu tatou to on tatou to mafuta ia le o te walo fa tu mo to umala ia mai mo nei taimi ia il pese le ia ona va tu ro le poloka me o le University of Victoria na le tolos fulor minuto ia tatou te mafuta fo ile se ia pa ia la vali tu lai lima le fia na nei ma lo mafuta mai ma lo fo ile tal no mai ia fa me fo to fina ia e se lo fia va to fia ma sangi fia mai ma tal no fia mai ia e le tatou programa nei te me ole uli ale la tatou pesera ia wo lo fa tu ai mo to umalava me se ra to ia lo mafuta mai le tau si fonga la mua ia nei te mi o tatou tua le punia lava tate le tatou o le pese o Christmas. Le pupula mai le langi lo ulo to ua vilitai ele kerisi masi ua o mai maletangi la tanga e to ata silo ua fe fia i au talane a uata o tole au la pe amu ia se iole o fia sangole ngole tamai ti puluonge e fa apa fanga ofe desenga manuau au mai le sau o le vave au
ia whai a onga Samoa, Samoa Ai sau wha atatau O le poto ea oa oina ia wha asolala Asolala Tatou tau sa ili O whea le sili O le poto lava e A vea matamani Tatou samali Ei se tamama le vale O aso ua mawai Sana tiano tapale E au fōuli uli Sa whaalave lave Ua puni tia ai Samoa usio ta whale Samoa, Samoa Ai sau wha atatau O te whatalofa atu mo le whaaloalo le whaafonga le tino ni tai au. O le temi fo ine tato a patpati ai e tamu whainga alu whanau whai Manuia mai University of Victoria. Tai au nei mo te whatasi in Pelesa Semu o le Senior Advisor mai le Victoria University e whapea mo le songa ia whaalinga leota o io le Futures Student Advisor for ia o la ua le whaamalo si au iarum whanau le University e matamu whai e o le whaafiungo via ai tamu whai e una ia taimilani ia leala o mai e laua tola lo tu i swafa o lato o whaamanuia ina e le ngata i whailonga mua a o whailonga e tumtumunga o suenga i tonu o nga wha University e la le whailoa to e fo tato por kalame a tonu o nof sauni fo le malu le atinu ia o isi o tō aram whanau le la tau whaafonga i ngoa la mata o tō lunga le tato por kalame ia le mia le lisi le lumo o nei wawai o tō e pe i whaamali iwa tasi le swafo i la tau whaamanuina a le la mato a mata to i la tō le o umal whailonga mua mal whailonga luna lua ia whailonga luna tōru le o ia i o le PhD ia po fo mai o tō whaamanino o le lau tamu whai e tōlo lau ina tu swafa ia mua no whaamalulu atu o langa leo te leo vaitin whaamafa makoma liu nisi spelango inoni i te o se sel whaaleonga ia o isi fo ingoa a leo le ingoa Italia le whai ia i te o se sel whaaleonga ia whaamalulu atu lawa i a le la tamu whai atu i whaasolonga o tātou ingoa ia lau ua tu le ingoa ia ai awa wa ia i fo ia pe le sama whaalinga ile a mai o le a fo le whailonga o le tangata ua whaamuina i mo nei tau sanga. Team, are you ready? Yeah. O le swafa mua o le Gabriel Bioletti. Yeah, o le PhD po le Doctor Philosophy i le matau po le Physics. Nei te le Physics. I le whaingo fia tama ia ma lo lava. O le tu taima whangaloa. Yeah, o le PhD foi le Doctor Philosophy i le matau po le Education. Ma lo taima o lewan mato ngā loe ma taima se fua malo loina. Le ova e atu ia e tasian me lo le taimina o taima ia le ova e tu taima le ngola i tonu. Ma lo lat whangaloa. O Sean Mellon, yeah. O le PhD Doctor Philosophy le matau po le Cultural Anthropology. Ma lo lava. Elaine Rash. O le PhD Doctor Philosophy le matau po le Nursing. Ma lo tato pati tato. Ma lo o PhD na tato. E amatanga le nepo kala me sia au fai tau to se ngo se si asau me le PhD tua. A leo a mata le vai leo to tau sanga te pe fa pena e fo le numero e yo inga leo a matan fa tupula ia o le sila vai nga le la tatu so yo master si o te vai toia o sa o le so no ya o le swafa momo o Tamara Tulitua o le Master of Arts il matau po le Creative Writing. Savannah Hunt o
O le Master of Architecture Professional. Ryan Simpson. O le Master of Architectural Science i le Building Project Management. Manuia te. Stariana Freeman. Yeah, Master of Education. Isa Samani. O le Master for le Education. Christiana Samuelu. Master of Education. Aulama Soa. O le Master of Education. Deborah Tiatia. Master of Education. Jessica Boasa. O le Master of Educational Psychology. Sarai Robiti. O le Master of Fine Arts. Oh, Fine Arts. Ainga na pule sola. O le Master of Intercultural Communication. and Applied Translation. O le Astrid Mataele. Master of International Relations. Ia o le vaenga o mana al master sa. Pois. Ia. Malo lava malo si a tau ia le. O tiketi awenga. Bachelor of Arts with honours, first class honours in education. Malea, ai si talia lea. Okay. Ia tasi la tato tangata nai mo le bachelor honours. Malo lava malo. Lisi lava vaenga le la fa so lo atu tato ngoi fa isi umi le lisi lea. O Naomi Leota. Diploma in University Studies. Caitlin Manasseh. Graduate Diploma in Arts, majoring in Media Studies. Leah Peteru. Graduate Diploma in Arts, majoring in Samoan. Ia Leah po Leah Peteru. Lotoata Lote. Graduate Diploma in Teaching, Primary. Christina Ferretti. Postgraduate in Nursing Science. Nora Akui. Bachelor of Arts in Education and Samoan Studies. Sungalu. Oh, Sungalu pea mai vasa. Sungalu pea mai vasa. Ahu, ayu. Bachelor of Arts, majoring in Criminology and Cultural Anthropology. Litara Ellen. Bachelor of Arts, majoring in Pacific Studies and Samoan. Latu po latu amani. Bachelor of Arts, majoring in Education, Pacific Studies and Samoan Studies. Malo. Agnes Anai. Bachelor of Arts, triple major again, in Cultural Anthropology, Pacific Studies and Samoan Studies. Elena Bennett. Bachelor of Arts, majoring in Development Studies and Sociology. Celia Fai Chong Wong. Bachelor of Arts, majoring in Development Studies and International Relations. Stephanie Chong Wong. Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology and Development Studies. Nella Elive. Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology and Pacific Studies. Alani Fa'aitete. Bachelor of Arts, majoring in Education and Pacific Studies. Faith Faifua. Bachelor of Arts, majoring in Education. Mia Fayumu. Bachelor of Arts, majoring in Criminology and Sociology. Joseph Faleafanga. Bachelor of Arts, majoring in Criminology and Education. Faith Fale Tutulu. Bachelor of Arts, majoring in Asian Studies. Odela Fanene Smith. Bachelor of Arts, majoring in Criminology and History. Chaystone Finau. Bachelor of Arts, majoring in Education and Pacific Studies. Tui Malelifano Fiso. Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology and Education. Vienna Futi. Bachelor of Arts, majoring in Pacific Studies, Public Policy and also Samoan Studies. Yasmin KM. Bachelor of Arts, majoring in Sociology. Barbara Kennick. Bachelor of Arts, majoring in Criminology and Religious Studies. Matthew Lua.
Bachelor of Arts majoring in Criminology and Cultural Anthropology. Suaswani meulole ngole mo tangata lea. Siri Twins. Siri Twin. Bachelor of Arts majoring in History and Pacific Studies. O Milo Vale le fai o le tangata nafa mulmoli. O Leni Lia Monanu. Bachelor of Arts majoring in Education and Pacific Studies. Chuli O'Miri. Bachelor of Arts majoring in Criminology and Samoan Studies. Taputu Palemia Reopena. Bachelor of Arts majoring in International Relations and Political Science. Fatima Patea. Bachelor of Arts majoring in Criminology and Philosophy. Aristophanes Potongi. Bachelor of Arts majoring in Cultural Anthropology and Education. Solia Lofi Potoi. Bachelor of Arts majoring in Economics and Political Studies. Brooklyn Saena. Bachelor of Arts majoring in Cultural Anthropology and Education. Hope Hope Savali. Bachelor of Arts majoring in Education. Stormy Schomkel. Bachelor of Arts majoring in Cultural Anthropology and Sociology. Laina Semu. Bachelor of Arts majoring in Education and Samoan Studies. Alistair Tavila. Bachelor of Arts majoring in Criminology and Cultural Anthropology. Okay. O Stephanie Tema. Bachelor of Arts majoring in Education and Psychology. O Pasita Lia Time. Bachelor of Arts majoring in Education. Talis Tipene Sialava. Bachelor of Arts in majoring in Japanese and teaching English to second language learners. Hibiscus Tupua Wilson. Bachelor of Arts with a triple major in Pacific Studies, Samoan Studies and Theatre. Joshua Turnbull. Bachelor of Arts majoring in Pacific Studies and Psychology. Sapina Vailima. Bachelor of Arts majoring in Criminology and Cultural Anthropology. Silauwava Vaimoli. Bachelor of Arts majoring in Cultural Anthropology and Pacific Studies. Yvonne William. Bachelor of Arts majoring in Psychology and Sociology. Rihanna Vulu. Bachelor of Arts majoring in Political Science and Public Policy. Angamalu Westerland. Bachelor of Arts majoring in International Relations and Political Science. Caleb Shane Whippy. Bachelor of Arts majoring in Film and Media Studies. Taputu Potaputu Palemia Reopena. Bachelor of Arts majoring in International Relations and Political Science. Fatima Patea. Bachelor of Arts majoring in Criminology and Philosophy. Thomas Frost. Bachelor of Communication majoring in Intercultural Communication. Doris Avia Isira. Bachelor of Commerce majoring in Accounting. Ruth Iti. Bachelor of Commerce majoring in Accounting. Solo tuata torisi dewa pe ano tata no fa maluru tu ai te o sel fa le ngo se swafo se si en fa ni mai stemi to fa sa al fa un le tata lisi le la matuanga ia tu yai Isaac fa Mausili. Bachelor of Commerce majoring in Information Systems. Sharon Hisatake. Bachelor of Commerce majoring in Human Resource Management. Marina Ioane Ki Tolepai. Bachelor of Commerce majoring in Management. Josephine Langi. Bachelor of Commerce majoring in Economics and Information Systems. Lords Lefau Seu. Bachelor of Commerce majoring in Education and Management. Merle. Yep. Lobel. Bachelor of Commerce majoring in Economics and Management. Nehemiah Malili. Bachelor of Commerce majoring in Accounting. Sanita Officer. Bachelor of Commerce majoring in Information Systems and Management. Winifred Botoa.
Bachelor of Commerce majoring in accounting. Grace Tafili. Bachelor of Commerce majoring in human resource management. Sula Talopau. Bachelor of Commerce majoring in accounting. Wesley Tanuvasa. Bachelor of Commerce majoring in finance and international business. Justine Taito Matamua. Bachelor of Design Innovation. Penny Beneweta. Bachelor of Engineering or with honours, second class, majoring in software engineering. Manuia. Melanie Ioane Warren. Bachelor of Science majoring in geology. Zephaniah Neru. Bachelor of Science majoring in marine biology. Krona Nanglam. Bachelor of Science majoring in geography. Laura Peters. Bachelor of Science majoring in ecology and biodiversity and environmental science. Asia Robetti. Bachelor of Science majoring in data science. Serafina Milkbank. Bachelor of Laws. Marina Wall. Bachelor of Laws. Maro. Maro. O le lisi na o lo tau au ina matona o swafa o ila to Samoa le na mato batua. Ai o lo ye uma le lisi o tatanga ta Pasifika pea e tusa e se lau fasu iwa ila tonu wha manuia nei tau a fo i ya o onga ni tau sanga. Fitu ia PhD si tangata Pasifika uma ia na o Samoa na mato to la lo na tuingoa. Los fuafuaga masters e to fa ia graduate diplomas. Postgraduate certificates. Yeah, full total honors. I tasi o tasi la to left out more fa longa mo. Yeah, bachelors. Bachelors. Yeah, postgraduates na fasu walu. Yeah. O mani tele numero se la fa iva. Fa malo e tonga be. Mo uto umale na tola lo tune ingoa yeswafa ma ainga. Yeah, fa malo la vole tau vivi me tau sinio ni si o tau sanga o isi fa tau sanga o isi lima tau sanga. Yo isi te tonu na mo mo fa longa alfa nga wenga to fo mai fa le masters ya fa mo le PhD ya le o tau lau fa mo fa malo le fa o le mitanga la volta to Paul Kalame e pe on tom fa to mo le Victoria University to sanga taitas ina ia fa malo si au ya lum fa na ya me se fo ma ainga wale lango ingo fa na lango ingo fa na I tom fa nga ya onga o le lumo na ile o tato ainga o le leo a ongo lalum whanau ia whapena fo I Samoa tato ia tonu nea tunu ia wao o nisi neo tangate ono tula I mai stemi mumua ia vea mataitai ia nisi o matanga luenga ale on malo ia o ngā luenga fo ia manisi lawa ngā luenga pa malo fo ia lol fai wari I lol ngā luenga o tau ia malomon wao leo ia ampe o le tulanga na il tato po kalame ia lewa umanela le tam whainga I da unga ia o le o tele ai ngā ruenga ma lolo ava no le tau so tanga te whainga ruenga. Wawa ai o le teimia nei te alua e mai whai toa I te mana o le tupe lea tau I elu tongi wae o le so mana o le teimia o le tau so ni ngā whainga ruenga. Teimia ni o le tanga te whainga ruenga I pāke le ale tongi a. Ia me se o tau ina ngā rue mua le o tau e maul whai longa. Ia o le teimia nei whai le ai le. Ai wha malo lava. Ia patpata tau mo tau whainga anu whanau ni tau tanga. Malo ia wat foi se lufa mtelanga tu se malinga benga ni tau sanga ya fa tai lava o fionga af masanga mo le ava no ya te tonu ave ia fa ta wa fa no su yo ma va se lu ia ma tu fine nei ya pelesa ia mo le toile anga fa tai te tonu o le vi inga fo I le tu ono meu ma fa yona au sia fo I se tato o tunu ia e taunu ia le upu le titi ai mai ia le e tele ia vanoa e maua tat e sio tatu atunu ia la fo ia o onga maua lunga ia moli atuele anga whaftai ia ilo wa fionga afa masanga ia me se fo I le au whainga luenga ia I nei tatu ala leo ia o molia ia nisi fo I fuafuaga a le universite ia me se fo I le wha moi
ia ana yalo manai whanau e mole atu fo ili anganga whaafitai ia se o tātou tunu Samoa o tau paia mo tau sa ia o lea leo o Yesu whamatalanga o i maa ua nei ia ai tau lava o lea ia o paia lava nā mailu vavau ia se i paia ia whaavau ia e mole atu le anganga whaafitai ia i au auna le atu a sunga i whaafengainga mo tau whalitua ia ai mese fo i o nei ta māma nei tina mātatua ia se i o lava i nei whanau ia o le anganga whaafitai ia ma le anganga whaamalo a wae le mwhai ona whaatonu uina nei wha moi moi ia au noa ma le alofa le atua ia ai mese fo i le tapua inga ia o tau ia whaafitai tele lava le tapua ia fo i o whaiva ia anei alo ma nei whanau ia ai mese fo i mātou nei o loo whainga luenga tutonu o le universite ia o le manaonga lava ina ia whaafai ina ia fuafuaga nei whanau ia ona o le toʻatele o nei whanau e peo latou o alo muamua po tangata muamua foʻi ona ia latou aiga po ona manai o latou ekalesia ua mafai ona ulufale totonu o le universite ia e pei o se vaenga na o loo titilo i matou nei ina ia whaafaigofiaina ai ia le galulue ia po le aʻoaʻoga foʻi anai whanau ia e moli atu ai le agaga faafetai se o tatou atunuu ia o loo moli mai foʻi ia alofaaga ia a le afioga ia lua manuvao taimuni leipen ia ae mese foʻi ia le aufaigaluega totonu o le universite ia mo se o tatou atunuu ia e mese foʻi lou afioga afamasaga ia ma le aufaigaluega ia ma le agaga faafetai ia ona o lenei faamoemoe ia uai uma manuia le tamafaiga anai fanau ia tatou vaaia ia talosia ia le lumanaʻi ia mo nai galuega ia auā foʻi ia aiga ia ma ekalesia ia ae mese foʻi ia se o tatou atunuu ia pei se tala atu na afamasaga afai foʻi ua iai se sasi o lenei tu ia po ua le taunuu ia mea sa tatou fuafuaina ia alofa ma faamagalo mai matou ia ae tatou vaai le lumanaʻi ia auā se manuia o se o tatou atunuu ia ma le agaga faaloalo faafetai malo faafetai foʻi e o le faiva ia o tauna universite tau fai langlang sua foʻi alo fanau taʻoaʻoina i gautā ia o lea vavaia atu o le tatou lisi o faatupulaʻia lava i le agata le numera o alo fanau e pasi tausaga taʻitasi a o faailoga panisi nei mai manaia o isi lau te vaetu o software developers ia o lai tau so ni galuega toʻatele o isi company engineering a ia nisi o toʻatele taimi ia o mai talatanoa mai atonu mafaitou mai e faa AI artificial intelligence so matou galuega faamolemole fesoasoagi mai i community soasoani atufuli ai malo lava le fai o nei tausaga ia o tautonu le afou aamata ona enroll isi i vo le tausaga fou ia sa o lei afamasaga taimi nei ua o fai asina piso i matou ia auā foʻi le fiafiaga foʻi o faauga le laa fai le vai o sofou tautonu ia se taimi na tatalanoa lea i fuafuaga o faauga ina ia faailoa i le faalogologo ae ua amata foʻi ona vaavaai agai luma ia mo le lua afe lua tolu ia auā foʻi tamaiti fou ia po o tamaiti aʻoga fou o le amata tausaga fou mana fo le taulo telefoni e video to ni se fi talano ya lum fa na mo le ia o le numero a lo ni tangata o le olu tolu o onu fitu lima olu tolu o onu fitu lima ia a fai e mana mies so swani ia awa fo le fa pokala meina o mata upu mo le tausanga fo ia o lo o avanolo ni tangata e mawhaiona tata no fo ina yalo mana i whanau ia e mese fo ina ia inga awa fo i mana lama ia i mea tau universite ia ma mata upu ia ma taimi foʻi e iai ia lea tamaititi ai le aʻoga ia o nisi na o fesili e masani o le fesiligia i matou po le ale tonu ale taimi e faataunuu ai vasega ia e lē pei o aʻoga high school po le kolisi e amata mai a le afalevalu po le iwa taea o tau atolu le auli ia o nisi o vasenga e faina amata le iwa uma tefulu ia fatoa fai le si vasenga lua na tolu ia e fuafua lava i mataupu e avea le tamaititi faafetai ia ona malo foʻi ia tatonu ai sistemi tatou fero ai manui tele alakisi masi foʻi ua le uaga ia foʻi faaiʻuga lenei tausaga ia tau sistemi muamua ia le tatou aufaafoga le polokalame na mo lenei aso
Toi fa malulu te usi sel fa le ongo se ngo se si po le fai. Ia ai vidi mal tato ofisa ia ona fa sa o to le ste mudi. Say
talo nei tali le pele ele ai atonu e ai o se aso lota fia au na ilau a fionga faita mapolonga nei ma faufaunga avatu lo fa amaoni ave o e fai mao utofi avatu lo fa amaoni ave o e fai mao utofi e tasi o e ae afe e tau tata i langona o le alofa ai le faia i nei faia uma umea ata ai malo se isi tangata petoi lalo i oa le vaenga o mata ai toa lo loto le alofa sasaa o foatu lo uola atoa faso ai lo mafana fana o foatu lo uola atoa faso ai lo mafana fana animali mai pe ale savili se i e molita io ualofa ile pele sili fai ai o au le au o sole fa amalili dumalala dumalala dumalata dumalati animali mai pe ale savili se i e molita io ualofa ile pele sili fai ai o au le au o sole fa amalili dumalala dumalala dumalata dumalati dumalala dumalala dumalata dumalati Whawhiwhianga marisunga a tiuna wailua, ea, maripese ua whaingoina e whateteine le alofa. Au e, vai upore pese. Ai, wai whawhanga mai upore pese. O le ingone pese. Whateteine le alofa. Oh, Whateteine le alofa. Lare winga le upu whate. Na pau ale, ona ole ua tue, ole autu na ole pese. Ole ingona ole pese. Whateteine le alofa. Awa te toi mafau ya sora pea o te lo matua fole le samo e vai te lo matua walu teine lu mo fale le pova mai mai poi foi ala fate teine ye e pe ole tu pa ta mai tai e ave le upule fate teine le pe ave le te ua mix up ya e pe ole tu pa ta to tam e ave le upuna mai voi fate teine ni o ai pe e fate tam Ia, le se uputa o se fata tamase kai. Dale, uputa o tia vero e fat pete termine. Fata teine le lofa. La winga. Se mai esto fina ngalo o tatu o mai mo mai. La winga me le fata teine le. E como. Rasela utaia. Ya, ola le winga le upul fata teine le lofa. Ya mo to ya mai mo tatu programe. Ya. E matua tau tia o le whaingole, o le pese. Ia. Ia wā whapea o nianga ia po, oile sofa le whakapese. O le sunga ia tunia vailua. Vailua. Ia wā whapea o lono winga la, e fōringa mai o ni langona ia o le whatupese ia e tele na maua. Whate tene nea. Nea whaingo whiena, whatu na pese. Winga mea fo ilele,
Pole le tamia nei o ia pole ia po aso foi ia tamia nei o le ai tati tamia tu ai tu era pila foi por me ya la vai le poto fazendo assim de fato não tô fazendo si lei ai se uta se fata tama o fata tene pe ori tu pa tama ita te fa longo le upure pe o te lo matu ya sola ya le uta tu ya il pokalame ya ona va fia na suvi loi na va foi tal tano tu me fata ngasi le o ma futa tu le taimi ya ma to lu atu wa foi tu ino tatu tinu se ya pa ya la vale tu la li ma le fia na nei ya ona mai le tatu tu nei foi ya oli ma tu foi o le safarele ia o le safarele fia ia ono le aso e fai mai so le aso tupu ia aso o tambuli e ngā ruenga mwhi au le aso moi o le vai aso atua ia leo tato i so lua neo te sema so lua o lua na ia e tau tia ia e fōringa wa pena a leo tato o me le aso lua te sema ai fate teine i leo tati te anu sa mau pe te o le matua i wha amato sa tangata o fatu Wow, nga foi mai le ngol pese. O to vai le upu le fata teine. Ia wa pe ela na fai upu na upu teime o taanga. Ia, o me o taanga tupulanga televo. Ma e fata teine reka. Sali futoi. Ya. Kan o te lom tua. Ale na la vai atu lom tua, foi le o la fata inga. Sa ia pia le te fai no ia pia la o tau nu atu ile o isa vai. Inelias falele. Na la vai lom tua. Wale le ia ni fe awal au tama ta ia talu no tau no wat wa fa lo re vai na saula fo tasi la mata fo fate tene la mai ta ia ele fa le fe au a me se le savali fo rumo to fa le te salo to fo ma ale le ni o tota lo salu pai ma te fa me lo che vai na saula fo tasi le ni fe awal au tama ta ia fa ya ma lo Nana i loa ro tine o wala au mai ai wala au mai lumto. Fat bata mari. Ai fa wo nga tai o ala o sa wale tu sa lo i lo. O wala mo ni fa mai le lo sa tasi. O mo sa pasina le la. Ja. E vai fa mai ja ka ku ta nga kai. Ja, i o kwa nga kai. Ali o ti finga. Ja. Maloa, kalava si auini ona taalo ia fa malulua tu tau si pena tu atu suafa talava tu malo lava le mafta mai ia fa mai fa matala ele fa tafai ma le fa manaia ia au o le leila le ia fa longola le sunga si auini ia oi si auini fa malulua tu fai mai e fa matalanga o le fa matalanga o le upu le fa tene le rofa e fa matala e le fa tafai ma le fa manaia ia sa o le ia la fa tafai ma le fa manaia ia fa pene laua fa pene laua foi le o atu ia o vaenga ia o fiwi si tariva ma ia ma si unita alo ma Ellen Solomona ia la o vai o eseltino no le o tau no o ia te ala e o ta ele ma fa to ata ele ale se o di e wa pe yoanga ya ta to e vai lo ni tama ita fo vo ele po ele fo le nu te ala yo ta ele le o di se ata pati polo le ulu ai pati polo le ai pem le ulu family mini Zoni vali maro la va va an ma fa mai America ya olenga ole winga na le up ku sai fai au e fai au si kaili fou mau te ale o tipi di mal mitia fo ia fa pena ngole ia o ma le o voi te fai ngona pe se tata le no ali ai mai se la si dilai le vai tau nei le wa mata na nga itangata New Zealand Australia Samoa ta faunga Christmas le ra la ai la ma ai fo dale upule ma fa lo ina fo dale upule le hotel lo matua pe afiwe va ai la utamaita e mi se le tupa utamaita ia sa lo ngale vai na mai lo fo ya Simona le fo fa pe la o la wa na mai lo fo ya Simona le na sa le la fo la te ya o le fe la le o fa ta fai tu fo yo
Sauelo male upulea. Sauelo male upulea. Vai ya Simona ya. Pe a fai na ta tu vai ngana. Me na fia man para. Tolu minuto o tene le tuda tolu fonga la mo Wellington ya ona vai ngata ta no wa me tu por so fuanga. Ai te lo. Ya fa pe foi lá o fa pe foi lá o finga ia sila. Wa fiu silo matua va ya le o vai sing finga fo mos fate tainga. Le o vai finga ia sila le wa tau nu wa tu nu. Ya wa le ni fe o finga ia tamia tu I tamia ne I tamia tu I. E famile le meu o te mo ne o vai te mai tai le. Ai vai mai lo ma le si usura I tite o finga ia. Le ti ho foi la no vai si la e o na tau nu le la le pas fa per lo matu vai le ti ho foi le ni fe o finga ia. Vai e ke ia fa no vai na monkey. Ina ava o te na nai matu o te na wa ti na na o le tama mai. Ya vai na monkey. E ti nan tato o le lei. A o fai ngana fai tar vai. Vai a si lei vai a na monkey o si la e wa tala na vai e fa bo a fa monkey. Ya le na o se tu le lei foi mai. Ele tai ya fai me se mana tu tasi ya auto. Wa tala na o te ya se tanta tu pese le si la. Tato pepese Pese fifia Fana le pepe Yesu le Messia Ufana mai leli Namalo ia Isaiah Ole tu pulemsia Fana wi petele male faolo tangata Fio mai le Messia, le tu naval ia, le tu buo herota, FIFA sioti le tama, le tu buo herota, FIFA sioti le tama, oh my tattoo pepe se, no fana mayor pepe, o yo le tu po tu puleli, io CCDS, my tattoo wo, my tattoo ifo, o Yesu le ngoya Kristo, o yo le pepe, o le Christmas, o le fa aula le, o le la lang, o yo le Messia, tattoo bilia. O feo fana wai leli, e ava tu me lo fa, pulumulo pulipano male arota ua. Manuia le Christmas, fa abe male New Year. O ai go fantasy, malatu fa amana tu ina fa no mayole msia. Tato pepe se Pese fifia Fana le pepe Yesu le Messia. Everyone, Merry Christmas to you all, Happy New Year. All the families and friends. This from Chris Fogger and Pesenga Records. Merry Christmas.
Whawhiwhianga le taimi o lea uli luas fultasi minute o te nei le tu la e tolu le tau tua nei ala wana leo le si fonga le lau mua i Wellington silai o le taimi fo nei le o te le na mana manga luenga le tatu o tunu le o te ale tolu ia o atu ua i fo i maa o ngā nei whanau ma nei fo i sifamana tu nei uli ia leanga ia tu i fo i mana vai o ngā luenga ma le taimi piki ai nei whanau a onga o le uanga i mai ia le fo titiri a lualu mai o fia o mai anga luenga ia ai ngalo ia o le o fai sao sao tavan ia fa pe foi o fana o tau tu mai piki ia e tau a foi na longo le mai fana fa tali le tu lu mal fala onga a woni o mai le o tele ia ai sao per ta vale lun sao le mo tau ia fa te tato ia male tu poni fa le fa forse ia ma fa ina ile o le tato a al fai un neva ia so ia ma tu poi a le tau te alo tu ia so fia fai o le fianga fa ale fa le fainga ruenga ia al tato patpatia foi o tu langa pe ona ia tau fainga nei fa nau ia o fa tasi me ia lu ia tau nu tau se tau nu ngale le e ma fu mai la o le o la fa tauta ia ile alo lo sama la ta vale le taimi ma lo nga lu ane fa na to ne fiafi ia o ma na vai foi nga luenga ma tua o nga ni fa nau ia ai o le fola amata ona tatou anga ia tu fo i taimi o fainga party fa fainga luenga ma na fo ma fa mai fo nga luenga le fa fainga luenga ma le fa fainga luenga il fa un ni tau sanga i nga luenga ia o le fa mana tu pe ma le tu ala lo tatou tua ia ai alu le party fa fainga luenga ia mana ia le alu na oe ia pe alu tina por ta mai ma mori oe o le party fa fainga luenga ia to pikila ia o taimi e o te alu ta vale mo sa ngale move le ia i taimi fo i ole ave vesi fo i fai ungo ngā luenga ma pātia whai ngā luenga ma taumaftanga. Ia, le ia le saunga le mu. Ai alu fo i, ma le fo tonga. Ai alu fo pātia la whai ngā luenga. Ia. E paulau panga e ave. O le ave o lo to lua. Ave lo to lua. Ai o te alma ave lisi uo. Awa i me tupu. Ia. E te le awhi o le tama alu fi ave la uo tama le fi ave o. Le masani o. Le pisa le pāti. Na. Ia, tunga menga tau fai te tato vai taimine. Ia wone ia afa pe foi la o tina, a fi avela o tina foi pola o le si ia ave o. Ia e te tonuina. Ia wone ia fai nai ia fina ngalo lo o finga tunga i. Ia. Pe ona fo tonga na va tu mo taimine. Na ia fa manatu. Ai lo tu lo to lo i. Ai alu malesi. Ia, na. Alu avela. La lo que ti, lo fa fa mo. Is that your wife? Yes. My other wife. Is that your? Oh, yes, my second wife.
awal fayal mena awal fayal mena pisau le mana fa mena tsili lai a fa ise pati po se tamu stang muli fa fainga luenga a velo to lua a fa pe le va no to lua po lai ini va ngole le va no ai ya ai mana o mi fa pe te to lua yo ya ave tango ave se ia lau le matua e se lau pasene lo fa tu ina lau fo le a sulu atu yai e mo el so soani a sulu mai fo ya oe lau fo le matua e tal tonu a o tero lau fo le na lau ilupia a o tero lau fo le lau e poto fa poto e ya awa to na ve mun ya e mane telefone se mane yo mana tu se ya oi que o camaro queria liva esse tamala ya sile lai kasi ga fare com tamala ya awani ya rusi mafi o sifi te il faut sifi faut le sa le ta repo ai wala venta ma foi ya la episi uma le falfenga luanga o mana el pati ya tu pop kiulo si le ai awala vele tamana awala vele awina e tamana ai o ngaluenga avela wo te fatu tu ina ema to e foi file mo mal tamo foi na e foi le se feina o pe o le time wa ovala le fia le la mana ya te se mana yo mana to tamale si la ya wa nga na pe o na foi nei ya o ya wa foi le la tatu wa ya tu le fai un foi o ngaluenga fa ngaluenga ya e mantua le fia na nei ya le la nga solo ile tamisanga le te fitu ya tu pai le lo ye tatu au le manu Samoa tatu taro mo la ta alo ya pani na ya ile te o le fitu 2 minuto te le fitu le fia na nei ya ta alo nga lona lua ta alo makanata 2 minuto te le se fulu le pona nei le sky ya matatu ta nga muri va vea wata yao ya ta alo ma America ile 1 minuto te ai le tolu le va vea wata yao aba ile mana ya ona ma nava tua ya famalu ya failta maftanga faile lotu failta maftanga ya ona mata lo le o tatu tapo il tatu te fitu tau ai le va wata yao ya se longa o mai ai ta longa pe mai a pole a for tolu ya fitu mo le o sa malolonga pe fia mata ta longa le tatu fitu le te fitu le fia na nei wa le tu ai le soma lo mai ngalwenga le stona e tu le stona i malolo ngalwenga ai si foi le e mata e te no pe amana o si foi le vatu e te lu oi patia frefando o te vanoa o te vanoa ai se foi le susa na ta vale ya o te vanoa te la tu e moli stangata na falfanga luenga e la tu pati ma tu piki vai la mane e mena ne fai lo tu wa le te vanoa ya ele ngata aveta vale ya el watule no forta vale sa palai mailo papakiu ma me umana mana foi ave o le falfanga e te o te fole te feilo ai tangata la tu fanga luenga e talia foi na mai fa pe mana o ne o falfanga luenga te no fono fua i tono tabane ia talia ma le nganga fa alo ma le nganga fa tai ma le loto maulalo na no o pe el faigar kamalo mo ko e va ko ngaka va le feio le yo abla audia vatu atas o le ave sa o tua vatua ave o mele il fa la fanga no ia fa tala no wa te na kunga e wa o e que a meu lei e que le a meu pa a meu lei ma ai tangata sos tangata wai lava e na mia e olele a veces si la to o ile tamustanga fa fanga luenga fa ngota usanga le uta vano mana o pel menana le to fa mana to la to te wa pe ele o vano ia lo to lua o le vano fo ia le la uole ia si pe maitas to po aia po se tamau ave tasi ave po stinalo fi sa vatu tasi ave to mai tai so ave tasi ave fa pe fo ele o vano tamau ainga foi le te luo tina fa fo me tina fa pe le o vano tamau ainga te luo o le parti fa fanga luenga fa ya hasta mo tasi le le vano sta mai pe o quino le angelu na tama mana ya ma mo o fa fanga luenga no fo naite te le o fa le la fa mai lo sta ma ya le
O yo ya tu langa o tasi e tate vai e file mu pe le lupe tau fi ai pe liona. Ari vai nga. Le su e meskai le fesini mai a o pe o va no skai mo na nei mata i te talo. Le ale le sile. Fe mai o le pe va no la skai e nga e tu mata i talo nga na nei man sa. Oi. Ja, tali la va atu swainga na. Tu ha levan tu New Zealand lento skai. Fai skai. Sole, ma tu ha levan no mai New Zealand lento skai. Vale tu pe lento skai. Tata pesa sile e ro afa tot. Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero ano y Feliz Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero ano y Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yeah, Manuia le Christmas. Yeah, Manuia le Christmas. Yeah, Manuia le Christmas. Maletao sangako. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero ano y Feliz Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero ano y Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yeah, Manuia le Christmas. Yeah, Manuia le Christmas. Yeah, Manuia le Christmas. Maletao sangako. You
Le pepelea e fai mala ei Asala uta ia tonu tai I sofu vai vai Ua liu tino le upu O ia lea e fai masulu Le tupu musu O Samoa e whanawai le tupu Samoa tula I mai tatota Ni sapai Le pepe le kerisi masi Ua wha na umai O tala ufanua Ua whana uai Le mesia Ai mai a whaatusia mao La fia fia Apai ua si fasela manga Se tufo ia oceanga Ole kerisi masi I vai mama usanga Olonu whana mai Ia mama loai Oni aleu Ia la foa I le vai Samoa tula I mai tatota Ni sapai Le pepe le kerisi masi Ua wha na umai O tala ufanua Ua whana uai Le mesia Ai mai a whaatusia mao La fia fia Samoa tula I mai tatota Ni sapai Le pepe le kerisi masi Ua wha na umai O tala ufanua Ua whana uai Le mesia Ai mai a whaatusia mao La fia fia Se u whakamalia o le Pacific Love Band, ia maripese ua whaingoina o tā lau whanua na whana wai le Mesia. Silai, ua tu whangau ngau alo ulu lalo ma e mo I ini pe o le te mawhau I upo le pese. O le foilele ua pei a o mai pese ni. Ia. Ia no ta mawhau le o ta ita o tangata le awa. Nami we leo ngai. Pi ua mai foi le fatunga e mai le fia no toloto. Au te mawhau. Ia. O le to ya ngamo ta itare. Oh. Le. O le oa tato yai. O pese nei, o pese e fa pito ha ona te meta. Ke le foi la o ta mai le nei vai ta o le tato wa nga ia tu. Ele ngata wa pe foi la tala le la. Wa le va o man soifua mai le mesia.
Wa umana soifua le misiero na sfanau leo. Ai pi o leo fai ma le whamanatu ia tatou whamanatu e tau sanga whamanatu e tau sanga uma. Ia lela pe o tatou fia tua ia pe o tuu ma ia fuafuaga ainga o fuafuaga company o fuafuaga whalaputonga ia o nuu o au lotu ma fai uma i masina ni o tua saputu no winga ia wa ese ala ngona wa tau fai wa par fa ko pai ma nei foi lo fa wingana o lo ma fa ngore pese aula e tama le pese ai pe o lau va ai o te va ai lau amata na fili fale fa tari lau malanga le malanga atu lau amata na vele lumo le vau o vele lumo fale o ainga vole le la tama le pese va pe le suo i dungal palpala le se vele le vau ya la e te va tu lau amata na fili mai fale tari malo ainga fa tari la to malanga le watu ai ese ara lo fa winganga o ma fo ngon pese son wa fa winganga pese o stanga tele o ma Afu ia pea il tu fatasea a mafau le vau o ma le pepper Christmas. Io na fatusa le o stangata leo nga. O ale nana sa pepper Christmas e fa manga lo a wanga sal. O tumu le lalo langi a o te i a wanga sal. O le teimo mo le futa sa to ma futa I nei teimo le teimo fa penta to puka la. Ale vola to fa la mi o le o le tu si o lima si lai. Ya le si me ya na ma na ya no. Ya wai. O le to fai meli mo vanga le fa mai. Mai. Tamana o tasi o matua. O matua o la fa foringa. E o la fa foringa. Ale la o tope to fa le tasi ai le o tangata e fa ma o ni lis tangata o la fa foringa. Tangata le le. Tangata la na meli to si lai. Sa o ta pe selen tan le la. Fa te tine le ro. Ma lo ma to mai ne tu no nei taimi o le uli. Ma na ia le tau lo mo ne ni tone si lai. Ma na ia le tau. O le tau ua matua ua atili ai ona fia tangata uma te me mana vanga ruenga. Ona o le lava o matua le o ta fitu tali valu la mama. Mo ia ua lava le te me sau le fale ta pena le fanau, ta pena me uma. Ia fai le tamaftanga le afiafi. Ia nofo lola ia le fai mai ia. O mai tu io vai. O mai lomi mai o vai ma lomi mai o tau au. Ai tu sara te vara tu le fa peta miti. Tu fa atu vita miti. Le fa peta tu. La me o tu mamai. Ale fa meti miti. Papa. Apa tu mo ngal furo vai. E wana na tu sara tu eta miti na po man na. La vai eta miti o pala la vai le io pepa. Ya la fa meti miti. Papa. Pa tu mo ngal furo vai. Mana sa wile ma tu yo vai. Ya si tata to pesere si dai. Ada tahu lo betul baik. Kudu kan. Tata to pesere. Ya na to le tata telefon tala mai Samoa. En tata fai uno le programa le fatini. Ya fa mai el tata to tu ne ya so le tu dai. Lima. Ya ole fa fianga mai ta yo Rachel le au loto. Ya. Ole tamma ole folanga. Tamma folanga. Ya. Tell my little more, ile falesa, le kiri simbasi, waulia, uafanau, moitato le tamba, nate faola, ile lalo, lagi uma, ipetele.
Te whaatala whātou le whaapoponga o talafou ma le si ufonga le laumoa mo le nei vaenga o le aso. O le iei se fuafuanga mana i e tua iei tangata Pasifika o e o tausa ili ni whale e saunga le mō ma tāla whea ngai mo le nofo le ua tatala ina aloa iei se polokalame mo le taimi mo moi New Zealand o whale ua whauina whaapitoa e tāla whea ngai ma mana onga o tangata Pasifika. O le polokalame u whaingoina whale mo ainga Pacific Housing Strategy and Action Plan lua whetolu se fulu ma sa tatala ina i le asonga fua le vai sonei. Ele fionga le minista mo tangata Pasifika au pito su a William Sio i au kilani i saute. O lea ta iala e tali ai ilu i tau e tele mo fale o lo ofea ngai iei ma le maafutanga o tangata Pasifika i Aotearoa. Ma ua au mai e whaataseni whaafotu ngā manatu fōu, mani vaenga ua iei i le taiminei e whaatatau i fale, e whaalele iei a manua mo tangata Pasifika ia umia i lava i lātou o lātou lava fale. O atina e fōuia ua whaia, i onga tasi mamana onga o ainga Pasifika to tele. O le whaalapotupotonga o le Penina Trust, ua amatau na lātou whauina ni fale se lima i lalo lea polokalame, e mawhai o na ofie i ainga Pasifika to tele, ma o ia fale fōu o lo whauina i papakura, o ta ua le pulisile o le whaalapotupotonga, e mo mia lava le whaopopo fale e whauina, mo ia mana onga whaapitoa ona o tangata i tutono ainga Pasifika ta itasi, e to a tele. Petu sa le afo le lua le vavea ona leilana o so whaie ni au ngā hoi, se whale o lua e whaatawai whana i kala i stete o le Khan City, o ngā uinga i e wha o ngā ina i taawale i talepe i whale o lua po Ram Raids. O se taawale ngā oi o le Master Demio, na wha o ngā ina i lea o swa inga, mana tia i ei ele au ngā hoi. Ai to whaani tangata na sosola i se taawale o le Subaru Forester, o le te o le lima le vavea o lavana leila, na usofa i fo i se whale o loa i Marshland Road. E to o tolu ni tangata na sosola i stama i taawale lanu uliuli, e pe ona ta ua leo leo, ele o mai loa le taimine i pe i se fiso o ta inga, o ia ngā yo inga i lua, ma o lo wha ngā solo i ai su enga. E to lua ni tangata sa mali liona o se whaalawalawe tau taawale le State Highway 5 i mātu o le vene le poana po. E to o tasi se tangata na awil whalemai, ona o ni manuanga tō ngā male isi to o tolu, e le oonga o ngā tele ni manuanga, e lua ni taawale na whetaui, au le itaina le sefulu le poana po i kopu taroa, na tāpuni ai le ala tele peitai o le uatoe tatala. O le pōna whaataunu uina i le kone se tele ale au whaipesa le Signature Choir, whaatasi malwha i le tele ale New Zealand Symphony Orchestra, ua whaingoa ina o le mana moana, sa whaatumuli ai le maoto le Michael Fowler Centre i te tono le taulanga Wellington, e moli mawina lea whaamoe mātanga o fie, o le conductor po le whaatono le orchestra o Brent Stewart, a le whaatono silo musika po le music director, o le awhai pese le Signature Choir, o le fionga ia whipulea i Helen Moananu tupai, o le fofonga le po o le sunga pule malanga mahalii, o le tatalo amata na saunia e le sunga Dr. Reverend Polofisa Feleno Kise o le PIPC Newtown. O le whaamoe peona i le pepa o whaamatalanga, na whaalia i le fionga whipulea i Helen, o whailonga i nei se tasi o taimi momo o whaipa anga i se au whaipese Pasifika, ma se orchestra tele e whaatino ma whaatau nuu se ngaluenga tele o ni pese pesenga na o musika lava wha Pasifika. Sa tusia i le fionga whipulea ai, se pese ua tā ua o lo o whesosoani e whaamanato i lea whainga pa anga, ma sa langi na i lea pese i le kone seti le puana po mo le taimi mua. O le tō whaama mao whipulea i Helen, mo le polo keti, ia momoli e tuaini musika Pasifika e pito fia i ei tangata Pasifika i o tātou lava tangata, ma ua mawhaiona tu uwhaatsia i le taanga o musika wha orchestra, ma le leo mali e ese o pespesenga wha Pasifika, ua whaua i le mana moana. O pese sa mo sa wha o ngaina e i le whaliu le la, wha tase ma le manu o le vaveao, pese tonga o le siuweli o e Pasifiki ma le nepituno, pese le atukuki o le kua iti te marama, pese toke lau o le te hiva ma le tukua, o le nukutu tahama i niwe, ma le isa lei mai fiti. O le vai sone ina wha ngā solo le puenga o ia pesenga i le Michael Fowler Centre, sa ngā lulu e ai ma le leitio New Zealand, e wha salala wina fo ilunga o lātou au nanga, wha atase maata po o videos, ilunga o ala ata mawaenga ese o wha salalaunga ma le tautua le leitio New Zealand, ina ia mautinoa,
e o atu ia pese ngai tangata uma o le Pasifika. O le whaatono lango mo le musika a le au whai pese le signature choir o le susunga ia Chatra Tupai ma le taitai po le manager o le au whai pese o le susunga le ia Tana Tupai sa awaini so minista o le palimene a maisei fo i le kovana sili o New Zealand e mai moina le koneseti i le pōna pō. Au tāpena pena le atunu i le nei masina mō whai ngā mālolonga, ma le wha ama mālunga le kebisi masi le nei tausanga, ai le o wha atuatua na iei fo i le matanga luenga o leo i whautuanga, mō le tausisi o le saunga le mo i le atunu o i nei vai tau. O le itu fo i le sa wha ata waina i lunga le polo kalame le si ufongo le lau moa, ma le matanga luenga o leo i le vai aso nei, na sauno i le sunga ia sua wha maulalo pe telo sangato, Inisio vaenga tāua e au na manatua e o tātou tangata au sauni o ni atu mo nei aso wha mamaluina. E o lava i solo a taavale, pe o na tula i mai i taime o taalonga le toa Samoa. Ma o solo uma lava i so se tua ngā solo lava i mana umbia. E whaanoi lava i le pemita, tārsanga le pemita. Ia au mai lava la le pemita, o i tutonu le pemita le nā olo tu mai ai tu la fone, te tau na tanga ia i foilele ia tausi tu la fone, no ia, o tu la fone no foila nei e ala na toi wha manatu mai. O le saonga le mua ta tau le lungo le solo, pe o le tulanga a wha pea lava o le na tātou sāwaria, uma lava tu la fone no ia na le ta umai, le na au mai ele wha tanga ino le pemita tātou te solo ai, le eise a whaino le tūlanga lena. O le awa malosi mo whalau whaasaina, o nisi o whaafitau li sao o iei whautuanga ma le tu o lalo, a le li ima malo le malo. O le tele lawa whaalawalawe ma fua mai, ona o le eise tau fiofi, ona o leo wa whaaswa ava, po o leo wa ova le whaala au whaasaina. O le ma whainta, o le to ise ma whau le lei o iei tangata le. O nā le te tupu mai e whalawalawe. O nā awha aina atuaile o nā isi o tātou le ele o ele o whaimisa ele o la ele o solitu la fo. O la o fia. O te tonu lava o nā le whamanatu lava ia ai mese lava ia alom whanau le tupulanga. Tā whaonga ia whai tā whao le leiva ai le au nei o le mele o le whaamisa wa o le si whitauri le ia. E whaasua a vārol tangata a mataloana ma whawha o ia e toa. O ia e malosi. E pi o lela alu so misa. Ai leise ma whaanga. A whapea la e te langona o ele te tūlanga whapea. Ia. Tu ule apa malosi. Tu ia ila tau e lo tau mawhale apa. Mai lua fua. Wa ina tau mai ai. Ele ai e te le ilo la tau mawhale apa. Wa tūlanga sa o lava. O le ilo le matanga luenga le to afe o ila tau le lunga le awala le indi lai seni. Pei o le tūlanga le na le e mo ila o ilo le aftavale. Al fala bilabe. Ele o mauti noa le tūla fono po o malama i tūla fono le awala. O le mafo angal na le alai ona faili lai sene awa o e amatai. O lolo i sene awa o le na o ta o tua i le malo. O e malama tu la fono le wala. O le ave ta avale o na ia siaki pepa o ta avale po le lei o isi umaia mata upona o iei fautuanga a le sunga ia sua mai le matanga luenga o leo. I tala i taalonga, i le ipo langi le itu paoli i le taalonga soka, leo lo tali malo ai kata, wa le au siamani i au mo le pa manofo, e ui e whaafana siampini langi, ai ua tūlanga mo moia pani i le kulupu e ina ua whaia i naise pania lua i le tasi. Ma mutai ma seavano siamani e sawa i lunga mai le kulupu, o le ata alo ia pani ma Croatia i le pa manofo a o Morocco ma se pania. Wale mawhaiona ta alo leli i wha moimoina o melani matavao mo vai lua mo molta mirsanga o teikto fito lalangi lea e amataina i lea fiafia na nei. Na wha alia le polesili o le lakapi Samoa whale o mawaenga Vincent whaipulea ai. Wa wha amalo lo matavao mo ia ta mirsanga e lua ina ia mausa temi wha upopo mo tonga fitinga mai ona manuanga i le teikto fito lea safa i Hong Kong. Olo i fo i se manuanga Paul Stanley e mo mia ina fo i le lava o le taimi e malo lo ai. Wa sui tūlanga atu iei tūna tui tama ma pēli si tau pō. Wa sauni le teito fito Samoa
mo le tamalusanga i tupai i le aso ma tai au. O Samoa lo pulu whaatasi mai Japani ka nā ta whaapea i mai USA. E lua ta alonga le manu Samoa i le afiafiana nei ta alo i mai Japani. I le 2 minute te ele fito i le afiafi, ta alo makanata i le 2 minute te ele sefulu i le po. Ai ta alo mai USA i le 1 minute te ele tolu i le vaveau le aso toonai taimini usila. O le au atoa le manu Samoa wa afau ese a pelu maliko, wa vasa a fasua, Paul Eti Slater, Neweli Lei Tofia, Motu Opetai, Owen Niue, Paul Scanlon, Steve Onosai, Waina Sione, Levi Milford, Taunu uniu le vaea whaafo i whalaniko tuna tuitama ma pelo si tau pō. Tala fawia ma le si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le awa uli. Patalofa le tātou tunu le whai unga le neva iaso, ia no mai o se whao poponga fo ili nei, o le tautua wha awa wale si whonga le lau mua, e ala i ana talafou. O whai loa le presidente o le lakpili ke Samoa, le whionga tanga loa fuafuaga sua, e o mai le so e le i mautu mai se whai unga, o se fuafuaga o le au maia le i Samoa, o alo matama whanau le tunu, na tauina le tau le taalonga ripo le lorolanga le lakpiliki. Se i o mai e whailoa e le tāpua inga le atunu. Ai whape na fo i le atunu u la tuwia, o lo tāri tali se teimi e whailoa i atua ia i la tau. Whai loa e tanga loa o ia vaenga uma, e fuafua lava i lungo le tupe whaasoa soa, e whaatau nu o i le fuafuanga. O lo iei fwoi le fuafuanga i nei whaatala noa le mata aupu le nei whaatasi maraka peneta, ma whaatu langa se pōru kalame se teimili no manai. Pei tai na whae loe le whionga le sui pālemia, le whionga tuala Josefo Bonifacio. O ia le sa mafuta tulpa malwhalitua le tātou awa o iei engelani lipo le lanulangi, o whae loe le awa le toa Samoa, o lo iei le nganga ma le whaanaunanga, e whailoa i mai i le atunu. O le sole ua tulimata ia le tele o i tūmalo, o le atu whai le vaenga muli o le tai miliona tā la. O le poloketi na fola le whainga malo i le atunu. Le na whaamatuu le vaenga mua le lua se la wafe tā la. E fausi ai ofisa o le fono whaavae. E amatai le poloketi o le miliona tā la. Ai leo i tūmalo umale a whaamnua ine le so. Se i vanga nai i tūmalo o lo i nei o lātou whaipule. Fantasi e la male au sio tu unga mai ainga, o le whaonga ino le lua se la wafe tā la na tu ina tu mua. Fantasi e, male tu ina mai o le talo le tupe, o le whaonga ino le lua se la wafe tā la. O whailo mai le paanga o telefou, o lo i eile avano le ato e tu watu iniso i tu malo, e toi wha mai a mai ai a lanto reporti, o le tu malo palauli numero tolu, o mauti noa o se tasilo i tūmalo, o le atau li maina le vaenga muli o le miliona tā la. E to aifas fulma le lua alo tamai ta e maali na whaamanui ine le aso ana nafi le whaau unga, e ngā ruenga wha computer ma ngā ruenga wha officer, mai lea onga a TSS Institute i le vaea. O le whaau unga na whaatau teia le hola le whakasai songi, le samtua i whaatumulie a inga ma mātua, o i lātou na whaamdea ina to i wasefulu ma le lua, o i lātou i na whaamdea ina mwhauina, e whaelonga te piloma, e ama le certificate, e matata tau ngā luenga wha officer ma computer, vaenga tau pisi nisi ma whesota inga, whaatulanga ina o porkalame lungo computer ma isi, o le aonga te Sese Institute, wa vesoso tele le to tele o alo mawhana wale atunu. E le whaamdea ino lo lātu tau mawhai ma isi a onga whaamtata SS le atunu. Ai maua i se isi la sanga fau, mora sa i lio le lumana e tau se leni. Ua whailoe le whionga le minister whaatu angam whainga whaiva Samoa, le whionga la auli le wa tepala te Valforce Schmidt, le fuafuaga matapenanga le malo Samoa,
Le ua folasia tu nei lo mo suyo malo mai le Pasifika. E ala lea, e le tā ua le whewhaasoa i o loa ia tu nuu po atu motu tua oio le Pasifika. E se mai, e le awi nātu pesa i lia maketia tu nuu te tele o le langi. Ai la toanga na le share le adu le taimine nei. Ia tau mawhai, ia whaasoa le langona mo le Pasifika atoa. E re tau te tupul me le Pasifika e nā mea ane nuu ia ma le island. Po le atunu, o le fatu i le conference le fai, o le whasoa, share. O a me le ia tātou, e whain tātou whasoa i le atunu lata mai. O a me i le o ia tātou, e whain whasoa mai whiti potonga mo tātou. O mawhauwhaunga fau ia o tupuane i le mtanga luenga ma le whionga le minister, o na sa tau mawhai momoe na ia lava ana o tau mawhai te tono le atunu. Ia, ma le wha moe muli. Ua tau mawhai e te tala le maketi, whasoa al Pasifika i mo le Pasifika. Al taimi nei le tātou te anga i a New Zealand ma Australia. A olo iai le avanoa. Whasoa i lava tātou Neighborhood Islands. Le wautou wa ai na mua tātou whasoa Amerika Samoa. La ua alu tātou Fuamoa, alu tātou Sosisi, alu tātou Manufasi, alu tātou Ia, alu tātou me ano i Amerika Samoa. O le tupe Amerika reitalane o tātou. And we must get it. E mamao te le atu i a New York mai si atunu o Amerika. A le taftafo o Samoa al tupe Amerika. O le whamoe pe ona whae loe la aule. A whai e lava mantutoe mea tātou loa tau mawhai e whaasoa e le vāo tu motulai te le Pasifika. A ova. An tātou orola i e whail tātou export. Le atou te vai le o te mamao e le Export Authority de whatulanga. Toea o seanga whatulanga loa. Le Export Authority wa tu la iele malo e la mua i le aveina o loa i fafo. Aua nei to e tu whaua nei na tātou tangata i e o ala tau. I whaingata. Vāo malo alu atu le Exporter Private e tele i red tape se whaala lava solo i biosecurity ma quarantine. E ata i mua le malo. E kiria le malo le tele o mea na. E na watuale o loa lau exporters alu i fafo. Le whionga le minister o whaatu angam whainga whaiva, le whionga la auli le utea polate vau force shment. O tala whauia mo le whaai unga le vaiaso, whamanuia le tua le tātou tunu, tātou whailoa e le vaiaso whau. Malo whaatai, o le whaaponga mumuri nā tātou talafau o le nei fwoi a fiafi, ia mai se fwoi o le nei aso, ia mai se fwoi o le nei fwoi vaiaso. Toi whaafonga ia i whaaponga le tūlai valu le asonga fua le vai asa fau, ia, pe apule alofa le atua, te atu lo tō soi fua manuia, ia, mai se fwoi o sa mātou wola le au whainga aluenga, ia, on toi whaafonga le tūlai valu i te masani o tātou talafau. O lea uono minuta te ainei le whao le tūlai muri le tātou tautua, ma le tātou apu whaatini, ia whaatini e fwoi, ia whi au mga aluenga le nei aso, ia, ma le tautua le si fonga le lau mua o le nei fwoi vai aso, ia, sina ei. Iyo e. O leo tātou ia i le fwoi whaatini, ia o le tama foi le o le avifo le foi o le ana le foi ona o e sina ai wa sa ye le va la folingo va matonu sa le va le sa le va sa a taula ya pe foi le fatini o le ale to inga sa e tauna le ma matua la fa kingi lo la wa lo ah ai a o lo le fa Yep. Va pera. Ah. Ai, o tele o fole lo tu sa ta una fa fortino. Tu sa ta una fa fatini tu sa ta una vavi. Ah. Oh. Vavi wa ku sa le la o kinki ma ko le la o ngi la kala ka me. Ala nga yo ya fa tangata le fole le ia le kapteni. Malta apa, le fa fer pa ole apa. Ma ko ke minga ka pikingi ole go foila. Yo, al pa ola apa. Ku lunga al ke minga le apa. Afa me ala kapteni, na wala tu lunga kapteni ma. Ai tale ai. Ele se va con ngori e go pa o solo al mako. Ona no te rosa ele va ane tonu o sau ai aso la e na sia mo stula. Ya na ma ne ya sa tu. Ngale fia lo mako ngur ka vanga mo ale mo mako va.
Ngana ngani fia wanga ngau le i le ngu le o sale au mo. Wa sale au mo le fa ya va con ma con le. Fatatala mata e mo ele. O le fa ringo le va ana sale. Fatatala mata. Sale au mo. I sale mo. Ko la o le nga wanga mai fili. Ke no ko nga eso nga. E sa mai kai. Ele alu ele ra ko poi fa le ula. O va ai nga mo ngai me le fa le ula. Ele ku nga va. Ana ma fu anga. Anga sa mai kai o tu sala. Ngau to va. Ngau la ka manga le mo le fo le me le udio le va. Vai ku ro wa mu ar sa ai ara sa ku le va fa ta ta mata e mo. Ngau lo ya ka ngoa o ata no sa mo ka. Ngau lo ma le. Ngau temi. Al kemi nga peo kau au mo so kau au ka mama ko. Ya ke. Fatini tu. O fatini tu. Ko e mo me ala. Eu ngau lo ia mai lo la ia ma ko ua mo ma kingi va sa. Te lo ala ana fa pe ala e fa marlosi e mu ala to va. O te lo pe le fa marlosi era va fenga mo wa ngau le foi le u del va. Oi nga alo le lo pe alo ka lu ma lo so mo ri va. Oi ia to na. O ia le ti o ala. Le ona na ro fa fasili. Ia. O le foi fatini. Io no ele sa ir va to nu o ma to nu che e fa ia se fa ma. Se me ka mo so ele va ma ko ele skula. O te lo ana ana te lo ana fa ma ro sa to o va e alupea. Te lo mu ai isu. Mu isu. Ya. E fa talo fa il tato tu nu nei to le fiafi. Foi fatini. Ia o le toi por calame foi il tato li tio le nei foi aso. Ia o le aso tato te telie ma tato we vai. Ia o foi nei ia fainas fina ngalo sisi. Ia fa mtalanga foi fa ia tu runga le ia. Ia tu langa tato fia ma patpatia. Le foi tantonu o le foi awai mai nei lo matu ma nei to ina. Ia o ina to foi o le tapo ia le al foi vol tato tu nu fa ngalo. Ia fa pe tu lo tu fa mai o tala la ta simsi la e ta te ma fo fa o te mi vo sa tu lo to tong i ma ati na te mi vo fa nga so ma to ai nga ta ele ana tu o to ana fa mai el to ina ia e fa sta mo ta si wala dit ia o si la e wali va na ola le olang eu vou lá olhar no pari wa to ina ma fa fa ngale ni lo e o lo te i lo fa ta me o lo o ka ko kamo pelingi o melpo sole o le fa ta fa tu pelini ma le mena ma si uso fo le na le mai o te lo fa tu fisi le tu mai o to le fo pelini o fa pe sole le tio ata to fi va alta to tamo pelini i de solo ia na fa ia alta to matua o aso nei te ilo fo iso la o pama o e o samo pin la le vete e ilo se meu fale ton me na ringa na tala e ilo se meu fale tonu i nei me sa no foi me ilo me ia no mastala ya adalo nei o sia so pellini o se tangata tawanga fau ia ma se tangata e foi le e se foi ona ia winga te roi e vai me no pellini i te mio nei o le te i vidi mai na ora o mamaia ai o te loa wa hanga ia tu o i Melbourne ia o te loa le o tau o le pese le nei o fa tene le alofa le wanga ia tu ia Manuia le au mawai natunu ia Melbourne le si pitonu le te va tu le matu i tau la mu ai mo o la ia si la ai o le arma fu anga ia lei ona halu tangata ona fo le halu tangata ile ilo ista ngata le fa pelua i fa tino pelin la arma fu anga o le ina pelin ile ilo to tele mos fa tinga i po feo mari la arma fu anga ile o solo aru mari o ane ile ilo to tele o solo foi mari eu ia o mari na le o le o te lo foi tatu tangata fola o tatu wa o tatu tangata Samoa tatu fola te miro ke wina a tatu o tatu fola mai nei New Zealand o tatu wo lai tatu vai atu
e pe ia na me I foi le lisi no fuanga no fuanga mo wa fia e vai lá lo na winga e le fia ia pe le I nei me sai e tato ai tau tu lo o me le to le forma me na mal vainga wat foi o so e si dia tu fia le fai le le la o o tawa na wa la o le o le la o mamulo tu tato tamale le sai ni Wa isi mafuanga le ona o tangata le loenis. Ia. O le mafuanga. Mo me foi o le su e nei. Ia. Ia. Ale na ia pola e foi le o la su e mai o kilani nei. Ia e se o su e mai nei le o mo nei. E o vai foi le o mo o tau singo tinam fana. Su e mai lo ia. Ai talusia. Ia. Ai talusia au nei fe mo wa fa pe ia tatou tangata. Ia. A tele fa da Wellington e o me o Melbourne. Ia me I Bruce Spring, me I Sydney. Me I me o kilani. O mo me fa la vela ai o tele o tuli tangata ne me fa la vela. A pe uma tangata na muna urusione. Ia. E fiwe tudi. E fiwe su e le mo. Ia. Ona e ala fa pena. Ona mana e tele su fa. Ia. E alu e selingo e alu ai disi para boto me foi na le ono mo tata foi tino laiti ia ala la fila fa puro ro ele mo tala matu na audizione Erika Maoe ia o foi Alex Taitasi ia o Rachel o le fa mai Rachel si dai ia lo fatu Rachel ia na o level taiao ale foi na le sautasi tele fatasi mai ia le ia mau pe tato pitunu o kilani ia fa pe foi ia fi wisi na di ava na ma futa mai America ia e fa tai le fa no me taimi ma ia pe o la tone ia o le wa ga ia tu malo te lo lo o pong sa o America taimi nei o wa isi vai no America ro fa solo ile valuapo po ia o atu ia tu nu te tele mana tu ai alto inoli sto ino le sinu la tu fa matala la tala fa mai sole foi jettu le taile mo le me inu ese e o salva ai mo meu apa pepe ni mo meu o mai sole o la il meno e ni sila sole inu tu le apa pia inu tu le apa le apa nga mo meu pepe cola ya ramen cola ya fo lauto o somo le sila ai va fela me na tano e ala me na tano oi mai ai sole e te fiu e te inu le apatano ola ia fa maru no tu no ola va yo le o tano hoi ele oi la nota va e o tano o kilan tano Wellington tano que se fa mai so o inu tu ina sasina te fiu e inu me na apatano sol tele ona na o na sto inu fa alu puna sa ya mare ta sta pesa si dai mare ta sinta pesa ya fa no file mo foi de fa sangue dato tu no never to la vief ya tu fa ta no fa tu ya Berlin man la to fa no mai lini fa ma sa va mai o le fa ta ya tu Wellington es fulo ni te nel fa Live a minute tell what tell nel fa ma da bangar bangar malo sta so what you know Mama no join they are the bossy. Lucy ya pira kaya chinai la wa. Lucy ya Shane. Mama no te koila Lucy ya Terminator so. Aga kala Shack City. Ya me se ve mama no jalan kamo Michael. Mama Lucy ya Wayne. Era te leve puro le como Perry. Mama no join pasi uma for mo teres la fight. Ya no ama. Tu now actually what you Paso lo nei sa fata ai ngal tai le tua ana solo mai per tua masanga ya mai tu malo uma tu ta tu what you ave pasi uma malo in the middle o nei o le ave pasi o ma tua o sa ni para ta pa ase tu yo mai le di pasi se popo mai do no kau au ka pe o al ver ngal no dala Oki ay le malanga uso, ma ole osay, ole pia fuso. Oki ay male malanga boy, ya o kope yung ikaw boy. Ba magkasala mo may, bed fight mo yung kaya sa way. Di
Sale vai vai I meana Sama luma luai Oh on tam tamanti Ia faata itabi I le Le whawhianga mai le sunga ia la so ia avauli ia mai le pese o le sata mai titi e su ia soa la Ioe. Ne vai ngo tātou whawhianga ma tātou karame muni muni ale pwoi whaatini ale tautua le sifonga le lomuan ne vai ngo le fiafi toi wha maalo ma toi wha tā lo whaatu le tātou tinu ia le ua 25 minute o tia i nei le tu la e wha ia wha maalo fo ia i la tau ia sa kuka mai le tāu ne leila ia ma whai fo ia fe au tau tono ainga sile lai mai le senga luenga le lei ele senga luenga fai ngo fie le ia nei tangata mi se lava nei tina ia na whamaenga ia le ngata i kuka ia o whanau ia onga ia o nei mātua ia ma le tape nei no le fale ma fafo le fale a whapea o le senga luenga tu maua i pea ia so uma ia o le tātou ate tonunga wha ta mam te tonunga wha tātou tangata Pasifika. O le tiu te alea ma le favor ma le ngaruenga tinae no fale ia le tau whapilitani o le housewife. O le kuka ta pena mea uma ia wa ia sila fia uma fo ia vaenga uma ole o tonu le fale ma tulanga pena. A whapea la se ngaruenga o lai whai peia so uma ma le loto fia. E si o mia le fia le si o manga. E pei ai o se mea noa foi lea i so umale faingo lea maua au iai foi ana me totia ma awala faingo fie e ma fai ei ona i whaavase ngale taimi o lea tiute a fai o se ngaluenga lai fai a lai e ai ma le atu le loto e leo mōr fia lona winga ia pei a se tina foi lea o le polonga e pei whapena le tātou te tonunga iai e manatu fo ia o tātou tangata o tātou tangata e fia e soma e mafua mai la i le ngalu lue whātasu le tama ia matina a whapea lefe ngaluenga tama ma losi sa iri tupe a walawa tau atina ino le ainga ai atina e whai fia rangona ma lava mai tama sau le whale ia marisi vaenga o tina fo e foi le whaatalina ia nei tangata e whainga no winga e te tau ana whaatali tina ma le folele ma le loto fia whawhailoa e lau ngā lue wai le loe ia pole ale mele sa tupu o ngā luenga ai tau fwoi ona i loe tina pole ta mafo i le whale ia ona i loa whawhailoa e tangata le sa mahanawa mai wai peo le nina peo le tinga ina ngā luenga ia a peo le la tinga ina ngā luenga whapere ia le la walu fale e tate mapu te isi aima ia lai na te lo i le mōr fia ai a whapere lai loa o le sau il fale e ati le ina na pele ua whai masana mea fia le alu whainga luenga ia e tau ave ese mai ia a te tonu o leo ngā fwoi tatala noe whaasoa tuai ina ia whaatu mawina le sio manga fia e to tono se ainga ia o le alu tamama le whanau whainga luenga tina ia mai se ana whanau maroro ngā lurue ia oi wholo e te whanele maroro whaisin ta ele mai lore whaime aima o le whaise maroro e whapena o to inga e whapena whole le tamale ainga o ani i whailonga wa ai o le tamale ainga i loa i le tina o le ainga i le menan tupu le whatata no tawa o ani ni winga fo i le o le tamale ainga ma ni whailonga i loa i mai le tina la i tono le whale se pia ile mele tupu lo tolu e te iloa atu ai le ato ino le fai to al tawa
Ia. E pe amatai na te wa to te puninga ta vale ia mai va ai tu falling. Ai. E fa manumi al mo aulo to ina zanto. Le ala me ton failtina. O te mina o taulona ma fa lotina fa pe ai. E mana o mie se o to lua se la ngona fia e fa lo ai. Io so vale tu lo le fai to mai ta lo fa te was mana mai. Ma lo ngalue. Vai to lo vai. Fai tu ata la foi. Ai lo vai to la sa o. So kapung ia fai kol ka vale. Wa ti den. Ia. So kapung ia ka fai kol ka vale. Mo mo ka vale fa ka ko mai ki. Permiso. Se o poto si la. Awa ele si nga vai mo le. Ola ele tu sala na sa fia mai o nga ruenga. La sama na ia le nga ruenga le neva yaso la foi sa fia. Ai ia ila le mele le fale le wa tai ele vai le tamala inga. Le ala ma fu ai ona fa tupu una oso le fia ina o ai na fia tu tava le tono trai voi. Ola ngame. Le mo ale va. Le mo ale. Ale sa fa tono le la tama. Vole le e vili ya sesio bo tangata le mo le va. Le mo va. O inala le fa peltina. Oh. Ia. O se foi la le tai. Bueno nato. Fa tu le la yana le la e vili ya e sa o mo le va. Ja, e foi lá, uai, fai ana a fa peotina, o tina, vai, se sa fai mai, e il ma fuanga no leveli ai, mai mauta fast food ta lá, vai, ai não mo não vau, e me si, ei, esse não tem lo para mim na ina ta masoli, para mim na ina fa ponilo u si la ia sona, uai, fa pena, fa se não foi mai lá lo i, lá moa e hitaro o ambiona o mai taita fa pena. Ai wana no levilia se yo tayo ia na foi le tao le mo wa foi o le vai ngale mai mo tato mo fa sutala ai vai ai no mo ngale va e levilia la no pa yo vai ala la fa peltina o le va o le ite ya ala le no tina o tu ina fa ya tu le o la mana o tama o tu ina fa ya tu le tu pere na fa ya le la foi lo na ngane o te alfa mai fa meltina. Ja, la vertel voor me nou, la voor toepen. Waar gaan ze aan, mo? Wie is om mij toepen? Nee, dat is het aan te vangen. Nee, dan meer le toe. Ja. Heel meer le toe voor mij loi tanide. Oh ja. O te fai tau foi tala was elisi fa fine le pu kofe vevela elisi fa fine. Ana ma fo. Tu so le fine le na no fo masu le pu kofe. O lonto lo mo la no fo mal fine le. Ia. La tu le fine le o le ta pena ta vale al to lua o lona to lo momo. Ia. Malantam. E la tu lo le fa tali e su lo ile. E su lo le kofi. Le la fa sala ja. Te vai la. O ni mo ta to to nga pa pe ha. O ni mo ta to to nga mer na. Wa. Ole sa fa to nunga ole la sa o tele no itina fa pe fa pe I toinga vainga le fa pe o foi le lo to mo bua ana fa ale o mo ale o ili so to nga fa le ai tau tu po ya tau tu lo to mo bua na le la se tale fa e mana ia pe al pe ia na fa ai tau tu le to mo fa le fa tu me festa to lo tu ta to lai
Se fong male le sunga aswa Felice Mikaele ya maltato pese u fa ngoina ya ole tene Arieta ya fa pena te fa fong mai le te maltato tua ya lo fa le ya ele tinao le ainga o ile tamao le ainga ona fa ya me pe me va ngale asu le sili ko felis sinai ya mo le foi ma fa tai ma fa talo fa tu yo telenga ya to lo Felice Mikaele po ya fiong ya ya mo le foi fa tu ma ta mo fio te le tani se tangata ya mo yo ya i no si fonga ma na ya ma ya ma foi le ma na yo fatunga le foi o la lo fatunga ya le foi vai temi lo fatu ya e pi o na vai na le tato o mai foi le nei temi foi fatindi ya pe to e lus futolu to e lus fu minute ya on ta fato fa foi le pa ya ma lo tato tunu ya o le lava e fa fonga mai lo fatu i tamam tina matua le lava o lo tapo i mai pe ya o lo mata mai lunga le Facebook mo sila mai lunga le YouTube ya me se fo tato watu no fa fo le mai mo mai yo mo ile ya na o na vai fo le pe fo na mai tawa tu le ya so sila ile na mai le tala ya o le tato tamale o Joseph Swari ya na ya tele le vai ya tu langa le wa ya o le fa ilo mai ma tu Singapore i na mai Australia le tau na leila o le o ta wai ya o Swari e sfuru iwa tau sanga matua le o il temi nei le sa ta alo tato o to Samoa ya a o le tulanga la le o yai o le o fa tau no na fale lua potu moe le tau ia lo na fale a te ilo la le tau o na fale lua potu moe e tasi te si male 5 miliona ta la le tau lua potu moe so ai o le fale la le na fa tau e Swari o le mai fa matalanga o le to inga fausanga le tausanga tasi iwa uno se fulu no lo iwa fale tuai ya fale na angana ta tama tuai na anang kata ya ma o fa matalanga o le fale lea tasi iwa uno se fulu o vai taimina na fausia le fale lea ya ma se fale safa tauna tu le fa se lau fa se fulu afe tala le tauna amatan fa ta le fale o mai le tau sanga e lua fes furuiva na si le tau lunga le fata watu ele fale ia e le valu se lau se furu afe tala mai le fa se lau fa se furu afe ia e le tasiva ono se furu ai o mai le lua afe maleiva wo le tau le fale le lunga le valu se lau se furu afe tala ia Lua se lau paseni sole. Ya, valu se lau se fulu afe ta la tau fale le sa fatawina ile. Fatawatu le tangata ile lua afe lua iva. Ya o mai loa ya February le tau sanga e lua afe fulu iva. Company fataw fale le ale Ray White. Ya la ton fatawina le valu se lau se fulu afe. Ai o mai lo tau sanga nei. Ya oi ya fataw loa e Swali. Tasi miliona. A tasi tesi male 5 miliona ta la tau fale. Tesi male Ono winga yo atu lesi 5 tau sanga. Wa tu titi o ilunga le 12 million. Lua le 12 million na tau fale le. Ya. Mana ia tele nei fa na ole atu no wasili lai. Yo e. Mana ia tele. E vai la ia le ta alo la kapi mal fa maoni ko le. Sfulu iva tau sanga. Ya le no foi le. Ile to inga fale tau ta. Tasi te si. E ia si o e nei le no fu se fale fa pe. Ya mo I tono ngal malo company. Ya i tamiti o tatou ai mantua sa il fa fatala tamalia pe o le tau ye le offa foi le 1 milion ale la piuni ya mo na i fa fatalo te lopo la fatal no se 1 miliona i le 5,000 ya vai lo na winga e 2 miliona tau sanga le la ta alo pe a fai ya le titi sfulu iva tau sanga luna e o mai fo la e o mai fo 5,000 na fa alu su fatau sanga ya wa fauta le nga o atu ya nai fa na we usta i matua ya manuia matua manuia fa na ya ma lo fo i nai matua le pero so me tamale ia sanipio ya el to inga va inga le to inga mensawe ia sanipio le to inga tau lo va ia ya le fo amata na tau tatu ia anu fa na tatu ya le lo talia pel temi nei sana fa unga mo le si por la langi le lo lumana pe ta alo mo Australia ia pe ta alo mo Samoa au te loa wa le lo tu mo peta to le tia tu
tu ta alo ta mai tia ta tu man Ia nau to ye matonga le tia tu. O ia, masalo ia ona o le tūlanga pi au te iloa. Wa tauna tia wan tātou. Ia e peo te iloa le mana na o a Australia le tūlanga fole leo ta alonga state of origin. Ina ia ia tātou tamai e tono au ia. Te lona fua sa le fai unga le tātou au. Ia pulenga le tātou toa Samoa. Nofo i pia le tia tu wai mai mau ma tātou tamai e pea o sultu la fon. Pea o tia wan. Ia, mana e tele le vainga tarsia, ia le foi whangolonga tu Samoa, ia o lei e le nau te inga e fia watu umale au, ia i se taimi o le nei masina po le na masina, ina ia whailoa i male atunu. Ia, ilai, o whamrianga waso whanau ma whaipoiponga whaiunga le vaiaso, e foi inisi o le whanau le atunu, ia po o aro le tātou atunu o le a whaipoipo le nei foi vaiaso, whamania tu ele tātou proklame. Mana ia. Ia, vea foi le o proklame le foi whaatini. Ia, e momboli atu e foi alo whaanga mō i lātou uma ua whamanatu leo. Lātou ia o whaipoipo le nei aso. Ia, whapea foi ia lātou o le atapena la whaipoiponga le soa tai au. Ia, po le nei foi wa iaso au au le mele o itas. O le whailoinga se aso e foi whaipoiponga. O le aso sa, o whaipoipo le songa fua, so lua, so lulu. Le lava o tau, o ato aso e fitu. E pule al tanga te mi whaila whaipoipo. Ia, o te ilo fo i ele o maoti mai se tuspa ia po le aso e fitu whaipoipo. Ele se tula fono tuspa ia le aso e. Ele foi sula fono tuspa ia po whewhai e. Po whewhai e. Ia wa, te lo le si, isi whaipoiponga te uo ilunga le vati monimo e whaipoiponga. Oi. E tātou te leilo, o mantua la fōwa isi whaiponga le whaitona le vale. E soa vai winga o tangata. E whapena, e pule lava le tangata i ele me fie iei. Ia, e whaila na ia whaiponga. Wale o toi tūlia ni mea, sa whai aso. Whapena le astorai. Manu ia tele o tō aso so whaiponga, ia tāpina pena le leo tō ma whau, i le tino a tō male anganga. Ne ia tū whatasia o lua ili alofa. Mama i le hasi lai. Ia mama mea uma, mama i le alofa. Mama ia, o le mama sili nam taua, o le mama i le alofa. Maustai mātua. Maustai mātua. Ma lofa i ainga. Ma lofa i ainga, a sili o na rua ava, ma tau whaavai le ainga. I le atu. Tu sot whaavai na le ainga. Whaavai le atua le ainga, ai mama i le alofa. Wa leleo ngal ilo nei mama. Leleo ngal ila. Ai te lo to va ai la mama si le ngana na fai mil mato ainga awu ni to fai la mama ai mama le e disi nga o lo to wa lava lo fai te e fai le mama ya ta to le na o fia le wa se la mama am tai si na mo famiango fai ponga tu sa le te Manuia le no fai tu ya te tanga fai Manuia ngai fai poiponga ale pe te la unga mai te au si la ia la tala la to pesele Manuia ia fai poiponga ila to la fai poipo ia malai to foi fato fai poipo ia ona le fa fesidi mai si vai ia o la fai so o ru fa Manuia i fa poiponga a fe fai poipoitas o yo fesidi na le fai mai no ia mo la to ia fie no fato au fai poipo ia pe au malalang ia na tata to pese tata to pese mo ila to fa mlatu o wa saudia tu mo la fa poiponga ia ai ia te no ele to masi la ai o fai poipo ele to ma o te to nei ma se o to vala audio ia tai
sonu pechai Lungola upele fa axo ese fa amalolai Ala fatu le sunga rasta man leo mafta mai malo la rasta so le levana ni molta male rasta man ali. Abi foi sina leo fa tai tele la vale tunu le mafta mai nei vaenga o to 20 minutos tari tu la lima. Our finest gift we brings baram bam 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 to lay before a king baram bam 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 ram bam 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 ram bam bam bam. So to honor him baram bam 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 when we come. When is my
Vea ma le sunga ya Isaac Pula ya ile ne vai ngol tatu tau le tu 5 minutos na tale o le tu live. Lima ya mo yele manatu ya Samoa le tunu pele. Ya wa fia tau la foi ma nei fo tatu maftanga le nei vai ngol fia pangale ya wa sai ti foi ya laulo tai man tavai ya ono le tatu taimi me le mo le toile nga fa fa tele lava ile pa ia ma wolungo le tatu tunu ma fa fonga mai fo ilungo le tatu ala le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ape fo ilungo le tatu app tatu Facebook ma le YouTube ne vai ngol aso ya me fo le tatu ole ne fo vai aso fa tele lava ono le tadia pea ole unanga le sifonga le mo tono moto malawa me fo I tono nga luenga malungo penga te failangi ya le wei uma Manuia I tatu ole ne fo vai aso fa talo malo fo tapuai nei matua matua ya ai pangalea ele asala fo ise faiva ma se mau ya fai wa sala le ngana ya sala ya vala pola le upole tino pamangala fo ise tautua ya ma se unanga ole tauta mali ya ila fa fonga mala mai ya I ne fo yaso ma ne va yaso Manuia ya le ya tu fa ingor va yaso Manuia fo tapo ingal tatu tino ya le talonga le ala tu tama fa no le tu le fia na nei ya il taito fitu tu pai ai Manuia lava le fa ingor va yaso le tatu tino fa Manuia tele lava le atua alofa tele mo le tatu tino ya mai le fionga le pule ma le fainga luenga ma tu te fa so ifua le mamalu le tatu tino nei vai ngol le fiafi